dla osób zdeterminowanych, ambitnych, zaangażowanych, kreatywnych teraz jest złoty czas. Już kilku milionerów zrobiliśmy, nie licząc siebie. Przekroczyliśmy 60 milionów złotych już w takiej sumarycznej sprzedaży. Czuję się w szczytowej formie. Pytasz się, w czym jestem dobry, no to kurwa we wszystkim. YouTuber zagraniczny, który ma w IT tam powiedzmy 150 czy 200 tysięcy subskrybentów, robi jakieś swoje kursy online, zobaczył nasz i szczękę zbierał z podłogi. Byłem do swoich odbiorców szczery, że mi nie zależy na milionie lajków, nie zależy na milionie złotych. No, jakbyś opisał komuś model. Bierzemy najlepszych ludzi z rynku, możemy przebierać i wybierać kogo chcemy, z kim chcemy zwykle, ponieważ nasze produkty są top w skali światowej, a nie tylko polskiej. I właśnie jedna z tych inicjatyw, które robimy teraz, to jest wychodzenie z nimi szeroko w świat. Możliwe, że jakaś pierwsza rozmowa odbędzie się dopiero za rok. To jasne. Ale to ja za rok będę jeszcze bardziej gotowy niż za tydzień. Super. To było coś, co bardzo chciałem sobie pokonać. I miałem coś takiego po prostu, że ja chcę mieć na sali 1000 osób, co nie? I to choć mi to zajęło 50 lat. Zajęło 10. Wy jesteście dzisiaj największą firmą tego typu operatorską w Polsce, twoim zdaniem, przychodowo? Zawsze cieszę się, jak wpadasz na ten kanał. Fajnie, że decydujesz się na kolejną podróż w świat rozwijającej dyskusji, której będziesz nieodłączną częścią. Dziś wierzę, że wywrócimy kilka razy wszystko, co ja i ty wiemy o biznesie, bo nasz gość to ktoś, kto powiedzieć, że robi biznes poza wszelkimi standardami, to jak nic nie powiedzieć. Według niektórych szaleniec, według mnie od początku swego rodzaju geniusz głębokiego zrozumienia frameworku służącego do zrozumienia innych, poszukiwacz prawdy w obszarach, w które reszta nawet nie próbuje się zapuszczać. Przedsiębiorca z unikalnym, silnym growth mindsetem, nie pozwalającym stać mu w miejscu. Poza tym świetny mówca. Jego biznesowe prezentacje mogą śmiało iść w szranki z najlepszymi stand-upami. Ale wynosisz z nich coś, co pomaga ci przez chwilę spojrzeć przez jego unikalne zwierciadło patrzenia na świat. Nie jest naturszczykiem i to komplement, bo do wszystkiego doszedł mozolną pracą i to nie tylko nad biznesem, ale i nad sobą. Nie mogę się już doczekać, więc oddaję ci naszego gościa, twórca najpopularniejszego bloga od programisty dla programistów właśnie, dzięki któremu stał się najbardziej znanym programistą w Polsce, co z kolei dało mu status pierwszego polskiego celebryty w IT. Właściciel spółek DevStyle i Slowbiz, wykręcił najprawdopodobniej najlepszy w Polsce sumaryczny historycznie wynik sprzedaży ultrajakościowych kursów w branży IT z pewnymi wyjątkami. Głęboko wierzę, że to człowiek z najgęstszym stosunkiem liczby followersów do zarobionych złotówek na swoich produktach, ale do tego dojdziemy. Przed tobą, prosto z Białegostoku, Maciej Midas Aniserowicz pierwszy. Cześć. Dziękuję bardzo za zaproszenie i za takie miłe intro. Widać, że tego czat nie napisał. Chyba, że jednak. No nie. Nie, kiedyś miałem jakieś próby zabawy z czatem, żeby pomagał w takich rzeczach, ale nie ma podejścia w ogóle. Nie ma. Do ciebie. W sensie nie jest w stanie chyba nawet po wielu iteracjach dojść do tego, co ja chciałbym przekazać. W sensie szybciej samemu po prostu to napisać, niż to iterować, ale no może kiedyś będzie taki moment. Szanuję. Dziękuję bardzo. Aż tak jak słuchałem, to się trochę przyrumieniłem. Super. Maciej, bardzo ci dziękuję za przyjście. Na start chciałem ci zadać takie pytanie, żeby w ogóle wejść w dyskusję. Załóżmy, że masz wybór. Tworzysz produkt, załóżmy właśnie, że to kurs, bo łatwo ci będzie sobie to wyobrazić, tak zakładam, który jest najlepszym kursem, ale nie w Polsce czy w Europie, ale na świecie. Przetłumaczony na 38 języków, staje się standardem w branży IT, do tego bardzo duża twoja satysfakcja dla ciebie ze stworzenia tego produktu. Naprawdę dużo ciężkiej pracy, ale i ogromna satysfakcja. Versus bardzo jakościowy czas z rodziną, ultra głęboka relacja z córką, plus głęboka satysfakcja przeżywania z nimi życia, rozwoju, prowadzenia, uczenia się od siebie nawzajem, głębokie poczucie wspólnoty, świetnie spędzony czas. Co byś wybrał, gdybyś miał do wyboru tylko jedną z tych rzeczy?
bym wybrał jedno i drugie i tak staram się czynić. Wydaje mi się, że to nie jest... Znaczy, mówi się o inwestowaniu, że to jest gra o sumie zerowej i musi ktoś przegrać, żeby ktoś mógł wygrać. Wydaje mi się, że tak w życiu codziennym to jest kwestia wyborów po prostu dzień po dniu. Wiadomo, że jedne dni są bardziej pracujące, inne dni dzięki temu mogą być mniej pracujące i wydaje mi się, że takie zachowywanie tego balansu, tak jak aktualnie potrzebujemy i otoczenie nasze potrzebuje, no to jest taka sztuka i prowadzenie biznesu, ale także sztuka życia. Tak głęboko zaczniemy bardzo. Trochę się spodziewałem, że taki wybieg możesz zrobić, ale pytanie, czy jesteś w stanie się wczuć w ogóle w taką sytuację, że to oczywiście to jest hipotetyczna sytuacja, ale i wiem, że nieprawdziwa, ale gdybyś mógł wybrać tylko jedną z tych rzeczy? Czy wierzysz w ogóle w taką, w sensie, to jest teoretyczna sytuacja. Ty jesteś też programistą, więc jesteś w stanie abstrakcyjnie wejść w różne modele abstrakcji, tak zakładam, więc załóżmy, że to jest jakiś model abstrakcyjny. Jest, aczkolwiek no akurat na potrzeby dyskusji mogę i tak uznać, że to rozważanie bez sensu, ponieważ wydaje mi się, że taki wybór nie jest konieczny, że on może być konieczny w takim węższym horyzoncie czasowym, czy krótszym horyzoncie czasowym, ale niekoniecznie na całe życie. I wiadomo, że trzeba się swoje narobić, żeby potem mieć jakieś rezultaty, bo nie wierzę w wyniki bez odpowiedniego przygotowania i włożonego wysiłku, który właściwie daje z tego satysfakcję i tak, ale z drugiej strony nie wydaje mi się, żeby to była taka deklaracja, wiesz, od teraz na zawsze. Okej, dobra, czyli twoim zdaniem, a inaczej, czy wolałbyś być właśnie, czy w ogóle da się być biednym i szczęśliwym jednocześnie z twoim mindsetem, czy odwrotnie? Myślę, żeby się dało, aczkolwiek nie wiem po co. Dlaczego warto byłoby to sprawdzać? O tak. Okej. A jakbyś miał ocenić procentowo, to jak ty mniej więcej dzieliłeś i dzielisz właśnie to życie prywatne i pracę? Bo załóżmy, że życie to 100%, nie? Więc jakby gdzieś trzeba to podzielić. Zakładam, że właśnie to jest, tak jak mówisz, okresowe i zależne od pewnego, nie wiem, ja bym to nazywał pory życia, tak? Tak, chyba tak. W ogóle możemy porozmawiać. Wydaje mi się, że życie jakichś ludzi takich ambitnych, dążących do czegoś dzieli się na powtarzalne etapy, które można po prostu jakoś zaobserwować. Natomiast u mnie to jest tak, że aktualnie złapałeś mnie właśnie w takim momencie mojego życia, gdzie mam duży fokus zawodowy, gdzie mam wielką radość z tego, co robię zawodowo. Robimy bardzo dużo różnych przedsięwzięć jednocześnie. Teraz rozkręcamy... Ten rok będzie tak dla nas przełomowy. Mam takie wrażenie. Natomiast mam za sobą takie 3 lata, gdzie pracowałem powiedzmy tak pośrednio 10 godzin tygodniowo. Ponieważ życie prywatne bardzo mocno wyszarpało z tych 100% bardzo, bardzo dużą część. Nie były to lata do końca przyjemne, ale teraz już jest fajnie i jakby cała ta energia zawodowa, która się kumulowała przez tyle lat, teraz znajduje ujście i jest mi z tym bardzo dobrze. Więc teraz pracuję dużo. Z tym, że dużo na mnie to jest, ja staram się bardzo od września logować czas pracy, jakby wszystko, co robię zawodowo, ja to po prostu gdzieś tam zapisuję jakimś timerem. No i ostatnio zobaczyłem przedwczoraj w poniedziałek, że miałem ponad 8 godzin dziennie pracy w ciągu jednego dnia. No to nie pamiętam, kiedy pracowałem ostatnio 8 godzin. Tak normalnie to jest powiedzmy 5, coś koło tego. Okej, tylko zgaduję, że jak już pracujesz, to te 5 godzin są gęste. No mi się robota pali w rękach bardzo i mam wrażenie często, że jak siadam na taki nawet jeden dzień pracy, to jestem w stanie zrobić więcej niż inna osoba przez tydzień. To akurat tak. No właśnie tak bym ciebie wyceniał. W sensie wydaje mi się, że w ogóle produktywni ludzie, którzy pracują mniej, wiedzą, że w tym mniejszym czasie, jak się skupią, to po prostu osiągną chyba więcej rzeczy. Nie? To jest kwestia też i podejścia i praktyki takiej pracy w skupieniu i faktycznie w takiej, jak to nazwałeś, dużej gęstości. I faktycznie tego po pierwsze można się nauczyć, po drugie dużo wychodzi z praktyki. Wiesz, ja jestem po 40, ja ten biznes prowadzę już ponad 15 lat i od samego początku, jeszcze od studiów, jakby zawsze priorytetem dla mnie było jakieś takie działanie na swoim. To działanie na swoim przyrodziło się z pracy takiej normalnej dla kogoś we freelancing, później w działalność gospodarczą, poza programowaniem. Teraz mamy po prostu spółki, będziemy zakładać kolejne i ta praca wygląda inaczej,
ale jakby tę intensywność da się tak skumulować w ciągu, wydaje mi się, kilku godzin po prostu w ciągu dnia i potem nawet, wiesz, zwykle jest tak, że w ciągu tygodnia mam przynajmniej jeden dzień w tygodniu niepracujący, bo właśnie jakieś mam inne rzeczy po prostu do zrobienia, które też są dla mnie bardzo ważne i nie mam takiego mindsetu, że trzeba, ciągle zapierdzielać. Kiedyś tak było, no bo z drugiej strony to właśnie w sumie możemy trochę podywagować o tych etapach życia. Mi się wydaje, że jak jesteś między 20 a 30 rokiem życia, no to masz ten czas, że po pierwsze warto się pobawić. Ja się sporo w sumie bawiłem, chociaż wspomnień wcale jakieś tam super nie mam z tego czasu, ale z drugiej strony masz naprawdę dużo energii, siły i czasu przede wszystkim, żeby po prostu pozapierdalać, co nie? Porobić eksperymenty, pouczyć się i to akurat też robiłem i to procentuje mi do dzisiaj. Gęstość popełniania błędów wtedy może być po prostu ogromna, niebotyczna. Tak, i konsekwencje nie są zbyt wielkie. Można też popełnić błędy z dużymi bardzo konsekwencjami, ale można też popełnić dużo bardzo błędów, które właściwie niewiele znaczą, a dają dużo nauki. Tak, zgaduję, że zadłużenie się na 500 000 czy 1 000 000 w wieku 20 lat może może mieć konsekwencje. Jeden z przykładów zdecydowanie. Powiedziałeś, że to może być przełomowy rok. Dlaczego? Krótka wstawka. Pewnie o tym nie myślałeś, ale ten kanał oglądają osoby podobne do ciebie. Kilkukrotnie właściciele dużych firm i mniejszych biznesów mówili mi, że są to jedyne lub jedne z niewielu treści na polskim YouTube, które konsumują. To grupa, do której bardzo ciężko dotrzeć. Dlatego, jeśli masz dla nich wartościowy produkt, napisz do mnie maila. Sam wiesz, że warto rozmawiać. To może być jedyna okazja. A jeśli uważasz, że nasze odcinki wyróżniają się jakością i czujesz, tak jak ja, że inwestując w marketing wideo zwiększasz szansę na zdominowanie swojej niszy, odezwij się. Osobiście pokażę Ci statystyki 2 kanałów, które stworzyliśmy od zera. Jeśli masz już swój kanał, możemy pomóc Ci robić to lepiej. Jeśli dopiero o nim myślisz, szybkie warsztaty i pierwsze materiały według naszej metodyki powiedzą, czy ta forma sprawdzi się u Ciebie. Kontakt masz w opisie. Wracam gadać. Miałem właśnie dużo ostatnio takich refleksji na temat tych upływających dekad w życiu i o ile to między 20 a 30 to jest według mnie taki czas na eksperymenty, na zdobywanie znajomości, plus na wybranie jakiejś swojej specjalizacji. Ja pamiętam swoje 30 urodziny, które były 12 ponad lat temu, gdzie właściwie z dnia na dzień poczułem, że połowę energii mi ubyło. I jak potem miałem 40, to w sumie to się powtórzyło, co nie? Jakby nie jestem, znaczy nawet gdybym chciał, to tych 15 godzin dziennie przez powiedzmy 3 miesiące non-stop nie byłbym w stanie teraz pracować. Jak się nie wyśpię jedną noc, to ja potem czuję to przez 2 dni. Jak gdzieś tam pójdę na imprezę, to nie jest tak, że wstaję rano i mogę robić co chcę, tylko to naprawdę potem trzyma długo. Jakby z biegiem lat ten dług, który zaciągamy dzisiaj, spłacamy potem nie tylko jutro, ale także nieco dłużej. To nie mówię koniecznie o jakimś chlaniu, ale po prostu o zwykłym zmęczeniu, co nie? Potrzebuje dużo regeneracji. I ten rok wydaje mi się, że będzie przełomowy, bo właśnie mam w sobie zaskakująco dużo energii. Plus z moją wspólniczką mamy bardzo dużo fajnych pomysłów, które możemy zrobić i po prostu zdecydowaliśmy, że robimy wszystkie naraz. I o ile ta dekada między 20 a 30 to było takie porozglądanie się po świecie, między 30 a 40 to było zarobienie tam pierwszego 1 miliona, 2 czy kilku i wyskilowanie się w nieco innych umiejętnościach niż wcześniej, bo wcześniej po prostu byłem świetnym programistą, a w tej kolejnej dekadzie uczyłem się być przedsiębiorcą, biznesmenem, jak zarządzać ludźmi, jak budować zespoły, jak zwalniać ludzi, czego oczekiwać, czego nie oczekiwać i przede wszystkim jak zarządzać sobą. To teraz jest ten czas, żeby tam 1 albo 2 zera jeszcze na końcu dołożyć, żeby w kolejnej dekadzie móc po prostu sobie już bez ciśnienia robić dalej to, co lubię, ale bez takiego poczucia, że powinienem albo że muszę, bo jak nie zdążę, to coś się stanie. To zaskoczyłeś mnie, że przyspieszacie i że kilka rzeczy naraz robicie. Skąd myślisz, że w tobie dzisiaj taki napływ siły? Z tego, że przez długi czas było mi bardzo źle w życiu i jakby nie miałem siły na myślenie o biznesie. Biznes co prawda się kręcił, bo wcześniej był całkiem nieźle poukładany i podczas gdy ja byłem bardzo mało zaangażowany, to robiliśmy i tak świetne wyniki. No teraz jest ten czas, że warto wrócić. Z mojej perspektywy trzeba wrócić i ten świat teraz tak mocno się zmienia, że jeśli nie zaczniemy działać, to po prostu obudzimy się z ręką w nocniku. Nie byłaby to jakaś wielka tragedia, ale byłoby szkoda, bo ja po prostu lubię robić fajne rzeczy, z których potem jestem dumny i tak działamy.
Okej, dobra. I to jest twój taki meta framework, który można nazwać? Robienie rzeczy, z których chcesz być dumny? To tak, to zdecydowanie jest taka podstawa. Wydaje mi się, że w dużej części naszej działalności po prostu robić rzeczy, które robią wow na poziomie. Nawet właśnie jak zapytałeś na początku o ten wybór pomiędzy jakimś tam produktem a czasem, my te produkty też robimy, co nie? Jakby faktycznie usłyszałem ostatnio, że ktoś prowadząc wywiad z jakimś celebrytą w IT zagranicznym, jak chce powiedzieć, co się dzieje w Polsce w IT, to pokazuje nasze produkty. I tam ktoś po prostu, wiesz, ma szczękę na podłodze i wiesz, jakiś youtuber zagraniczny, który ma w IT tam powiedzmy 150 czy 200 tysięcy subskrybentów, to jest sporo, robi jakieś swoje kursy online, zobaczył nasz i szczękę zbierał z podłogi. Bo taka jest prawda, jakby my tego jesteśmy przekonani jesteśmy co do tego, że nasze produkty są top w skali światowej, a nie tylko polskiej. I właśnie jedna z tych inicjatyw, które robimy teraz, to jest wychodzenie z nimi szeroko w świat. Więc jak mówiłeś o tłumaczeniu, o byciu gdzieś tam dalej, to właśnie to jest jedna z tych odnóg, które w tym roku chcemy biznesowo pociągnąć. Tak, będziemy o tym, w sensie widziałem to i dobra, zacząłeś, to gadajmy o tym. Widziałem, to jest, jak ja dobrze rozumiem, to jest ten produkt DNA, który właśnie jest tłumaczony, czy on jest nagrywany od nowa? DNA to jest produkt, który w sumie tak naprawdę był dużą trampoliną dla wielu osób, w tym także dla naszej firmy, ponieważ to było coś, czego po prostu kilka lat temu, nie pamiętam już 5, 6 czy 7 lat temu, bardzo mocno wystrzeliło w Polsce. W sumie tak dla podania perspektywy, to on zarobił w Polsce, już teraz nie wiem dokładnie ile, wiem, że ma ponad 20 milionów złotych, a ile dokładnie to nawet nie sprawdzałem od jakiegoś czasu. I od minimum 4 lat były takie myśli, że to jest to, z czym możemy wyjść na zewnątrz. Tylko że to się wiąże z bardzo dużym nakładem pracy, więc czekaliśmy. Ja generalnie nie byłem w stanie tego pociągnąć. Wreszcie zdecydowaliśmy, że chcemy mieć to po angielsku, tym bardziej, że to jest jeden z mniej zaawansowanych technicznie produktów, bo to po prostu jest typ na tle slajdów, który mówi do kamery i tyle, co nie. Nasze kolejne, bo z racji też tego, że to jest produkt, który wydawaliśmy dość dawno temu, ale to jest formuła, która działa, która się sprzedaje, która się podoba i po prostu która jest spoko. I to jest formuła, którą możemy stosunkowo niewielkim nakładem pracy, szczególnie mojej i naszych mentorów, bo to na oszczędności tej pracy szczególnie mi zależy, po prostu mieć po angielsku. I to moje zwlekanie przez jakiś czas spowodowało, że obudziliśmy się nagle w rzeczywistości, gdzie stworzenie produktu po angielsku z produktu po polsku jest w stanie się wykonać może nie samo, ale znaczy ja tam palcem nie kiwnąłem, co nie? I dla mnie to jest najważniejsze. Bo są narzędzia, które po pierwsze to przetłumaczą, tylko nie można ich zostawiać sami sobie. Jak rozmawialiśmy wcześniej o czacie, no to czat sam tego dobrze nie zrobi. Musimy mieć człowieka, który to będzie nadzorował. Takiego człowieka mieliśmy. Są narzędzia, które za pomocą awatarów AI po prostu animują te postaci na tle slajdów, które wyglądają świetnie, które mówią po angielsku lepiej niż niejedna osoba mówi tak angielski jest super rozwinięty, jeżeli więc chodzi o... mamy ten produkt po angielsku już od 1,5 chyba roku, tylko mieliśmy takie, no i po prostu zrobiliśmy stronę, zrobiliśmy rebranding, tam narrację po angielsku i tak dalej, chodziły sobie reklamki, trochę się tego sprzedało, więc byliśmy na plusie po całej tej inwestycji włożonej w to szkolenie, żeby ono było w innym języku, natomiast tam nie było zbytnio jakiegoś ciśnienia na to, żeby to faktycznie na świat puszczać, no bo co to znaczy puszczać na świat? No to gdzie konkretnie, co nie? To standardowo jakieś reklamy tam, to trochę do Niemiec, trochę do UK, trochę do Stanów, tylko jak to jest takie rozmyte, no to ten komunikat też musi być dopasowany do rynku. Mieliśmy komunikat rewelacyjnie dopasowany do rynku polskiego 6 lat temu i to świetnie zadziałało. Ten sam komunikat na świecie, ja sam nie byłem do tego przekonany, co nie? Więc to wymagało zmiany, ale skoro już zmieniać komunikat, to trzeba wiedzieć, do kogo my chcemy tak naprawdę dotrzeć. I to było takie miotanie się troszkę, które to miotanie ukróciliśmy. Byliśmy z Emi w Dubaju sobie na ferie na tydzień i się w tym miejscu, bardzo się tym miejscem zauroczyliśmy i sobie chodzimy po tych wszystkich Burdżach Khalifa, po jakichś tam, wiesz, jeżdżeniu korwetą po oceanie, czy tam po morzu i po tych wszystkich atrakcjach i tak sobie myśleliśmy, fajnie byłoby to raz na jakiś czas przyjechać, więc może skupimy się na tym regionie po prostu. Skoro z całego świata chcemy wybrać jedno miejsce, w którym mamy robić biznes,
sprzedając nasze szkolenia online, to niech to będzie właśnie Dubaj. Potem trochę szerzej, a niech to będą Emiraty. A potem się okazało, że w sumie czemu by nie zahaczyć na przykład o Arabię. I więc jakby postawiliśmy na Bliski Wschód i to się dzieje w tle. Efektów jeszcze nie ma, bo jeszcze nie ma z naszej strony takiego zaangażowania czysto praktycznego, żeby tam nawiązywać znajomości i faktycznie próbować coś sprzedać. Natomiast mamy przygotowania już w stylu, powiedzmy, że chcemy mieć stronę po arabsku zrobioną, żeby przyjmować płatności w walucie tamtejszej, a nie w dolarach, żeby ponawiązywać różne znajomości. Mieliśmy różne konsultacje, które właśnie to w sumie fajnie wyszedł nam ten termin tej naszej rozmowy, ponieważ właściwie dzisiaj to o wszystkich tych inicjatywach ja już mogę mówić, bo to już się dzieje, co nie? Jeszcze pół roku temu nie mogłem, bo nie było wiadomo, co z tego wyniknie. I porobiliśmy na tyle jakieś ogłoszenia, trochę ponawiązywaliśmy znajomości. Się okazało, że mamy teraz osoby, które mają dojście na przykład do polskiej ambasady w Emiratach, czy do polskiej ambasady w Arabii. Mamy osoby w naszym kręgu, które powiedziały, że jak chcemy zorganizować konferencję w Arabii, na przykład gdzieś, no to chętnie jakby zrobią to z nami, proszę bardzo, wyeksponujemy się tam, na tamtym rynku. Gadałem ze znajomym 2 tygodnie temu, powiedział mi, że on w Dubaju to ma 30 osób, biznesmenów z Polski, z Polski albo którzy kojarzą Polskę, do których może podać mi kontakt tak po prostu. Tak, zakładam, że w Polsce jest mnóstwo takich ludzi i po usłyszeniu tego odcinka możliwe, że też będą się odzywać, bo to jest... To jest fajne, wiesz, bo faktycznie my szukamy jakichś partnerów, bo wiadomo, że można próbować całkowicie od zera, na tym mi zupełnie nie zależy, żeby od zera. Mi zależy na tym, żeby zrobić coś trochę nietypowego. Po naszym researchu, który trwa już jednak z 2 miesiące, wynika, że tam faktycznie jest zapotrzebowanie na produkt taki, jaki mamy, a ten jeden produkt to jest tylko początek dopiero, przecież mamy tych produktów więcej i cały czas tworzymy kolejne. Wiemy, jaka tam jest konkurencja, wiemy, kto tego może potrzebować, tylko kwestia jest przysiąść i to zrobić, a to wymaga czasu. Na razie moja uwaga i mój osobiście czas był poświęcony na inne projekty, które właśnie się zaczynają kończyć, więc można się nie skupić na tamtym. Okej, czyli czy ja dobrze rozumiem, że wy dostosowujecie cały ten wkład, który jest w środku merytoryczny do kulturowego kontekstu też, czy nie? Czy tylko skupiacie się rzeczywiście na merytoryce i tam w sumie kulturowego kontekstu jest za mało, żeby w ogóle go przystosowywać? Kulturowego kontekstu właściwie w samym szkoleniu to nie ma. To, co się liczy, to na pewno marketing. To cała ta narracja dookoła. Do kogo chcemy? Bo w Polsce u nas sprzedaż hula B2C. Tam chcemy, tam nie celujemy w B2C. Tam po pierwsze celujemy w osoby, które mają tego kupić dużo, a nie pojedynczy deweloperzy. Po drugie... Dla swoich pracowników. Dla swoich pracowników, którzy rezydować mogą w różnych krajach w regionie. Co nie? Bo jakby zorientowaliśmy się też na podstawie konsultacji, za które bardzo dziękujemy, bo sporo osób zgłosiło się, że chętnie nam pomoże w ogóle w rozpoznaniu tego rynku. Też Emi poczytała książki o tym, jak się prowadzi biznes w Arabii. Ja z kolei się przygotowuję do jakichś ewentualnych spotkań negocjacyjnych. Po pierwsze, mając teraz 3 lekcje angielskiego w tygodniu. Nawet jadąc do ciebie w samochodzie miałem też lekcję angielskiego. Super. Po drugie, ja słucham o historii tego regionu. Nic nie wiedziałem o islamie, nic nie wiedziałem o Bliskim Wschodzie. Wiedziałem, że jest takie miejsce gdzieś tam bardzo duże, które mają petrodolary i tyle, nie? A teraz sobie faktycznie po parę godzin tygodniowo słucham o historii, jak te państwa w ogóle powstały, jakie tam były wojny, kiedy ta ropa tak naprawdę tam się pojawiła, jak tam wygląda czy władza, gdzie rządzi jaka partia, ile lat to wszystko ma, jakie to ma powierzchnie, ile ludności, więc ja staram się tak kulturowo też do tego przygotować, że jak pojadę tam jako gość, z jakimiś oczywiście zamiarami biznesowymi, to będę w stanie tylko, pogadać sobie godzinę czy 2 godziny z kimś właśnie porządnie po angielsku na temat historii jego kraju i bardzo lubię być przygotowanym po prostu do czegoś, co nie? Możliwe, że jakaś pierwsza rozmowa odbędzie się dopiero za rok, to nic. Ale to ja za rok będę jeszcze bardziej gotowy niż za tydzień. Super. No nie, mega podejście. W ogóle to skąd czerpiesz informacje na przykład o kulturze? Bo ja wiem, że oni się chętnie dzielą tymi informacjami, tylko pytanie, czy informacje, które oni podają ze swojej perspektywy, tam jest kilka perspektyw, nie? Perspektywa świata i perspektywa ich, które już są pewnie trochę różne i jeszcze kilka innych rzeczy. Pamiętam, jak byliśmy w Dubaju na takiej właśnie wycieczce, to gość opowiadał o tych wszystkich jakichś zależnościach, no i trochę chyba było widać tam,
że ta narracja pochodzi od nich, że ona jest trochę inna. Nie wiem, czy masz jakieś takie sprawdzone źródło, czy w ogóle interesuje cię to, które źródło jest, wiesz, informacji o tej kulturze? Który jest prawdziwy, to mnie nie interesuje, bo ja chcę poznać wszystkie, co nie? Jakby to sobie jakoś tam sobie zagregować, to sobie przetworzyć, sprawdzić i na końcu wyjdzie po prostu to, że mam jakieś tam pojęcie. Ekspertem nie będę, ale nie muszę być. No na pewno już teraz, porównując mój stan wiedzy na ten temat teraz, a 2 miesiące temu, to już jestem zajebistym ekspertem. No bo naprawdę dowiedziałem się dużo i w ogóle teraz uczę się bardzo dużo różnych właśnie rzeczy i to też jest fajne, ale po pierwsze rozmawiamy z osobami, które tam były. Po drugie rozmawiamy z osobami, które prowadzą tam biznesy. Po trzecie rozmawiamy z osobami, które tam mieszkają. I szczególnie w kontekście po pierwsze prowadzenia biznesu, po drugie w branży IT. Sporo takich osób okazało się, że znamy. Po prostu z nimi rozmawiamy i wychodzą bardzo interesujące spostrzeżenia. Jak na przykład to, że na przykład w Polsce branża IT to jest w 90% faceci, co nie? Się okazuje, że tam jest pół na pół mniej więcej. I mało tego, że kobiety tam są świetne, też to, że kobiety tam są lepsze niż mężczyźni, że są bardziej ambitne i tak dalej. Gdzie jeszcze jakiś czas temu ktoś by mi powiedział, że coś tam kobiety na Bliskim Wschodzie, no to jakie jest postrzeganie? No właśnie, że nie. Okazuje się, że w praktyce to się po prostu po pierwsze zmienia, po drugie, że na dzień dzisiejszy wygląda to tak, że nawet ktoś nam zasugerował, że możemy w takiej Arabii robić produkt dedykowany dla kobiet na przykład, co nie? Że one faktycznie jakby zdolność takiego samostanowienia o sobie odzyskały stosunkowo niedawno i są bardzo ambitne, są bardzo głodne tej wiedzy, kompetencji i działania. A jest nisza, bo rzeczywiście była niewypełniona przez długi czas pewnie. Tak. Dobra, więc jakby, nie wiem, czy zrobimy coś akurat konkretnie z tym, ale to jakby jest jedna z takich anegdotek, które po prostu zasłyszeliśmy w rozmowach prywatnych. Dodatkowo ja akurat aktualnie, też ktoś mi na Instagramie polecił, bardzo dziękuję za to, jest cały cykl w podcaście Raport o stanie świata, nazywa się Opowieści arabskie. Jest taki cykl chyba 30 odcinków, każdy ma tam z 2 godziny i po prostu to u mnie leci po kolei, co nie sobie tego słucham. I tam jest, wiesz, od jakiejś Mezopotamii, przez narodziny Mahometa i to wszystko dalej, jak tam się działy jakieś wojny tam 1000 lat temu, po to, co się dzieje po prostu dziś. Super. To jest świetne. Co takiego się dowiedziałeś o tej kulturze, co było dla ciebie właśnie jeszcze zaskakujące, co nie jest takie oczywiste z perspektywy Zaskakujące to jest wszystko, co nie, bo nie wiedziałem na ten temat naprawdę, po prostu totalnie nic. Jakieś ciekawostki historyczne, na przykład, że na początku XX wieku rodzinę królewską z Arabii wypędzono, oni gdzieś tam sobie się osiedli na jakiś czas, do momentu, gdy prawowity następca tronu podrósł trochę i mając tam 20 parę lat postanowił, że on wraca i odbierze co jego. Wrócił, odebrał. Z armią, jak się okazało, 70 żołnierzy. Nie? A przecież Arabia ma 2 miliony kilometrów kwadratowych. I tego typu anegdotki, czy tam, że potem na przykład miał 100 dzieci. I każde z tych 100 dzieci miało kolejną 100 dzieci. Więc ta rodzina królewska tam ma jakieś teraz w ogóle pierdyliardy ludzi. Dobra. Ktoś nam powiedział, że wiesz, pierwszy krok to jest znaleźć kogoś, kto ma wujka w ministerstwie. Więc myślałem, to weź szukaj, nie? Potem się okazuje, że tam każdy ma wujka w ministerstwie, dokładnie. Są tego typu rzeczy, które prawdopodobnie teraz tutaj w tej rozmowie upraszczamy bardzo, co nie? Ale to jest coś, czym po pierwsze nie miałem zielonego pojęcia, po drugie tych informacji staram się chłonąć jak najwięcej, a to w sumie już na studiach się jakby nauczyłem się o sobie tego, że ja mogę wchłonąć bardzo dużo informacji, olbrzymią większość z tego zapomnę, ale zostanie to, co jest naprawdę ważne. Ja tego nawet nie kontroluję. To jakby samo się wie, co ma w tej głowie zostać. Spoko. Mówiłeś o tym, że można się nauczyć takiego podejścia do zwiększania gęstości tej pracy, którą tak trochę nazwaliśmy. Jak twoim zdaniem się tego nauczyć? Jak ty się tego nauczyłeś? Jest takie prawo Parkinsona, które mówi, że praca zajmie cały dostępny czas, który na nią przeznaczymy. Więc jak ten czas skrócimy, a pracę trzeba wykonać, no to wykonasz po prostu ją szybciej. Mi się wydaje, że od tego można zacząć. Co nie? To jest mega dobry framework. No ja swego czasu miałem coś takiego, że wiesz... Tylko stresujący. Na początku, dopóki się tego nie nauczyłeś, bo się nie wyrabiasz. I ja nadal się nie wyrabiam ze wszystkim, co bym chciał zrobić. Niektóre taski u mnie na mojej liście, wiesz, przekładam codziennie z dziś, nawet do tego nie mam żadnej automatyzacji. Z dziś na jutro przekładam od 6 miesięcy. No i przekładam sobie, co nie. No i co to znaczy? Znaczy, że po prostu być może są jakieś mało istotne.
I albo je w końcu zrobię i się okazuje, że większość z nich zajmuje na przykład kwadrans. Albo je w końcu zrobię, albo ich nie zrobię, odhaczę, albo skasuję. No, ja też tak robię. To tip, jaki mogę powiedzieć. Ja w sumie wiedziałem o tym tipie, tylko jego stosuję zbyt rzadko. Zastosowałem go ostatnio miesiąc temu i z połowy takich tasków zrobiłem jednego dnia. To jest usiąść dosłownie na 5 minut i do każdego takiego zadanka, które przekładasz, w nawiasach kwadratowych na swojej to-do liście dopisać, ile czasu ci to zajmie. I potem, patrzysz, myślisz, no to max 10 minut, max 5 minut, kwadrans. I tak dociera do ciebie, że to wszystko, co przekładasz, no to jest, 3 godziny roboty. No to weź potem znajdź wymówkę, żeby tego nie zrobić. Ja się złapałem, że ja przekładam takie rzeczy, które gdzieś wywołują we mnie jakiś taki stres, który okazuje się później, że go tam nie było, jak już zacząłem to robić, nie? Więc jakby... Na przykład? Dobra, no, to jest głupie, ale jeden z przykładów to jest... Prosta rzecz. Pojechać i na przykład na przegląd z samochodem, nie? Po prostu, nie wiem, ja czuję, że coś tam czy zaraz trzeba będzie robić, albo wiesz, i tak przekładam. To nie jest jakiś taki, wiesz, stres, nie wiem, jakiś taki pierwotny, wiesz, głęboki stres, ale no chodzi o to, że wiesz, nie chce mi się tego, wiem, że to jest upierdliwe, trzeba to zrobić. Ostatnio właśnie znajomy mi powiedział i wtedy mi zapaliła się lampka, że on miał taką sytuację, że nie może znaleźć tam właśnie zaufanego miejsca, w którym, że zawsze wszystko związane z samochodem, a ma nietypową furę ściąganą ze Stanów, wiąże mu się ze stresem, nie? I ja wtedy też sobie pomyślałem, kurde, u mnie chyba też tak jest i też przekładam te rzeczy, więc to jest taka... A później się okazuje, że wiesz, że no wykonujesz to i nagle, kurde, tam nie było żadnego stresu, nie wiem, czym ty się stresujesz, nie? I tak 10 razy, wiesz, takich zadań, które gdzieś w teorii wywołują u ciebie stres, jak je zrobisz, no to przyzwyczajasz się do tego, że tego stresu nie ma tam, gdzie tobie się wydaje, że on jest. No generalnie wydaje mi się, że stresu jest na świecie za dużo i w 90% jest nieuzasadniony. Gdzieś tam jakiś taki cytat jest w internecie, że większość stresu powodują te wszystkie tragiczne rzeczy, które się nigdy nie wydarzyły. O, dobra, no, czuję to. No ty się uczyłeś wystąpień bardzo długo. Bardzo, i cię to stresowało. Mega. Ale robiłeś to. Tak, tylko że to było naprawdę stresujące. To nie wpada w tę kategorię, o której rozmawialiśmy. To jest stres taki... Okej, dobra. A dlaczego to było tak stresujące? To znaczy, ja to rozumiem, że to jest stresujące, bo ja też mam ogromny stres przed wystąpieniami publicznymi i dziwię się trochę, że niektórzy mówią, że go nie mają, chociaż rzeczywiście niby takie przełożenie go trochę w taką ekscytację czasem pomaga, żeby tłumaczenie sobie, może to nie jest stres, może to jest ekscytacja przed tym, że coś ciekawego mam do przekazania ludziom, nie? Jak ty z tym zawalczyłeś? No bo dzisiaj go nie masz, prawdopodobnie. Nie masz go. Znaczy teraz bardzo mało występuję. Z raz do roku mi się zdarzy i to też w ostatnich latach. No tak, w sumie jak tak średnio jest jedno wystąpienie rocznie. Trochę się stresuję, bo jak robię to o wiele rzadziej, no to... Ale kiedy był to już tak czas, że w ogóle się nie stresowałem. A to dlatego, że robiłem to wystarczająco dużo, wystarczająco często i że po prostu zacząłem być w tym dobry po jakimś czasie. Tylko to był trening, praktyka, wystawianie się, ta ekspozycja na to. I wtedy jak ktoś mówił mi, że weź przemień ten stres właśnie w ekscytację, to ja myślałem, weź nie pierdol, nie? Jakie ekscytacje, skoro ja nie spałem całą noc? No to gdzie tu ekscytacja? Tylko po prostu ja bardzo, bardzo chciałem. To było coś, co bardzo chciałem w sobie pokonać. I miałem coś takiego po prostu, że ja chcę mieć na sali 1000 osób, co nie? I to choćby mi to zajęło 50 lat. Zajęło 10 i miałem te 1000 osób na sali. Faktycznie to było na konferencji InfoShare w Gdańsku i to było świetne uczucie. Bardzo dziękuję im za możliwość przeżycia tego. Ja wracając wtedy z tego Gdańska do Białegostoku w samochodzie, pomyślałem, ja już mogę nie występować nigdy. I od tamtej pory występuję o wiele mniej. Odhaczyłeś to. No tak. Właśnie tak mówią, że bardzo ciężko cię ściągnąć na jakieś wystąpienie, a sporo ludzi chce, żebyś ty występował. No, w końcu się nauczyłeś z tyle lat. Faktycznie, zaproszeń troszkę jest... Znaczy nawet się dziwię, bo ja bardzo mocno uciąłem swoją działalność online 6 lat temu może, że robię wszystkie rzeczy o wiele mniej niż robiłem. No 6 to może nie, może z 5 lat temu. I jakby z jakiegoś powodu
te zaproszenia pojawiały się cały czas. Kiedyś zależało mi na tym, żeby faktycznie być tam widocznym i tak dalej, bo ta ekspozycja powodowała, że biznes rósł, ale od samego początku wiedziałem, że ja nie chcę tak zawsze. Na przykład w Białymstoku miałem swego czasu takie coś, że codziennie ktoś mnie poznawał na ulicy, co nie? Codziennie ktoś podchodził. No. Wczoraj miałem głupią sytuację, bo wczoraj ktoś na parkingu pod sklepem mnie poznał, nie? Myślę, co to w ogóle się wydarzyło? Typie, nie? To jesteś celebrytą. No właśnie już nie jestem. On na mnie pytam, no dawno idziesz sobie tam z dzieckiem, żona mówi, to jest kolej z internetu. Mówię, no właśnie już nie, no. No nie wymarzysz tego, ludzie pamiętają. To nie jest tak, że mi to przeszkadza, ale to kiedyś ta intensywność nie była, wiesz, nie wiadomo jaka, tylko to było tak, mówię, jedna osoba dziennie, to jak na mnie to i tak jest 100 razy więcej niż bym chciał. A i to było całkiem nawet miłe. Ale potem już jakby tak się wymiksowywałem z coraz większej liczby aktywności. Aktywny byłem prawie nigdzie. Czasem tam storiesy na Instagrama wrzucałem, żeby jakąkolwiek podtrzymać obecność swoją. Teraz jest tego troszkę więcej znowu, ale nie jakoś tam dużo. I do takiej aktywności jak kiedyś to nie zamierzam powracać zdecydowanie. Nie ma na jakiejś popularności takiej per se, to mi nigdy mi nie zależało. I zawsze też byłem do swoich odbiorców szczery, że mi nie zależy na milionie lajków, mi zależy na milionie złotych. Jakby to było jasne. Kiedyś tam wysłyszałem coś takiego, że ja wiem, szczere po prostu. No, rozumiem to. No. Ta działalność dla mnie jest sposobem na powiększenie mojego biznesu i tyle. To działa i już. Kiedyś powiedział ktoś o mnie w internecie, nie mówiąc, że to o mnie, ale wiedziałem, bo ta osoba mnie nie lubi, że jak ktoś wzmaga swoją aktywność w internetach tylko w czasie kampanii, to znaczy, że nie robię tego z czystego serduszka do was, tylko dla zysku. No pewnie, kurwa, dla zysku, nie? A co, to hobby? No. Tak, no, nie, w ogóle nie czuję tego hejtu, w sensie nie kupuję go. No. Nie kupuję tej narracji. No, to jest 100% zrozumiałe, że jesteś widoczny w czasie kampanii, w momencie, w którym to jest po prostu twój cel komercyjny. Nie? Po prostu jakby nigdy tego nie ukrywałem. Nie zawsze mówię, że na konferencję jadę po to, żeby wam coś sprzedać i tyle. No fair enough. No, jeżeli masz coś, co jest wartościowe i jeszcze się do tego przyznajesz, że to chcesz sprzedawać, no to kurde. I kupują. No tak. I są zadowoleni i potem kupują kolejne i coraz więcej, więc to akurat bardzo dobrze. Ale nawet ostatnio we wrześniu byłem na konferencji. O właśnie, tam wystąpiłem, tam miałem beznadziejne wystąpienie, ale mnie zaproszono i ja powiedziałem, że ja przyjadę, ale jakby cel jest jasny. Mamy premierę produktu miesiąc po tej konferencji, więc ja tam przyjadę z całym bagażnikiem gadżetów, jakiś nie wiadomo czego, jakieś specjalne herbatki z projektu, jakieś kurde mapy, jakieś tutaj gaśnice rozdawane, brandowane, co nie? Mówię, że ja tam przyjadę po prostu i będę miał więcej gadżetów niż wy jako organizatorzy konferencji. I tak było. Nawet wiesz, kurier przyjechał do organizatorów konferencji, do hotelu, w którym była konferencja, z całą paczką dla nich, oni otwierają, a tam nasze gifty, nie? Rozdajcie to teraz wszystkim. Więc jakby tak, ale tylko, że jakby to nigdy nie jest robione jakoś tam, wiesz, pod spodem czy po cichu, to zawsze jest prosto. Ile czasu się przygotowujesz do wystąpienia? Dzisiaj, a ile kiedyś? No właśnie we wrześniu przygotowywałem się w ogóle, dlatego poszło beznadziejnie, bo się właściwie w trakcie podróży na konferencję okazało się, że mam taką prawdziwą prezentację ze slajdami, a nie miałem prezentacji ani slajdów. Myślałem, że to będzie inaczej wyglądało. To było stresujące. To było po prostu totalne niedogadanie, nieporozumienie. Ale teraz przygotowywałbym się pewnie tak z 2 tygodnie minimum, że faktycznie codziennie bym coś robił w tym kierunku, dlatego też takich zaproszeń nie przyjmuję, ponieważ przez te 2 tygodnie mogę zrobić 100 rzeczy, które o wiele bardziej pozytywnie wpłyną na biznes. Nie ma to już przełożenia aż takiego, tak czujesz? Pewnie jakieś ma, ale właśnie na pewno nie aż takie. Co nie? Teraz przy tym jeszcze dodatkowo, teraz bardzo mocno mam dużo, jak to mówię, przy ja-iciu, gdzie moi przy AI ciele pomagają mi we wszystkim i naprawdę teraz te 5 godzin, co mówiłem, że to jest produktywne, to w tym roku to jest 10 razy bardziej produktywne niż jeszcze 2 lata temu. Przez jaja. No tak, zdecydowanie. To jest kosmos, ta rewolucja. Nawet tagline naszego produktu najnowszego nazywa się jutro jest dziś, pod nazwą samego produktu i to jest prawda. Czyli praktycznie w każdym aspekcie korzystasz dzisiaj z jaja? Starasz się ładować? Jak korzystasz? Co robisz, co dzisiaj jest możliwe? Na przykład z ubiegłego tygodnia wymyśliłem sobie bardzo szybki termin wprowadzania nowego produktu na rynek. Zwykle to jest u nas jakieś 6 miesięcy od postanowienia. Ja powiedziałem, że ja chcę to zrobić w tydzień. U nas zwykle bardzo dużo jest burzy mózgu na temat loga, brandingu, grafik. Potem grafik siedzi 3 miesiące, wymyśla jak to ma wyglądać. Potem programistka czy programista siedzi przez miesiąc, koduje tą stronę.
Ja po prostu tydzień temu w czwartek usiadłem o 21 i o 1 rano po 4 godzinach strona była w prototypowej postaci była gotowa. Potem posiedziałem jeszcze jeden Zakodowana wieczór. przez AI. Tak. Znaczy pod moim nadzorem oczywiście, bo on to robi bardzo fajnie, ale trzeba wiedzieć mniej więcej, co się robi, żeby to wyszło ok. Potem jeszcze jeden wieczór, 2 godziny i w poniedziałek strona ujrzała światło dzienne przedwczoraj. I potem ta programistka spojrzała w kod, powiedziała, że jest lepiej zdecydowanie niż ona by się spodziewała. I zamiast 3 miesiące i nie wiem, 40 000 złotych, mi to kosztowało 6 godzin i $5. Właśnie słyszałem, że to jest ten moment właśnie, bo jeszcze rok temu, 2 lata temu słyszałem głosy, że no tak, ten kod jest słaby, jeszcze trzeba to poprawiać, ale teraz to już jest chyba... Znaczy cały czas wychodzą nowe modele, coraz lepsze. Akurat ten model, którym się posiłkowałem, znaczy wiesz, tylko też jakby, żeby była jasność, teraz jest też taki głośny trend w internecie vibe coding, vibe od dobrego vibe'u, że sobie siadasz. Masz jakieś doświadczenie techniczne, programistyczne, coś takiego? Nie. No chociaż to znaczy, wiesz, mam doświadczenie w IT, jedyny, wiesz, programiści, ty się mógłbyś obrazić, że ja, wiesz, znam HTML-a, CSS-a, nie? Ale no to kojarzę, już coś, to już coś. No jakby założenie jest takie vibe codingu, że siada ktoś, kto totalnie o tym nie ma pojęcia i za tydzień ma gotową aplikację. I on sobie gdzieś tam sprzedaje, ma klientów i tak dalej. I to działa, co nie? I głośna jest ostatnio historia takiego vibe codera Leo na Twitterze, który bardzo się chwalił, jak to on właśnie, nie będąc technicznym, nie rozumiejąc co robi, zrobił świetną aplikację. Miał klientów i nagle pewnego dnia wysyła tweeta, że ojej, mam jakiś security breach, ale I will vibe code out of it. Godzinę później pisze poprawione, nie wiem jak to się stało, ale już działa. Dzień później ojej, ktoś mi się włamał, wykradł moje klucze, wykradł dane użytkowników, ludzie są niedobrzy. No nie są niedobrzy, tylko jesteś kurwa debilem, co nie? Że robisz coś, co nie masz totalnie pojęcia, jak to działa pod spodem i bierzesz za to kasę, gdzie są dane użytkowników, co nie? Taką stronę, co ja zrobiłem w kilka godzin, to faktycznie może zrobić każdy, bo tam nic się nie da zepsuć. Tam ktoś wejdzie i co mi zrobi? Nic, bo to nie ma żadnych danych, nie jest zintegrowane z bazą danych, tam jest tylko pobiera maila. A od tego, żeby te maile się pobierały prawidłowo, o to dba już system do zbierania maili, a nie ja jako ten vibe coder, powiedzmy, co nie? Tak, zgadzam się, że to musi być tam jeszcze dzisiaj na pewno jakaś warstwa, zresztą chyba zawsze będzie musiała być. Mi się wydaje, że będzie musiało być. Znaczy, wiesz, bardzo teraz jest, trzeba ostrożnie używać słowa zawsze. Dokładnie, dużo się zmienia, nie? Myślę, że w ciągu najbliższych 2 miesięcy to na pewno będzie taka potrzeba. Jak właśnie nasz nowy produkt też, zresztą nazwaliśmy go Developer Jutra. To jest do programistów, którzy siłą rzeczy, no to jakby ten skill set bardzo, bardzo inaczej teraz wygląda zapotrzebowanie na te umiejętności programistyczne niż jeszcze te wspomniane przez ciebie 2 lata temu. To, co teraz się dzieje, jak wchodziłem do branży 20 lat temu, od zawsze były rozmowy, że tak kiedyś będzie, nie? I każdy wtedy... Tak. Gdzie? Może za 1000 lat, co nie? I to naprawdę już teraz jest. Tak. I moim zdaniem dzisiaj największą taką totalną moc właśnie mają tacy programiści z doświadczeniem niskopoziomowi, którzy naprawdę wiedzą, co tam się dzieje, bo mogą dzięki temu tymi narzędziami sobie naprawdę żonglować. Tak, nie? Znaczy nie nazwałbym ich niskopoziomowymi, właśnie odwrotnie, nazywamy ich wysokopoziomowymi, czyli tacy programiści, którzy umieją programować, ale również potrafią zbudować architekturę, potrafią porozumieć się z biznesem, zrozumieć wymagania i potem dopilnować. Jakbym ich nazwał nawet nie tyle teraz programistami, co operatorami AI. No tak bym to widział. I nawet ten deweloper Jutra, co wypuszczamy, to wypuszczamy z naszym mentorem Tomkiem Ducinem, który mówi wprost, że on teraz robi robotę 10 osób. No właśnie, ale on musi rozumieć, co tam się dzieje. Więc dlatego użyłem słowa niskopoziomowy, bo to powinien być ktoś, kto umie to jednak napisać samemu. Może spojrzeć w strukturę tego kodu i powiedzieć, czy to jest dobre, czy to jest gówno. Nie? Właśnie nawet niekoniecznie, że musi umieć napisać to samemu, ale taką ocenę, walidację, przeprowadzić to na pewno tak. Plus odpowiednio tych narzędzi użyć, powiedzieć im dokładnie, co mają robić. Wiesz, jak usiądziesz i powiesz im, zrób mi coś, no to on zrobił ci coś, a możliwe, że potrzebujesz coś konkretnego. Plus taka zabawa, co ja sobie zrobiłem, że w 6 godzin po prostu stronkę oderwaną od wszystkiego, no to jest co innego niż jak robisz systemy, które wiesz, są zintegrowane między sobą, gdzie jeszcze nie daj Boże właśnie są jakieś bazy danych, jakieś płatności, jakieś integracje z innymi systemami, no to tam to już tych niebezpieczeństw jest o wiele więcej. Ale to pomaga i tak zdecydowanie. Ciekawe. Myślisz, że właśnie te umiejętności, jeżeli chodzi o programistów, będą
szły w tę stronę, żeby docelowo aplikację robił niemalże analityk biznesowy, który nie umie napisać linijki kodu? Czy nie? Czy będą właśnie dwie profesje i będzie, nie wiem, warstwa na przykład programistów, którzy rzeczywiście będą dbali o to, żeby to było, nie wiem, no właśnie koszerne, miało małe ryzyka, plus warstwa na przykład właśnie takich analityków biznesowych, którzy oni będą produkować te aplikacje? Jak myślisz, jak to Wydaje mi się, że mniej będzie jakichś szkiców na etapie jakiegoś tam designu, że będziemy się przerzucali gotowymi aplikacjami. Po prostu od razu. Tak. Okay. Po prostu, że zrób mi teraz dokładnie to, tylko dobrze. W sumie tak mi się wydaje. Nawet właśnie z tą naszą programistką rozmawiałem, że słuchaj, no to był eksperyment, tylko on jest zajebiście udany, co nie? I teraz pytanie, czy ty piszesz się na taką pracę, że ty potem po prostu rzeźbisz w tym kodzie wygenerowanym. Ona mówi, że musi zareknąć na ten kod najpierw. I potem przywraca po kwadransie i mówi, że to jest całkiem spoko. Więc, że jakby... Tylko, wystarczająco dobre. Nie za bardzo, programiści tacy nie za bardzo będą mieli wybór, szczerze mówiąc. Po prostu tak to będzie wyglądało. I właśnie ta nasza ekspansja na inne rynki też się wiąże z tym, że ten świat się teraz tak bardzo zmienia. Jakby w tej Polsce trochę będzie nam za ciasno. Więc chcemy po pierwsze jakby biznes rozszerzać w ten sposób. Po drugie, to co pytasz, jak będzie ewoluowała cała ta rola, to też jakby tu mamy głębokie rozkminy i nasze produkty są dopasowane dokładnie do tego. I temu też w tym roku wypuścimy co najmniej 3 szkolenia, gdzie zwykle wypuszczaliśmy jednorocznie, gdzie no bardzo ważne będą soft skille. Ostatnio mieliśmy właśnie kampanię szkolenia dedykowanego soft skilli dla branży IT, bo po prostu wiemy, że póki co tak. AI jeszcze tego nie robi. Pewnie dojdziemy do tego, że wiesz, ty będziesz mówił coś do swojego czata, ten czat będzie coś pip do cudzego czata i ten cudzy czat komuś tam to zreferuje. Ale tak w dniu dzisiejszym jeszcze nie jest na porządku dziennym. Więc mamy to. No i właśnie mamy teraz to nowe szkolenie, które stara się rozwiązać problem tych ludzi, którzy znajdą się w sytuacji, gdzie po prostu, wiesz, ta ich praca zostanie wykonana naprawdę za $5 w 4 godziny, a nie za 20 koła przez miesiąc. Tak. I jakby do tego trzeba się na pewno dostosować, adaptować, tylko też trzeba robić to jakoś świadomie. No i tu my z naszą marką edukacyjną, z naszą jakością, z naszymi świetnymi instruktorami po prostu będziemy starali się w tym asystować. Oczywiście także dla kasy. Jakby tu nigdy nie mówię, że to jest tylko misja będzie przy okazji, to na pewno to pomaga wielu osobom, ale jakby tam na końcu jest ten mój McLaren, powiedzmy. McLaren, tak? Tak, też. Okej, dobra. Też. To, co powiedziałeś a propos tych soft skilli, to przypomniało mi się, jak Przemek Jóźwekowski tutaj mówił o takim produkcie, który stworzyli, a propos tego, że maile korporacyjne między ludźmi w różnych kontekstach kulturowych są właśnie tłumaczone w locie przez AI do tego kontekstu kulturowego. Nie? Więc tak rzeczywiście może przyszłość tak wyglądać, że AI nawet będzie patrzyło na kontekst kulturowy i w locie nam nie tylko tłumaczyło wiesz, w czasie rzeczywistym językowo, ale nawet kulturowo. Pewnie tak. To akurat ja osobiście nie jestem fanem takiej wizji przyszłości, ale prawdopodobnie ona nastąpi tak pomimo będzie, mojego sceptycyzmu. W ogóle według mnie ten kontakt międzyludzki face to face jest bardzo zaniedbany. To strasznie jakby widać było wybuchu podczas pandemii i nie do końca mi się wydaje, z tego się podnieśliśmy, a teraz AI jeszcze kopie leżącego i myślę, że jakby jakoś trzeba do tego się dostosować, chociaż według mnie takich interakcji międzyludzkich, nawet rozmów, wiesz, jak my teraz mamy, gdyby wyłączyć te kamery, to będzie coraz mniej, a szkoda. Tak. Ja też ubolewam nad tym, dlatego trochę ten format jest odwrotnością tego, jaka jest tendencja na rynku. Dzisiaj nawet przeczytałem gdzieś na LinkedInie o jakiejś odpalonej usłudze przez jakąś dziewczynę, która wyręcza ludzi w codziennym dzwonieniu do różnych miejsc, żeby się na przykład się umawiać, bo ludzie mają już strach przed rozmową nawet telefoniczną z ludźmi, nie? Więc... No tak, taki strach akurat ja miałem przez większość swojego życia i to właśnie też było, że w końcu zawsze wolałem napisać, czy w sumie czy SMS-a, czy maila, a też jakieś kilkanaście lat temu zacząłem po prostu dzwonić, czy do restauracji, czy do kina, czy gdziekolwiek po prostu dzwonić, no i też mi to przeszło, co nie teraz dzwonię bez problemu. No ale tworzymy coraz więcej barier, tak, zgadzam się z tym i nie wiem, w Japonii chyba jest taki trend, chyba tam jest takie odosobnienie dosyć duże, że ludzie nawet wynajmują ludzi na wideokole, żeby z nimi zjedli obiad, nie? Wideokol. No to sobie teraz kupią sobie roboty humanoidalne, które będą tam jadły z nimi smart, nie? Tak.
Wierzę, wierzę, że tak będzie. No. Niestety. Maciej, czego mógłbym się od ciebie nauczyć? W czym czujesz, że po pierwsze posiadłeś bardzo dobrze tą umiejętność na poziomie ponadprzeciętnym? Czujesz, że odkryłeś ją na tyle, że widzisz więcej niż inni ludzie i jeszcze dodatkowo jarasz się tym na tyle, żeby w ogóle o tym chcieć gadać. Nie możesz takich pytań mi zadawać, ponieważ wyjdę na strasznego buca. Przez parę lat byłem taki przygaszony, teraz jestem faktycznie, czuję się w szczytowej formie pod wszystkimi względami, więc jak pytasz się, w czym jestem dobry, no to kurwa we wszystkim. Bardzo mi się to podoba. Dziś tak no. Nie jest to bucowate wcale. No, jeżeli masz rzeczywiste dowody na to, że rzeczywiście jesteś w czymś dobrym, no to moim zdaniem to jest po prostu udowodniony skillset. Dobry, tak, ale zapytałeś lepszy od innych. To już trochę wchodzimy na grząski grunt, bo ja odpowiem to samo. Co nie? Będziemy. Ale to dobrze, bo w sensie podobno dobrze, bo też chciałem zahaczyć przy okazji o ten temat, więc zadam ci kilka pytań w jednym. Jestem też ciekawy, czy wolisz tak, bo są ludzie, którzy się wkurzają na mnie, jak im zadaję 3 pytania w jednym, a są tacy, którzy mówią, za mało pytań w jednym. To, ja się zafiksuję pewnie na jednym i reszcie zapomnę, więc musisz pilnować potem, żeby podrążyć to, co chcesz. Tak, tutaj jest takim, czy te słuchawki tak powodują i te światło, że tak faktycznie czuję dobre flow teraz z tobą, więc fajnie. Okej, dobra, to dołożę jeszcze jeden wymiar do tego pytania. Kiedyś Szymon Negacz powiedział na jednym ze swoich materiałów, którego wiem, że lubisz, szanujesz. Tak, dobra. Ma Ferrari. Jak można nie szanować gościa z Ferrari? No nie, myślę, że większość osób z Ferrari można nie szanować, akurat nie. To faktycznie dużo jest person w internecie, no nie chcę mówić mocnymi słowami jakoś za bardzo, ale akurat Szymon Negacz jest wśród tej garstki, co bardzo szanuję, lubię. Nie znamy się osobiście, niestety, tam czasami wymieniamy wiadomości, tak, Szymon jest zajebisty. Niedługo kolejny z nim odcinek, więc też zaproszę do nowego. Dużo się u niego pozmieniało, więc też może być ciekawie. On kiedyś w jednym ze swoich materiałów powiedział coś, co mogłoby się wydawać dosyć kontrowersyjne, ale no po prostu tak jest, że większość takich dobrych CEO-sów czuje w jakiś sposób, że są lepsi od innych. Właśnie. I to jest jedna z cech. Ona oczywiście jest pewna, pewien balans, nie? Między tym ego trzeba mieć duże, żeby robić duże rzeczy, ale trzeba mieć je bardzo mocno zapięte w kagańcu. Ja w to wierzę, że w sensie kontrolować je, żeby móc trzeźwo oceniać sytuację, a nie przez pryzmat tego ego, bo moim zdaniem jak masz, niekontrolowane ego, to czasem w biznesie nie dociągniesz, a czasem przeciągniesz odwrotnie niż jest potrzeba. Więc dodam ten kontekst i zapytam się o twoją umiejętność, o której lubisz gadać. Umiejętnością bardzo cenną jest to, co czasem tracę, ale to właśnie moje Emi często mi też jakby sprowadza na ziemię, to jest takie realistyczne spoglądanie na siebie w kontekście, jak mówimy o życiu zawodowym, no to po prostu w życiu zawodowym, co nie? Że faktycznie może jestem lepszy od innych, jak już tak powiedziałeś i Szymon jeszcze to podkreślił, chociaż może nie mówił o mnie. Mówił. Ale że czasem nie. Że tak może tak, ale czasem nie. I czasem ja też zrobię coś źle i bardzo ciężko jest ci do tego przyznać, że coś zrobiłem źle, ale jak tego nie zauważymy, to znowu zrobimy to źle kolejnym razem, co nie? Okej, dobra. I takie jakby, może to górnolotne słowo, bo tym nie grzeszę, ale jakaś pokora. Spoglądanie także na siebie jako na jakąś tam jednostkę w jakiś sposób wadliwą, że ja też popełniam błędy, choć może to mi się z rana, jak tylko się obudzę napompowany, wydawać jakby nierealne, ale jednak czasem się zdarzy. I pozwolenie odpowiednim osobom na zwrócenie na to uwagi, to jest ciężkie. To jeszcze przyznanie im racji, to jest trudne. No też wynika z tego, że w 90 przypadkach jednak mam rację, ale zdarzają się te, kiedy jednak nie. Dobra, to jaki masz framework? Czyli powiedziałeś coś odwrotnego, czyli coś, z czym masz problem, a nie z czym sobie super radzisz. A widzisz, ale zauważanie tego już jest radzeniem sobie, super. Okej, dobra. Jaki masz w takim razie framework na to, żeby rzeczywiście dać sobie możliwość w myśleniu
że jednak może się mylisz. Z Dawidem Myśliwcem tutaj rozmawialiśmy o tym. On ma mega dobre frameworki na takie rzeczy. Zastanawiam się, czy w ogóle myślisz o tym, żeby właśnie dopuścić do siebie możliwość, że kurde, może się mylę. Bo to jest trudne, tak jak mówisz. Głównie to zależy od tego, kto tę uwagę zwraca. Jest jedna osoba, która może mi zwrócić taką uwagę i jeśli ona tak mówi, to tak prawdopodobnie jest, wszyscy inni się mylą. Okej. Kto to jest? Moja partnerka i wspólniczka Emi. Okej. Jak ona mówi, że gdzieś tam nic robić, coś tu zjebałeś, no to znaczy, że prawdopodobnie tak było. A jak to mówi ktoś inny, to prawdopodobnie jest tam jakaś ukryta agenda i jednak nie. tak bym powiedział. Bardzo no plus wiesz, takie patrzenie trzeźwo na fakty, na liczby, na wykresy to może nie, na fakty, jakby oderwanie, tak bym powiedział, umiejętność spojrzenia na daną sytuację, gdyby dotyczyła nie mnie, a kogoś innego. Taka ocena super. z boku. No, fajne. I jako, że to ja, to na pewno to wszyscy inni mówią źle. Ale gdyby tak zrobił jakiś negacz, to można było ocenić. Tak, można było ocenić. Okej, dobre, fajne. Podoba mi się ten Wymyśliłem to już teraz, przyznam się, więc może to nie mieć sensu, ale tak. Nie, to jest spoko. No bo to jest odizolowanie się emocjonalne od danej decyzji, tylko po prostu patrzenie na nią obiektywnie bardziej. Obiektywnie, tak, nie? Tak. W sensie staramy się obiektywnie, każdy ma jakieś swoje bajasy, przynajmniej ja. Ty pewnie nie. Maciej, jak wygląda dziś struktura twoich biznesów? Ile to jest spółek, ile ludzi, jakie przychody generujecie? Możesz się podzielić takimi rzeczami? Komfortowo się czujesz? Mamy z EMI 2 spółki, DevStyle i Slowbiz. Mamy też po jednej działalności gospodarczej po prostu... Wiemy po co. Bo warto. I zatrudniamy w tej chwili... Brzmi jak, wiesz, tu z zera jakieś dzielił tak. Ty tysiące przez miliony, ale ja właśnie liczę, żeby nikogo... 4 albo 5 osób aktualnie. I to jest tak, z nami razem to jest 7, tak się wydaje mi. I to jest tak, że oni są zatrudnieni na stałe, czy to jest jakieś okresowe? Bo to jest taki core team. Tak jak to są chyba wszyscy są na umowę o pracę. Jedna osoba jest teraz na okresie testowym. Ale jakby tak, to jest taki team, to jest nasza dwójka plus maksymalnie 5 osób. Nie wiem, czy kiedyś mieliśmy więcej. To 5 to jest dla mnie też tak troszkę za dużo, jakby ja już nie ogarniam do końca. To na szczęście nie ja od tego jestem. No plus cała masa jakichś tam podwykonawców robiących różne rzeczy, których z powodzeniem na szczęście coraz częściej ja osobiście przestaję ponieważ możemy dużo właśnie zrobić narzędziami. I dla mnie to jest fascynujące. Wiesz, ja mogę usiąść w ciągu jednego wieczora, wymyślić, zaprojektować i wdrożyć całą kampanię marketingową razem ze wszystkim, włączając w to piosenki dotyczące projektów. Okej, no tak. Piosenki AI robi świetne w ogóle. A ten AI to... Nie no, wiadomo. Akurat moje robię ja, to jest moja kreatywność i moje teksty AI tam tylko, tak jakbym zlecił komuś, wiesz. Tak. Zawsze to mówię, co nie, że wiesz, sam PZ też nie siedzi, nie plumka w to pianinko, tylko ma jakiegoś producenta akurat, wiadomo. Który mu to robi. Więc wiadomo, że tak. No. Akurat chciałem z nim pogadać, ale strasznie ciężko się do niego dobić, nie? Jak znasz, to bym oglądał strasznie. No ja też. Niestety, ale ja też bym oglądał, no. Właśnie o to chodzi. Dziś mówimy znowu o kolejnej osobie dobrze, jeszcze o nikim nie powiedzieliśmy źle. Zaraz pójdziemy do jakichś zjebek, co? Powinniśmy zacząć mówić źle o jakichś potencjalnych partnerach tego kanału, bo ja tu, wiesz, w każdym odcinku wykaszamy potencjalnego partnera, żebym kurwa nigdy nie zarobił na tym. Więc to jest taki sport, który uprawiamy w tym podcaście. Ale powiem ci właśnie, że uwielbiam tę technologię z wielu jakby stron mnie przeraża i właśnie ten utracony kontakt międzyludzki postępujący coraz bardziej. Jakieś, wiesz, terapeuci AI. Według mnie to wszystko pierdolnie strasznie. Jakby to jest przyszłość, której ja nie propsuję, aczkolwiek ona i tak się wydarzy. Tak. Natomiast to, że na przykład mogę mieć własny kanał na Spotify i publikować tam albumy muzyczne, z których jestem dumny, to jest coś, o czym ja marzyłem od liceum. Ja odgrzewałem swoje piosenki, które pisałem mając 16 lat. No. I one to mają cały wielki ładunek emocjonalny. Akurat nikt nigdy nie opublikuje, bo one są zbyt tam jakieś prywatne, bo wiesz, w takim wieku to co się pisze? Że wszystkich bym kurwa zajebał, albo potem na koniec siebie. Ale to jak mi to zagrało, zaśpiewało takie teksty, nie? No tak. Da się na tym. To może mu podeślę i potem tam będę miał.
Tak. Podłapuję to, ale też jestem zdania, że cały ten syf, który sprowadzi na nas AI, takiego generatywnego kontentu, to będzie po prostu błoto. Nie? Tak. Znaczy w sumie właśnie nawet o tych moich piosenkach, co nie? Ludzie czasami, bo ja strasznie to w mailach wysyłają. Ja planuję w ogóle na to reklamy puszczać, co nie? Bo to jest coś, z czego jestem dumny. To są kawałki rapowe, ale też do jednego albumu, do jednego projektu mam cały album w stylu synthwave. To jest, wiesz, taka muzyczka, plumkanie z lat 80., 90. Okay. I mi to zajęło 2 miesiące. Ja na tym spędziłem, jest ta aplikacja, która to robi. Ja dostałem maila od nich, że jestem w top 1% ich użytkowników na świecie. Bo wiesz, tych piosenek mi się wygeneruje 300, jakby moją kontrolę jakości przychodzi 1. I tak sobie potem ściągam ich 5, oddzielam jego słowa od muzyki i tak potem sobie jeszcze tam sobie kupiłem kurs online o miksie i masteringu, jakby bo muzyka mnie fascynuje od dawna. I ja dostaję te ścieżki, wrzucam w program i potem robię, że one faktycznie są coraz bardziej moje. W kolejnym już kawałku zamierzam, wiesz, sam mikrofonik odpalić i jakimś tam własnym, nieumiejącym śpiewać wokalem coś tam sobie zrobić, ale też już są jaje, które to podkręci i spowoduje, że to będzie mój głos, tylko będzie brzmiał lepiej niż potem na Narodowym Stadionie, jak będę miał podsiadło jakieś, wiesz, kolabo, no to będzie tam stały śpiewał i po prostu wcisnę play i będę też to robił, co umiem robić na scenie, czyli generalnie nic, no. Będę patrzył, jak on tam się giba. Tak, no. Zajebiste. Ja ci nagram teledysk chętnie. Ostatnio nagrałem jeden. O, to gratuluję, ale mi się teledyski akurat też będą mi się tworzyły, wiesz, ja będę reżyserem, a AI będzie robił, że one będą super. Dobra, czyli do takiego stopnia. Dla osób zdeterminowanych, ambitnych, zaangażowanych, kreatywnych, teraz jest złoty czas. Że siadasz, naprawdę, na przykład ja mam teraz całą kampanię tego nowego produktu, gdzie mam grafiki, gdzie jeszcze 2 lata temu, wiesz, to bym czekał od grafika miesiąc, bym zapłacił mu 20 koła czy 30 za to, potem bym płacąc w którym myślał, nie, to bez przesady. No, a tutaj po prostu to zajmują godzinę i to jest zajebiste. Jak mi się nie podoba, mówię, weź mi jeszcze 100 i z tych 100 wybiorę. Jakby to z jednej strony powoduje, że osoby, które wiedzą, jak wygląda teraz, to z drugiej strony, wiesz, taka jednak sztuka wygenerowana, no to nie jest, ten human touch to jest mój, bo jest mój pomysł często, co nie? Albo w piosenkach są teksty, które ja osobiście piszę i mi to bardzo dużo zajmuje. Gdy ja wiem, że coś zostało wygenerowane, na przykład czy odbieram maila od kogoś i widzę, że czat mu go napisał, no to ja czuję się taki meh. Z drugiej strony 90% osób nie pozna, czy to zrobił czat, czy to zrobiło AI, czy nie. Z trzeciej strony za jakiś czas wszystko będzie, albo olbrzymia większość będzie po prostu stworzona za pomocą tych narzędzi. No właśnie się zastanawiam, bo w sumie tak, no gdzie kończy się sztuka, a gdzie zaczyna się oszustwo, no bo wiesz, kiedyś nawet myślałem sobie kiedyś o tym, że sztuka cyfrowa, wiesz, rysowanie na przykład na tablecie jest trochę cheatowaniem, bo wiesz, możesz sobie zrobić prostą kreskę, jak nie umiesz jej zrobić, na papierze jak rysujesz, no to jednak musisz mieć wyrobioną tą łapę, ale z drugiej strony to w dalszym ciągu, no przecież rysujesz ty, nie? Więc gdzie jest ta granica? No bo wiesz, AI się przesunął. Sam nie wiem, nie? Tak jak ty mówisz o tym, że generujesz 300 utworów i wybierasz sobie... No tak, no tworzysz 300 utworów, wybierasz sobie jakieś rzeczy, no to tak, no to do mnie przemawia, że to jest rzeczywiście bardziej twój twór niż po prostu jakiś wspomagany AI-em, ale to dalej jest może sztuka. Według mnie jest, gdyby nie było, to bym tego nie robił, ale zacząłem to robić w październiku, więc pół roku temu, od tamtej pory miałem masę refleksji na ten temat. Zresztą też mam takiego znajomego, pozdrawiam serdecznie, Maciek Kołasan, który jest wszystkim, tak jak on jest i artystą, i programistą, i DJ-em, i pilotem drona, i kurwa fotografem, wszystko umie robić, co nie? I generalnie on to wszystko robi pewnie lepiej niż będzie robił AI i właśnie on jest bardzo wkręcony w sztukę. Nawet miał kiedyś wystąpienie na jednej konferencji na temat tego, jak powstała muzyka typu ambient. Czy muzyka ambient według ciebie to jest sztuka? No, myślę, że jak najbardziej. No. To powstało tak, że ktoś tu nagrał trochę burzy, tu nagrał trochę deszczu, nagrał to na taśmę skleił ze sobą, zbudował wielkie na cały pokój pomieszczenie i ta taśma szła, przecinając się w różnych momentach, tak że dokładnie ta sekunda dźwięku nigdy więcej nie wystąpi, albo wystąpi tam za pierdyliard lat. I to jeszcze było przed erą cyfrową, co nie? On nie usiadł przy pianinku i nie naplumkał tego klawiszami. Tak jak nie wiem, wchodziła Metallica do studia, brali te gitary, bębny. Zresztą sam byłem wielkim fanem kiedyś zespołu moich znajomych, chodziłem z nimi na próby, nie umiałem na niczym grać, ale patrzyłem jak oni grali, to było super. Ale teraz szczególnie ta muzyka, która tak zwana popularna, no to kto tam siedzi, coś komponuje?
To już te generatory podkładów to istniały już dawno temu. Tak. Więc jak patrzę w ten sposób, co nie muzyka, która jest teraz popularna, to no teraz po prostu generowane jest trochę więcej. Bo także wokal, co nie? A to jakby, jak wiesz, te znane autotuny i tak dalej, to co to jest innego niż generowanie wokalu z kogoś, kto nie umie śpiewać. Jak mój ulubiony Marilyn Manson, słyszałem po raz pierwszy, jak on śpiewa na żywo, no to ja pierdzielę, to już ten typ totalnie nie umie tego robić. Co z tego? A jest niezły. No. Słuchasz Bambi? Co to jest? A, nie znasz. Dobra. Nie, to chciałem się zapytać po prostu o muzykę nową. A to nie wiem. Wiesz co, był na Netflixie taki serial o polskim rapie i tam była Bambi. Możliwe to? To jakby są te kręgi muzyczne? Tak, ale nie wiem, czy był, tam mówisz o tym Netflixowym to tylko rap? Coś takiego? To fajnie. Nie widziałem całego, bardzo dobry jest, ale nie widziałem tam jej, ale możliwe, to nawet ona, nawet nie wiedziałem, jaka to jest płeć, co nie? Jakby generalnie ta ksywka mi się skojarzyła z tym serialem, no to widocznie może coś takiego było, ale to nie. Okej, dobra, tak pytałem. Nie, na twój koncert bym poszedł. To było mega Pierwsze ciekawe. 1000 osób, które mnie pochwali, dostanie na Narodowym bilet VIP. Jesteś chyba 6. Pięknie. To będę miał bilet numer 6. Maciej, jak ty w ogóle nazywasz swoją firmę? Kim wy jesteście? Wy jesteście operatorem bez właśnie tego że ten wkład wydawcą? Wydawcą. Znaczy zależy, które. Co nie akurat DevStyle, tak. Głównie zajmujemy się wydawaniem. Tak jak producent i wydawca edukacji online dla polskich programistek i programistów. Co będzie rozszerzone globalnie, tak. Ale zamykacie się już w tej niszy świadomie. I już ta firma nawet tak się nazywa, DevStyle od Dev, co nie? Mamy inną firmę Slowbiz, która z kolei wyewoluowała z mailingu, który tam, jak się zapiszesz na slowbiz.pl, to przez 2 lata będziesz dostawać maile napisane jakiś czas temu. Nawet mailketing mam kupiony od ciebie. To w ogóle to dostaniesz 2 bilety na koncert. Zajebisty kurs w ogóle. Tak, właśnie to dziękuję bardzo. To jest to, że jestem z niego bardzo dumny naprawdę. Jakby, że temat taki jak email marketing, nieskromnie totalnie powiem, ugryzłem tam naprawdę świetny sposób i to było zrealizowane też jak na te czasy, te 5 lat chyba temu, no to naprawdę jest sztos nadal. I jakie było pytanie? Ale pochwaliłeś mnie od razu z tym, że zamknąłem, widzisz? Mogę dalej jechać. Nie, pytanie było, czy wy jesteście wydawcą i tak dalej. I jak to będzie ewoluować? To się zmieniało. Aktualnie jesteśmy wydawcą. To się narodziło z mojego bloga. Na tę samą działalność prowadziłem i szkolenia i brałem kasę z konferencji za występy, bo jak właśnie jeździłem na konferencję, to doszło do takiego etapu, że mówiłem, że nieważne, czy komukolwiek innemu płacicie, ja po prostu biorę za to kasę. I często było tak, że dostawałem kasę na fakturkę i jako jedyny prelegent. Tylko żebym nikomu nie mówił. Rozumiem. Więc tak, to nie były jakieś tam wielkie kwoty, ale tak to było bardziej dla mnie ambicjonalnie nawet, niż że ktoś płaci za to, że pojadę. I ja miałem wtedy podejście takie, że w takim razie ja muszę z siebie dać 100%, bo ktoś mi za to zapłacił, gdyby to nie było. Prowadziłem tam szkolenia, podcast, więc jakieś współprace reklamowe też były na tę samą działalność, ale tak od lat 7 chyba, czy już teraz, ten horyzont czasowy, tam mi się trochę, tak. Od chyba 8 lat jesteśmy głównie producentem i wydawcą edukacji online. Tak. Dobra, jakbyś miał opisać ten biznes jak swojemu dziecku, to jak on wygląda? Opisuję swojemu dziecku, z moją córką rozmawiam dużo na ten temat, ona obserwuje, co się dzieje, wie, kto u nas pracuje, wie, jakie tam są jakieś czasami problemy, jakie są sukcesy, jakie kampanie. Jak to wygląda? Trzeba mieć pomysł na to, o czym chcemy zrobić szkolenie. I ten pomysł zwykle mam ja, z racji tego, że w tej branży bardzo długo siedziałem. Jakby dużo bardziej jest takich założeń pod spodem, takich wartości, które powodują, że każdy z tych naszych produktów faktycznie okazuje, nie mieliśmy ani jednej wtopy nigdy, co nie, jeśli chodzi o podejście biznesowe, którą byśmy wystawili do sprzedaży i się nie sprzedało. To tak nie było ani razu. To jest ciekawe. No. Ubijamy sporo projektów na wcześniejszym etapie. Jakby u nas, żeby coś faktycznie miało swoją premierę, to się musi dużo się musi planet złączyć w jakąś tam konstelację, żeby faktycznie to nastąpiło i to faktycznie czasami następuje. Jak już to się wydarzy, to potem zawsze jest dobrze. Może do czasu, co nie zobaczymy, może wykrakałem. Jakbym opisał proces powstawania, czy na czym polega ten biznes? Twój biznes, no, jakbyś opisał komuś model. Bierzemy najlepszych ludzi z rynku,
często nie tylko krajowego, bo te osoby są też rozpoznawane globalnie jako Polacy, co jest super. Możemy przebierać i wybierać kogo chcemy, z kim chcemy zwykle, ponieważ u nas warunki współpracy są takie, że już kilku milionerów zrobiliśmy, nie licząc siebie. I te osoby mają postawić wszystko, całą swoją reputację, całe swoje życie i zawodowe i rodzinne na kilka miesięcy wyłącznie na współpracę z nami. 100% zaangażowania. Masz taki zapis w umowie? Nie, w umowie mamy zapis, że to wyleciało przy jednym szkoleniu. Był zapis w umowie, że twórca godzi się, że wydawca ma prawo wykorzystać jego wizerunek w marketingu uznawanym publicznie za urągający jego godności. Taki był zapis w umowie, który ludzie podpisywali, tylko nigdy z tego nie korzystałem. Ale jakby zawsze mówiłem, że nikt nie może mi się wpierdalać w moją narrację, bo ja robiłem różne rzeczy, co nie? Jakby kręcenie filmu na cmentarzu, bluzgają tam jakieś firmy, to teraz tego nie robię też z tego względu, że nie muszę, bo się już swoje tam narobiłem takich rzeczy. To kiedyś tam wyleciało z umowy i już jej nie ma. Natomiast nie ma tego zapisu już. Nie, ale też on okazał się niepotrzebny. Okay. Ale preambuła umowy była taka, że wydawca dba o to, czyli my, wydawca dba o to, żeby produkt się sprzedał, a instruktor dba o to, żeby było jak najmniej zwrotów. Jakby to bardzo jasno pokazuje zakres odpowiedzialności, taki podział, co nie? My wymyślamy nazwy, robimy stronę, logo, całą narrację. Nie wpieprzamy się za bardzo w agendę, bo też jakby to nie musi być wcale nasza kompetencja, ale z kolei my dbamy o to, żeby jakość wideo była top, żeby studio wideo zrobiło swoją robotę, co też jest często orką na ugorze tak zwaną. Tak. Żeby wszystko po prostu było tip-top, że to dostaje klient na końcu, to jest to, o czym rozmawialiśmy wcześniej, to ma po prostu opad szczęki. I to są włożone zawsze setki godzin pracy. Z jednej strony ze strony instruktorów, którzy dowożą merytorycznie, z drugiej strony u nas, żeby to faktycznie poszło do ludzi idealne. Zdarzyło ci się tak, że ktoś rzeczywiście deklaratywnie się zaangażuje w stworzenie tego materiału, tak jak mówisz, że stanie się po prostu przez kilka miesięcy, praktycznie to jedyny jego obowiązek, ale gdzieś w trakcie nie dał rady, w sensie stwierdził, kurde, jednak to jest za duże zobowiązanie. Wątpliwości w głowach różnych się pojawiały na pewno, aczkolwiek one są już trochę po nie w czasie, bo one są zwykle po pierwszym przelewie, więc wtedy już je mam w dupie, nie? Okej, dobra, rozumiem. Bo my działamy w taki sposób, że jakby, że całe wy jesteście na przedpłacie w sumie, no na dobra. przedsprzedaży, tak. Więc jakby robimy jakieś tam live'y, sobie chodzi stronka, reklamki, zbieramy zapisy na mailing, jakby po naszej stronie proces jest zajebiście poukładany, jakby, że to faktycznie, gdy już dochodzi do sprzedaży, to w ostatnim produkcie nie, w produkcie wcześniej, zanim powiedziałem, pod jakim linkiem można kupić, to mieliśmy na koncie 900 000 złotych w ciągu 15 chyba godzin, gdzie ludzie sami rozkminiali, jak wygląda nasz link do zakupu z poprzednich produktów i kupili produkty na prawie banie. No to wiesz, jak potem my się tym dzielimy, dostają chłopaki po 300 000 złotych na konto, to potem już mnie mało interesuje, czy im się chce, nie? Tak, tak. No, jakby tylko to jest też jasno, żeby też nie zabrzmiało z mojej strony jakoś arogancko, tylko wydaje mi się też, że to po prostu fair, co nie? Że my robimy swoje, czyli dowozimy wynik finansowy, a potem wy macie zrobić, choćby się waliło, paliło, po prostu to ma być zrobione najlepiej i jest po prostu. Producent, który jest producentem jakby wykonawczym, technicznym, to jest outsourcing. Podwykonawców mamy od takich rzeczy, tak. Z racji też tego, żeby po pierwsze w sumie nie wiadomo, jak nam się na przykład w tym roku możliwe, że nam się projektów nagromadzi, no to też jakby jak współpracujemy z jakąś firmą, to często po prostu zawalamy ich na 100%. Nie zdarzało się, że taka firma jakaś mająca studio, robiąca montaż musiała dotrudniać tam po 2-3 osoby, żeby obsłużyć po prostu nas. Bo tego materiału zwykle jest sporo. U nas jest tak, że jak już bierzemy od ludzi kasę, mówimy, że za 3 miesiące tego i tego dnia wyjdzie pierwsza część, i przez kolejne 14 tygodni w każdy poniedziałek dostaniecie kolejną część. No to choćby nie wiadomo, co się działo, to musi być. I często było tak, że faktycznie te odcinki były, dowożone w niedzielę wieczorem. Potem u nas ktoś siedział i wrzucał to na platformę, żeby w poniedziałek o 6 rano one były. Raz się zdarzyło, z tego co kojarzę, że był pościsk tygodniowy. To jakby w ramach rekompensaty. I to właśnie było ze względów techniczno-produkcyjno-merytoryczno, techniczno-produkcyjno-recenzenckich z naszej strony. Ale po prostu za to gdzie coś tam po prostu po drodze nie zagrało, albo te terminy były zbyt mocno narzucone.
No ale za to po prostu dostali uczestnicy oczekujący na to jakiś super tam webinar z tymi naszymi instruktorami, którzy tę lukę wypełnili i tak jakby i to było, no i też się z tego cieszyli. Okej. Co musiałoby się stać, żebyś pomyślał o zmianie dostawcy? A zmieniamy regularnie. Okej, dobra. Bo akurat mam firmę, która się tym zajmuje, więc... Znaczy wiesz, jakby nie było nigdy tak, że z kimś mi się współpracowało idealnie. Okej. Po naszej stronie jest zawsze dużo uwag, tylko jakby nie wierzę w to, że może być inaczej. No, rozumiem. I wiem, że z jednej strony zdarza się, że nas bardzo trenuje, sprawdza osoba, która oczekuje, że jej materiał będzie perfekcyjnie wykonany. Z drugiej strony my tego samego potem oczekujemy od podwykonawców. Wiem, że słyszałem o tym, że w branży chodzą takie jakby słuchy, że z nami się trudno współpracuje. Tylko to wynika z tego, że wiesz, ja potrafię napisać maila. Stary, ja bym się na twoim miejscu kurwa wstydził z czegoś takiego. Nawet mi nie przysyłaj kolejnych 10 wersji, póki sam nie uzna, że to jest perfekcyjne. Jasne. I z tego co wiem, to jakby no u nas standardy te jakościowe są bardzo wysoko zawieszone, coraz wyżej. Nasi klienci też oczekują bardzo dużo, co nie? Tylko jakby mają do tego prawo. Jakieś, wiesz, na 100 lekcji w materiale jedna nie była w 4K. I 3 maile, nie? Godzinę po publikacji. Czemu ta nie jest w 4K? Gdzie jakby większość materiałów online to jest nagrana kamerką czy iPhone'em i to koło 4K nawet nie leżało. Znaczy akurat 4K to się dzieje. Znaczy 4K może tak? Bo czasem filmowo nawet jest fajniej zrobić HD, ale okej. No. Jeden instruktor nasz kiedyś powiedział, że po prostu, że to jest jego, bo on ma pierdolce na punkcie wideo, ma być 4K i koniec, co powoduje dużo problemów potem także organizacyjnych, bo te pliki są olbrzymie i tak dalej. Są ciężkie po prostu. No. Ale i nie zawsze wcale, wiesz, lepszy vibe jest, no bo jeżeli chcesz osiągnąć bardziej na przykład filmowy vibe, no to z konkretnym stylem, no to nie zawsze ładowanie się w 4K jest okej. No MrBeast kręci wszystko w HD, tylko. I koniec. A ma stać go na 4K. To dobrze, znaczy jakby nie ma znaczenia. Raz zrobiliśmy 4K, więc od tamtej pory wszystko jest w 4K i koniec. Okej. Rozumiem. Nie schodzicie ze standardu. Nie, no bo czasem na przykład, wiesz, ludzie się upierają, żeby kręcić, wiesz, z jakimś super szybkim klatkarzem, nie? Na filmowy klatkarz jest 24-25 klatek i to wtedy wygląda dobrze, no bo ma dobre rozmazanie przy ruchu i tak dalej. Zrozumiałem słowo dobrze tylko z tego zdania. To dobrze, że to powiedziałeś. Czasem mam tendencję do szybkiego mówienia. Chodzi mi o to, że... Nie, chodzi o to, że ja nie w ogóle merytoryki, jeśli chodzi o to, nie ogarniam totalnie. Okej, dobra. Jakie wy wykręcacie przychody z sprzedaży tych kursów? Czy jesteś w stanie podzielić się liczbą całościową? Za ile wy sprzedaliście? Bo dzieliłeś się publicznie tym jakiś czas temu, ale mamy nowy czas. Liczysz to w ogóle? Kiedyś musiałem tam w Excelach przeklikiwać coś ręcznie, ale w grudniu poświęciłem parę godzin na automatyzację, która ładnie to ubiera wszystko w jedną tabelkę, więc po prostu teraz wszystko otwieram i mam. Okay. W styczniu albo na początku lutego przekroczyliśmy 60 milionów złotych już w takiej sumarycznej sprzedaży szkoleń online. W obu spółkach. Ładnie. Czyli idziecie tak, że zgaduję, że to jest tak... Skoro mówiłeś, że DNA zrobiło 20 baniek, to 10 baniek zrobiliście w ostatnim roku? Czy nie? W ostatnim roku mieliśmy, to był dobry 11 chyba. Okej. 2 lata temu chyba było 6 albo 7. No. Okay. W poprzednim roku było chyba 13, w 22, jakoś tak, co nie? Okej. Bo to, wiesz, sobie tam kapało Jasne. tam i w końcu wreszcie właśnie przy DNA to wystrzeliło i potem wszystkie produkty po pierwsze wyprodukowane wcześniej się zaczęły też lepiej sprzedawać i później też. I efekt takiej kumulacji też przyszedł. Aczkolwiek tak jak rozmawialiśmy wcześniej, ja tam już chcę 1-0 więcej z tyłu. Dlatego też robimy dużo więcej innych różnych rzeczy, bo wydaje mi się, że tutaj dobijamy jakoś tam do maksa. Wiesz, jak polska branża IT mówi się, że ma 120 specjalistów, 120 000 specjalistów, to nie jak ten typ, co podbił Arabię z 70 żołnierzami. 120 000 specjalistów, z czego 70 000 czy 80 jest u nas na liście mailowej, przewinęło się. No to ten rynek jednak siłą rzeczy jakby już tam poeksplorowaliśmy dość mocno. Prawie cały przesiąknięty. No więc jakby tu razy 10 już nie będzie. Grubo, no okej. W kolejnych produktach tak, tylko też jakby wcale nie ukrywam tego, że ten biznes nuży mnie trochę. I dlatego też teraz jestem bardzo podekscytowany, że te kolejne rzeczy, które będziemy robili są inne.
My robimy dalej to, co umiemy robić, bo nam to zajebiście wychodzi, bo to przynosi bardzo fajną kasę, ale ja tam mam ekscytację dość krótką. Okej. Dobra, bo już jest to znane. Jest to znane, cały czas staram się wymyślać coś nowego, ja sam sobie, co nie, żeby jakoś inaczej poprowadzić marketing, inaczej kampanię, czy właśnie tu w ciągu 2 wieczorów odpalić stronę, co normalnie zajmowałoby 3 miesiące, więc to jest, tylko to mnie taki jara na krótko, a te inne rzeczy, które będziemy robić, to jest coś, czego nie robiliśmy w ogóle, tam jest dużo bardzo niewiadomych i to jest fajne. Okej, czyli to podnoszenie poprzeczki cały czas... Poszerzanie horyzontów bardziej bym powiedział, co nie? To nawet nie jest podnoszenie, wątpię, czy my w najbliższym czasie zarobimy więcej na tych innych rzeczach, ale prawdopodobnie za 5 lat to już pewnie tak. Jaki masz horyzont czasowy planowania w twojej głowie? Jutro. Okej. Nie wiem, no listę to mam na tydzień. Tam w kalendarzu jakieś Właśnie tam nie rzeczy chodzi mi o są, ale to tak. listę. Chodzi mi o coś takiego, co sobie myślisz, dobra, robimy tak, po to właśnie, no użyłeś słowa, żeby 5 lat. No to tak wiesz, powiedziałem prosto jakby z powietrza. To nie mam zielonego pojęcia, ale też nie zastanawiam się, bo to nie ma znaczenia. Nawet jak nam to nie wyjdzie, to i tak chcę to zrobić. Okej. Po prostu chcesz iść w konkretnym kierunku, a nie masz jakiś tam wydłużony. Rozwijamy się zawodowo dzięki temu i daje nam to sporo frajdy, gimnastyki takiej, można powiedzieć. Czasem właśnie ktoś pyta mnie, jak ja widzę ten najbliższy czas w polskim IT, który już teraz jest na takim średnim, szczerze mówiąc, poziomie ta branża. Tam kryzysik uderzył. A co masz na myśli w średnim? W sensie, że kryzysik uderzył, COVID przyszedł, wojna przyszła, AI przyszło i tak naprawdę możliwe, że albo po prostu wrócił do stanu normalności. Bo to, co się działo, to było jakieś w ogóle popieprzone całkowicie. To polskie IT te lat temu 8 czy 10 to było chore. To w ogóle... Mam satysfakcję o tyle, że w mojej książce wydanej 8 lat temu napisałem, że to się kiedyś skończy i wróci do normalności i się skończyło. Więc jakby nie jest tak, że my czekamy jakoś, aż to wróci do takich poziomów, jak było. Ja tam raczej wychodzę z założenia, że to jest dzień dzisiejszy i tyle. Że wiesz, wysyłam mailing z ofertą dołączenia do szkolenia i mi sporo osób odpisuje, ty mam 10 lat doświadczenia, ale ja nie mam roboty. Nie? Wysłałem 50 CV, nie ma. Takie czasy może przyszły, po prostu może tak. To, czy powinno, czy nie powinno, to nie wiem, po prostu może tak jest i może tak już będzie. Czyli bardziej traktujesz, że tamte czasy to była anomalia tych chorych wzrostów pensji i tak dalej. To było dziwne na pewno. Kumam. Ile wy jako operator zarabiacie, a ile zarabiają wasi, nie wiem, mentorzy, nie wiem jak ich nazwać, instruktorzy można powiedzieć chyba. My nazywam ich na stronie mentorami, ale to jest takie słowo w sumie chyba, zacznę się z tego wycofywać, ono tak nie do końca mi grało. Akurat pierwszą osobę, z którą współpracowałem, nazywałem mentor, bo Mirek Burnejko tak nazywał swoich partnerów. W sumie, dobra, bierę, nie? Ale już te kilka lat później coraz mniej mi to odpowiada. Instruktor chyba będzie okej. To też nie jest tajemnica, dzielimy się porówno, po prostu. I to jest 50-50, też... ale z zysków? I kosztami, i przychodami. Więc jakby na przykład koszty reklam dzielimy. I tylko, że te osoby też nie mają na to wpływu. Ja mogę wydać, 30 000 na Facebooku w jeden dzień, może nie przyniesie rezultatu, to te 30 koła i tak dzielimy. To nie jest zawsze, to czasami jest też zależne od wkładu danej osoby w dany produkt. Punkt wyjścia jest taki, że jak są 2 osoby, to dzielimy, jak jest 1 osoba i my, to dzielimy się po połowie, jak 2 to po 1/3 i tak dalej. Dobra, to fair. To jest dość nietypowe. Bardzo nietypowe. Znaczy nie wiem. Były propozycje właśnie przy DNA. Pamiętam, że chyba któryś z chłopaków wtedy powiedział, czy dzielimy się tak, że ja biorę połowę i oni połowę na 3, tylko ja wtedy powiedziałem, że nie, że zróbmy to porówno i tak już zostało. Bo mi zależy faktycznie na zaangażowaniu totalnym tych osób, co nie? Tylko one też jakby pół roku muszą pocharować bardzo mocno, a potem odcinają kupony i tak też ma być. Zdarza się, że do wszystkich naszych, szczególnie przed świętami, bo mamy tam jakieś sprzedaż na Black Friday, tam na Mikołajki czy coś, przychodzą święta w grudniu i ja wysyłam do wszystkich, poproszę fakturkę na 100 koła, poproszę fakturkę na 200 koła, Mikołaj przyszedł, nie? I dostaję takie odpowiedzi, szczególnie pamiętam od jednej osoby, która wydała u nas szkolenie i potem były te pierwsze święta, ja mówię, siema, poproszę fakturkę na 200 koła, bo trochę sprzedaliśmy, wchodzi w mailem faktura i mówi, to jest ten magiczny moment, na który czekałem, o którym ludzie mówili. Byłem ciekaw, czy tak naprawdę jest. Że ja nawet nie wiem, a ty tam sprzedajesz i działacie i tu proszę bardzo, na święta wypłata niespodziewana. To jest pewnie miłe. Dobra. Dobry model. Rzeczywiście rozumiem.
Dobra, jeszcze o koszty chciałem zapytać, zanim zadam to pytanie. Czy to jest tak, że wy macie kasę z tej przedsprzedaży, żeby rzeczywiście inwestować w ten dany kurs, czy jednak jest tak, że coś trzeba skredytować na samym początku, jakąś część prac, czegoś? Skredytować. No to właśnie, no widzisz, w tym nowym szkoleniu skredytowałem $5 i 2 twoje wieczory, co nie? Więc to jest super, że to się tak zmienia, bo wcześniej faktycznie my wykładaliśmy, no to kilkadziesiąt tysięcy było zawsze. Okej. Przy dwóch... Przed sprzedażą. Tak, żeby strona była ładna. Jakby, że jak pokazujemy ludziom coś, to żeby to było fajne. I to wykładasz ty? My jako firma. Okej. I jeśli się nie uda, to po prostu to jest nasza strata i tyle. Okay. Przez pierwsze 3 szkolenia te lata temu, to wiesz, generowaliśmy sobie w jakichś tam generatorach te landingi i to sobie mogło wyglądać byle jak. Ale kiedyś nastąpiła taka zmiana w myśleniu, wtedy to jeszcze była chyba działalność moja taka jednoosobowa, że już nie, jakby, że już cokolwiek pokazujemy ludziom, to już tu ma być top, nawet jeśli ma nie wieść. Tym bardziej, że te zyski z tych szkoleń rosły na tyle, że ta ewentualna wtopa na początku, no to nie była aż tak bolesna. Też ludzie chyba też się przyzwyczaili do tego, że jak my z czymś wychodzimy, to już nie jest jakieś tam klocki poukładane tylko w generatorze, tylko pięknie wygenerowane przez AI za $5 już teraz. Nie? Czyli każda styczność z marką starasz się, żeby była praktycznie bez zarzutów. Tak? Ostatnio dzwonił do mnie kolega właśnie, który znam typa od kilkunastu lat. W listopadzie przysłał mi screenshot zamówienia z komentarzem: nie spierdolcie tego, zaufałem wam. Dzwoni do mnie tydzień temu, mówi: ty, ja nigdy nikogo nie chwalę. Zrobiliście zajebistą robotę. Tam pieniądz kapie z tego, co nie, że to wygląda po prostu jak z Hollywood. I tak ma być. No. To jakby faktycznie od loga, znaczy nasza aktualna strona devstyle.pl jakby główny, czyli brand, serce wszystkiego, to wygląda jak gówno aktualnie niestety, ale... Byłem wczoraj. Mamy nowy projekt 2 lata temu skończony, tylko nie wdrożyliśmy go jeszcze. Okay. Może w kwietniu się uda. Tamten będzie ładny, a to taki, wiesz, tam na WordPressie wyklikane przez jakiegoś typa za parę stów, to tak... Nie no, ale broń w sensie działa. To robiło robotę w 2015 roku, kiedy programistyczne blogi wyglądały po prostu, że wiesz, jest tytuł, treść, tytuł, treść, tytuł, treść. Tak wyglądały wszystkie blogi. Ja w Polsce wjeżdżam nagle z takim blogiem, co wiesz, aż miałem, że szafiarka. Jeszcze wtedy przebrandowałem bloga z maciejanisrowicz.com na devstyle.pl, to teraz to ciuchy będą. Devstyle, nie stylowy. I jakby mówię, że mój ma wyglądać, a co to, branża IT gorsza? Mój ma wyglądać tak jak szafiarki, ładnie ma wyglądać. Czy jakiegoś tam podróżnika, czy parentingowy, czemu? Mój ma wyglądać jak jakieś logi z serwera, co nie? A nie po prostu jak fajny blog, gdzie można okazywać na ładnej grafice. I to faktycznie tak. Fashion. No. I wtedy faktycznie też dużo bardzo blogów, wtedy w ciągu dosłownie pół roku w IT poszło moim śladem, jednak te blogi zaczęły wyglądać po prostu lepiej. Kurde, mega to jest ciekawe, co mówisz. Czemu? A co na przykład? Nie wiem, wszystko co mówisz a propos tego, że wam się te kursy po prostu tak spinają. To jest dla mnie trochę zagadka, jak to się robi dobrze, mogę się domyślać, ale spróbuję podrążyć. Jak jest, jeżeli wy robicie tą przedsprzedaż, bo pamiętam, że tak było w tym Atlasie Inwestora, tak to się nazywało? Atlas pasywnego inwestora. Tak, no. To nie jest do końca IT, chociaż wiem, że skierowane... Nie, dlatego po to była założona inna spółka. To nie było skierowane do IT, to było skierowane do wszystkich. I teraz tam mieliście takie założenie, że jak zrobicie w przedsprzedaży jakąś tam kwotę, nie pamiętam, czy to było 100 000, czy coś w tym stylu, nie pamiętam, ale mniej więcej takie kwoty, 100 czy 200, to tam chyba nie ma różnicy dla ciebie. I powiedziałeś, że jeżeli tego nie osiągniecie, to nie będzie tego kursu. Tak. Co by się stało, gdyby było, nie wiem, 95 000? No to było niemożliwe jakby. Jak mówię takie rzeczy, no to nie po to, żeby potem się wycofywać. Więc jakby czyli, te 100 000 byłeś pewny w pierwszą godzinę, tak. Czyli byłeś pewny tego, nie miałeś żadnych wątpliwości, że pójdzie. No to wiesz, 1% wahania zawsze jest. Tylko, że jakby, jak ja już mówię takie słowa, to znaczy, że dużo kroków wcześniej było wykonanych, żeby mnie do tego przekonało. Dobra, jakie kroki wcześniej? Czy wy robicie, mówisz, że pomysły powstają u ciebie, tak. Ale czy robisz badanie? Tak.
dobra, jak to się dzieje? Czy to jest tylko przez mailing, czy robisz jakieś pogłębione rozmowy właśnie z tymi ludźmi? To znaczy, rozumiem, że robiłeś przez całe życie, ale pytanie, czy do konkretnego produktu robisz, na przykład, nie wiem, pogłębiony wywiad, słuchaj, myślę o czymś takim, co ty o tym myślisz i tak dalej, i tak dalej. Z kilkoma osobami zwykle tak, ale to raczej wychodzi tak samo z siebie, co nie? To szkolenie, co teraz wypuszczamy, ono jakby z pomysłem przyszedł o właśnie, już mi lepiej nawet brzmi instruktor, a nie mentor. Instruktor parę miesięcy temu, tylko mi się tam nie do końca spinało to, że oferujemy to tylko do połowy branży. Ja chciałem to oferować do całej branży i dopóki mi to się nie wykminiło w głowie, co zrobić, żeby to miało sens, no to jakby to było tak on hold, co nie? A jak się mi wizja wyklarowała, co zrobić, żeby to było do wszystkich, on klepnął, że ma to sens faktycznie i że jesteśmy on the same page, jak to się mówi, to wtedy ruszyliśmy. Ale weryfikacja to jest przede wszystkim, wiesz, tam miłe słowa czy lajki, no to mnie to w ogóle nie interesuje, co nie? No bo to jest żadna deklaracja. Tak. Deklaracją już jest, jeśli ktoś wchodzi na stronę i zostawia swój adres mailowy i klika, że on poświadcza, że zgodnie z regulaminem potem ja go mogę bombardować 700 mailami tygodniowo. To już jest coś. Jeśli na liście mailowej nie zbierzemy 1000 osób, no to w ogóle nie mamy o czym rozmawiać, bo to 1000 osób to chce sprzedać, a nie, że jeśli byśmy nie byli w stanie pobrać tyle maili, to temat jest zamknięty. I na tym etapie zdarzało się, że projekty upadały. Jakie? Jeden, przychodzi mi teraz do głowy, to była nauka języka angielskiego dla lekarzy. To było w ogóle jeszcze w innym, miało być zupełnie zewnętrznego. Na etapie produkcji, tylko ja powiedziałem też w firmie, to było 5 lat temu, to jeszcze też było jako moja działalność, powiedziałem, ja do tego w ogóle nie dotykam, powiedzcie mi, jak będzie gotowy produkt, ja wejdę i go sprzedam. I wtedy akurat było tak, że na etapie realizacji jedna osoba stojąca za kamerą zadzwoniona i powiedziała, ty to jakieś gówno. I myślę, no kurde, jak kamerzysta mówi, że to nie jest jakieś dobre, to coś jest na rzeczy. Nie zerknąłem w to, wysłałem do osoby, która w angielskim siedzi od 30 lat, która jestem szefem wydawnictwa angielskiego na całą Europę i faktycznie, która wie, jak się edukuje po angielsku i też dostałem SMS-a, że za darmo to może, ale za jakąkolwiek kasę to absolutnie. Nie? No to po prostu Tylko też to było widać jakby po zainteresowaniu ludzi, mało się ludzi zapisywało. Ale to dawne dzieje. To wtedy z 30-40 tysięcy straciliśmy na tych kosztach przygotowawczych. No, trudno. Strata, jakby nie było odpowiedniej weryfikacji wcześniej. Ale więc tak, więc jest zbieranie maili. Potem kolejny etap, to właśnie jest nawet w ładny PDF ułożony cały ten proces. Po pierwsze zbieranie maili, po drugie proszę ludzi o wypełnienie ankiety. Powiedz mi, w tym zakresie, co umiesz, czego nie umiesz, czego ci brakuje, z czego się uczysz, czego potrzebujesz. I jak chcę mieć tę konwersję z list zapisanych ludzi na maila, powiedzmy 10%, czyli jak 1000 osób zbiorę na liście mailowej, to chcę, żeby było 100 wypełnionych ankiet. I te ankiety nie są ładne, to jest zwykłe Google Sheets. Nie daje żadnych tam za to cukierków, wysyłek, żadnych paczek. To po prostu być sprawdzenie, jak bardzo komuś zależy, żeby ten produkt powstał. Bo mi zależy na tym, żeby robić coś, czego ludzie chcą, mimo wszystko, co nie ja chcę tego McLarena, ale to też, żeby to było za coś, co faktycznie jest potrzebne, a nie od tak. I trzecia to jest ta przedsprzedaż. A po drodze wiadomo, że cała komunikacja mailowa, patrzę jak ludzie reagują. Na Instagramie mi, na przykład w poniedziałek opublikowałem tę stronkę i już dostałem chyba z 5 zapytań, czemu nie działa ten magiczny link, który zawsze macie, bo ja już chcę kupić, chociaż jeszcze do końca nie wiem co to. Bo na stronie jest bardzo enigmatycznie napisane, co to jest. Bardzo enigmatycznie napisane, co to będzie, tak, bo to będzie coś innego niż zwykle. A już ludzie chcą kupować, po prostu bo mają do nas wielkie zaufanie. Ciemno. Tak, i to jest super. No i ta przedsprzedaż, ona de facto z niej ma się zdecydowanie zwrócić na maksa to, co włożyliśmy wcześniej, plus zwykle przy ostatnich produkcjach tak było, że to też pokrywa koszty produkcji całe. A wydajemy na to dużo, na przykład u nas produkcja takiego szkolenia, wiesz, poglądasz jakieś kursy o tworzeniu kursów, to jest powiedziane, że wiesz, tam postaw na statywie iPhone'a, coś tam pogadaj, dodaj napisy i poszło. My wydajemy na przykład 500 000 złotych na wyprodukowanie kursu online, nie? To są bardzo duże pieniądze, tylko to potem faktycznie widać. No tak mniej więcej obstawiałem, bo tak widziałem, jakie setupy tam macie. Mam powynajmowane, wiesz, kilka scenografii w różnym studiu. Czasami to studio muszą pomalować, wszystko kupić meble, wynajmujemy aktorów do tego. Jak na kursy dla programistów, to jest coś, czego naprawdę na świecie nie ma, co nie? To jest... No i fajnie, bo to jest znowu coś, z czego możemy być dumni po prostu. I my jako firma, i ci nasi instruktorzy, i nasi klienci, że coś takiego otrzymują i faktycznie to im potem powoduje, wiesz, awanse, podwyżki, zmiany pracy i tak dalej. No, choć to jest wartość. Jeszcze bym wrócił się o 2 zdania, że pierwszy kurs zdecydowanie bierz iPhone'a, nagrywaj. Ja swój pierwszy kurs nagrałem kamerką w MacBooku. Tak, tylko niech on wtedy nie kosztuje, wiesz, 3000, a nie kosztuje 100. Tak, czuję to. Wy jesteście
dzisiaj największą firmą tego typu operatorską w Polsce, twoim zdaniem, przychodowo? Ja nie mam zielonego pojęcia. wiesz. Nie, no w ogóle nie porównujemy. Jest jeden produkt, który bardzo żałuję, że nie jest zrobiony razem z nami. Jest rewelacyjne szkolenie dla programistów ze sztucznej inteligencji. Nawet mogę powiedzieć AI Devs, chociaż to byłaby dla nas bezpieczna konkurencja, gdybyśmy coś takiego robili. Nie robimy, bo sam kupiłem, przerobiłem, jest zajebiste, to robią moi znajomi. I żałujesz, Szkoda, że nie robimy tego razem. Zrobiłbyś więcej? Zarobiłbyś dla nich więcej niż oni zarobią? Oni zarobili tyle, że nie mam pojęcia. Tak, to na pewno. Dobra. Ciężko. Nam na pewno byśmy dali z siebie wszystko, co już teraz takie po ptakach nie ma znaczenia, co nie? To szczególnie, nawet z jednym z twórców rozmawiam regularnie, jakby piszę mu wielokrotnie, że dobra robota, to jest naprawdę świetne. Ale też z drugiej... Ale dobra reklama. No, tak, i to naprawdę, bo wiem, że jak ktoś kupi tamto, to może nie dostać kasy na nasze. No. Ale a kiedy to wychodzi na odcinek? Zobaczymy. To wytniemy te zdania. Nie ma problemu. Nasze dobre też są, tak, nasze lepsze. Nie ma problemu. Ale tak wytniemy albo zmutujemy to, co mówisz i będziemy napisy wstawimy, że kupuj kursy Aniserowicza. Jajem nie, wiesz, jak coś jest dobrego, to czuję. Nie mam wahania, żeby o tym mówić, szczególnie, że jest mało dobrego po prostu. A oni nieźle chyba reklamują ten kurs gdzieś właśnie z tego, co... Bo ja nawet trafiłem na reklamę, chociaż nie jestem targetem. Gdzieś widziałem... No to miałem źle ustawione targetowanie. Okej. Ty wiesz, rodzina, cała tych wszystkich szkoleń AI z różnych firm, no to tego jest cała masa teraz, co nie? Tak. Więc na przykład jak u nas też to nasze szkolenie deweloper jutra, widzisz jak lokowanie produktu, tam też będzie dużo AI, ale w nazwie nie chciałem w ogóle czegoś takiego. W reklamach się pojawia troszkę, tam będzie dużo o tym, ale jakby... Ja to rozumiem. Bo jest zalew, nie? To jest zalew. Nie chcę się, wiesz, w tym błocie takim tam się kuksać z tymi wszystkimi, wiesz, zwłaszcza, napisz e-booka za 3 zł przez weekend, bez sensu. Tak. Zwłaszcza, że właśnie tam mało jakości jest, nie? W wielu pewnie. No jak to czat pisze, nie? No to... Maciej, co myślisz, że w przeszłości zgadujesz, że wpłynęło najmocniej na to, kim dzisiaj jesteś? Konsekwencje. Okej. Miałeś ją zawsze? Nabyłem ją pewnego poranka w połowie studiów i tak mi zostało. Okej. Taka jedna deklaracja do siebie, tak? I poszło? Nie obudziłem się po prostu w połowie studiów na kacu. Tak jak przez 6 poprzednich poranków. Myślę, kurde, jestem w połowie studiów, jak tak będzie dalej, no to nie co ze mnie będzie? I dosłownie wtedy z tą bolącą głową tego dnia wstałem, usiadłem do kompa, zacząłem się uczyć i tak zostało. Wow, zajebiście. No. A jak myślisz, co do tego doprowadziło, że byłeś w stanie, wiesz, w ciągu jednego dnia się... Ja widzę, że ty szukasz wyzwań, robisz sobie, wiesz, właśnie jakieś takie challenge intelektualne na zasadzie, dobra, zróbmy coś, czego jeszcze nikt nie robił. Zrobiliśmy, dobra, to wyprzedzamy siebie, nie? Masz coś takiego. Oczywiście z zewnątrz to nie wiem. Bardzo lubię robić rzeczy, które faktycznie nie zostały jeszcze zrobione. Wymyślać rzeczy i brać się za to, co jest. Na przykład, nie wiem, miałem podcast programistyczny przez 5 lat. Jarało mnie bardzo, jak to był jedyny podcast IT w Polsce. I mało tego, trzeba było ludziom wtedy mówić, to był 2013 rok, trzeba było mówić, co to jest podcast, bo ludzie nie wiedzieli. O podcastach na Spotify'u nawet nie można pomyśleć. Jak trzeba było się nagimnastykować, żeby to się gdziekolwiek pojawiło w ogóle, nie? No masakra. Tak. Teraz Anchor, nie? Czy tam już teraz Spotify for Creators, czy coś w tym stylu? No to nawet nie wiem. Może będę wiedział, może będziemy to wznawiali, ale w każdym razie, no to mnie jarało bardzo. Jak tych podcastów zrobiło się dużo, to ja nawet bez pożegnania po prostu, nawet nie powiedziałem, ja wysiadam, po prostu wysiadam. Zrobiłem 120 odcinków i nawet nie było jakiegoś, wiesz, tam pożegnalnego, czy coś, po prostu już to mnie tak znudziło, bo tyle było. Nawet nie chodzi o to, że konkurencji, tylko po prostu ja lubię robić rzeczy, które są w jakiś sposób... Przeciwne rynkowi? Nie, wyjątkowe. Okej. Dobra, czujesz, że twój podcast był wyjątkowy? No, chyba był. Jak był jedyny, to był. A z drugiej strony... proste wyzwanie. Tak. Z drugiej strony do dziś, 5 lat temu był opublikowany ostatni odcinek, 5 lat minęło, przecież to jest wieczność.
A ludzie do mnie piszą cały czas, że to było fajne, że od tamtej pory aż tak fajnego nic się nie pojawiło, czy może wrócimy, czy coś takiego. Ostatnio jakaś babka napisała z jakiejś firmy, czy może zrobię wywiad, jakaś reprezentantka PR-u, czy zrobię wywiad z ich CEO. Napisałem, że no ale ja nie robię od 5 lat już podcastu. Że naprawdę? To jak na 5 lat nieobecności to w Spotify to jest rewelacyjnie wypozycjonowane. Gdzie tam nawet nie było polskich znaków w tytule odcinka, bo jak ja to publikowałem, jeszcze to nie było podcastów na Spotify'u. One potem jakoś same tam się publikowały. To tak, Wiesz, tak, jakieś tak. po prostu nazwa pliku, podkreślenia, bez polskich liter. Nie to wyglądało już... Teraz akurat u nas inna dziewczyna w firmie w tym tygodniu ma to poprawić wszystko, żeby to wyglądało lepiej na Spotify'u. Ale nie, no ogólnie logo, wiesz, zrobił mi jakiś programista za licencję na jakiś software, co też ono nie jest jakieś tam... Dla mnie się podoba, szczerze mówiąc, ale nie jest jakiś, wiesz, tam szczyt tego, co można zrobić w logo podcastu. Ale myślisz poważnie, żeby wrócić, tak, do robienia tego podcastu? No w firmie u nas i moja dziewczyny jakby od 1,5 roku słyszę o tym bardzo regularnie ja. Okay. I tak. Ogólnie, no tak jak mówię, tylko że to będzie inaczej prawdopodobnie robione niż dotychczas. Niekoniecznie też może to będę robił ja, bo ja jednak z branży, z samego programowania wypadłem, nigdy nie udawałem, że tak nie jest, ale będziemy niedługo szukali, odpalamy właśnie rekrutację w przyszłym tygodniu na osobę, która będzie bardzo ważna dla naszych biznesów, a my mamy być bardzo ważni dla tej osoby. Więc będziemy oczekiwali totalnej wyłączności i współpracy tylko z nami. I no mamy nadzieję też, że jakby w perspektywie kilku lat, może nawet szybciej, zrobimy coś bardzo, bardzo fajnego. W branży też, której nie robiliśmy, będziemy robili startup technologiczny, co chcieliśmy zrobić od dawna, ale to było bez sensu. A teraz z tymi wszystkimi narzędziami ma sens jak najbardziej. Ale nie powiesz nic więcej. Na przykład co? No nie wiem, no jaka branża, czy to platforma kursowa. Platforma kursowa? Tak, na początek. Okay. Bo jak moje oczekiwania są bardzo wysokie co do tej osoby, aż zastanawiałem się, czy nie jest zbyt wysokie, ale rozmawiałem z 3 potencjalnie zainteresowanymi osobami. Wszystkie powiedziały, że wyślą CV, chociaż mają fajne prace. Okej, dobra. Tak, bo platform kursowych, no jakby to jest idealne uzupełnienie naszego biznesu, bo tych kursów mamy dużo, mamy ponad 20 000 klientów w samym DevStyle'u, więc jakby budujemy produkt, który będzie używany od razu, od pierwszego dnia przez 20 000 osób. Wiemy, w czym nie domagają aktualne rozwiązania dotychczasowe, bo przerobiliśmy wszystkie. Chcieliśmy nawet wejść, kupić kawałek jakiejś firmy, żeby mieć coś swojego. Nic nie spełnia naszych wygórowanych oczekiwań. Nasza będzie spełniała oczekiwania wszystkie. Ale myślicie o tym, żeby to też była taka po prostu platforma, czy też usługa, w której wy też będziecie sprzedawać trochę te kursy? Będzie to platforma, na którą będzie mógł inny twórca przyjść i tam osadzić swoje kursy. Osoby, które są niezadowolone z aktualnych platform. Tak, ale czy wy też będziecie na przykład, używali tego efektu, że po pierwsze umiecie sprzedawać, a po drugie macie już bazy ludzi, tak powiedzmy wprost, jeżeli będą na przykład pasować, albo będziecie stawiać im też kampanię? Zobaczymy. Okay, na razie będziemy szukać jednej osoby, która to technicznie będzie musiała ogarnąć. Bo też ja od razu mówię, nawet rozmawiając z tym, a właśnie pytałeś, czy jakoś waliduje pomysły, to tak, tu akurat z kilkoma osobami faktycznie bardzo doświadczonymi rozmawiałem na ten temat i mówiłem, wiesz, ty to potencjalnie będziesz robić, a ja będę ci z tyłu zrzędził, a czemu tak, a ja chcę inaczej, a ja tu nagle o 1:00 w nocy usiądę i ci wypieprzę 1/3 kodu, jakby, bo tak będzie, jakby ja nie twierdzę, że będzie inaczej, ja tam będę zaangażowany na pewno jakoś, ale to jest coś, co chcieliśmy zrobić od przynajmniej 5 lat, tylko po prostu sposób wytwarzania programowania na tyle się zmienił, że teraz jest ten czas, że chcemy przejść. Dobra, rozumiem. Ale to słyszę często takie historie właśnie od ludzi, którzy siedzą w IT i mówią, bo kiedyś trzeba było mieć na to parę baniek na samo tworzenie kodu, który teraz po prostu się tworzy. Więc te pieniądze i tak, no wiadomo, że to będzie kosztowało, tylko jakby ja nawet powiedziałem sam, że ja chciałem mieć super korwetę w tym roku, a korwety nie kupuję, to idzie w biznes i po prostu będziemy z tego robili firmę i temu za rok sobie kupię i korwetę, i McLarena. Jakby taki jest ten... Ile masz samochodów teraz? 1. A, 1, tak? No. To specyficzny wybór. Tak, patrząc, że masz 1. Bo to był jako drugi, ale poprzedni sprzedałem i został tylko ten, bo to na wiosnę już miała być korweta, jako drugi bym woził korwetę w bagażniku tego. Chyba tak.
A tak się stało? Nie, dobrze, tak. A oba mógłbyś załadować do jachtu, prawdopodobnie, który się pewnie szykuje. Zajebiste. Nie, z tymi McLarenami to żartuję. Co nie, oczywiście, że jakby robimy to po to, żeby dużo ale zarobić. nie, McLarena kupisz, tak? Tak, no. Ja czuję, że... Tak, myślę, że tak. Czuję, A że... w ten weekend nauczyłem się wylewać beton, więc będę mógł jakby wszędzie wyrównać te drogi, którymi będę jeździł, żeby mi nie urwało zawieszenia. Białystok wyrównam, żeby mógł jeździć korwetą. Tak. Czuję to. Zacny pomysł, nie powiem. Kiedy ty, Maciej, odkryłeś, że praca na etacie to nie jest coś, co ty byś chciał robić? Pierwszego dnia pracy na etacie. Tak jak na pierwszym dniu studiów. Studia mi się podobały akurat przez jakiś czas. Mówię o studiach psychologii. Aha, tak. No tak, faktycznie. Studiowałem psychologię 1 dzień. Ale nie, no praca na etacie jakby bardzo idealizowałem tę pracę przez bardzo długi czas. Właściwie od tej mojej pobudki w połowie studiów aż do końca, bo ja zawodowo pracowałem trochę na studiach. Teraz to jest inaczej. Teraz to prawie każdy pracuje jako programista na studiach. Wtedy nie było aż tak. Wtedy się bardzo dużo udzielałem w różnych projektach, często za darmo, co dało, co procentuje do dziś, bo nabyłem bardzo dużo umiejętności, bardzo dużo znajomości i też bardzo dużo frustracji, co nie, bo kończyłem studia jako golas totalny, gdzie niektórzy już tam troszkę zarabiali, choć też to nie były takie pensje, jak w tych popieprzonych czasach, o których rozmawialiśmy. Ale ty zahaczyłeś jeszcze o te czasy, że zarobiłeś kupę kasy na programowaniu, czy nie? Zarabiałem w kilkanaście tysięcy, o tak. To w porównaniu do niektórych, co zarabiają po 40, tylko mi zawsze było ważne, żeby robić fajne projekty, a to niestety one często jakby, wiesz, gra się tym, że jest super projekt, więc jest trochę mniejsza kasa. Taniej, Tak. Ale to jakby to mi za bardzo nie przeszkadzało. Było wystarczająco, tym bardziej, że na pewnym etapie kariery po prostu wyciągałem sporo z działalności własnej. Zawsze mi własna działalność była ważniejsza niż praca dla kogoś i to wszyscy po kolei klienci czy zleceniodawcy musieli zrozumieć, co nie? Że po prostu u mnie nie ma czegoś jak nadgodziny, bo nadgodziny to ja mam ze swoim blogiem, szkoleniami, podcastem, prezentacjami i tak dalej. Ale ty byłeś dobry w programowaniu, prawda? Ja powiem, że tak, nie? Różne... Nie, ale obiektywnie staram się, byłeś seniorem, tak? Który... No według mnie byłem świetny, i według moich tych pracodawców każdy mówił, że mogę wracać kiedy chcę. Chociaż na Wykopie czytałem opinie na swój temat, że wcale nie byłem dobry, tylko to byli ludzie, których totalnie nie znam, co nie wiem, więc nie wiem. Według mnie i otoczenia, z którym ja się stykałem... Czytałeś swoje opinie na Wykopie? No. Dobra, chciałem zahaczyć też ten temat hejtu i w ogóle. Hejtu. Były też tam ktoś mi bronił, że naprawdę, że coś tam było na mojej prezentacji i że bardzo wnikliwie i super. Więc jakby dobre też słowa były. Czy byłem dobry? No ja bym powiedział, że byłem. Czy jakby efekt był taki na przykład, że nie wiem, dostawałem zlecenie i po prostu w 3 miesiące sam stawiałem portal od pomysłu do działającego rozwiązania po godzinach. I to razem właśnie, bo teraz taki podział jest na backendy, frontendy, tu jakieś DevOpsy, tu nie wiadomo co. Po prostu ja miałem do zrobienia portal, to zrobiłem portal. To też jest ciekawe, że chociaż ta branża... Ile tak było trochę. Ta branża mocno zewoluowała, nie? Tak. Wtedy po prostu, wiesz, była robota do zrobienia, to się urobiło, a bez takiegoś tam wybrzydzania. Ale ona znowu się chyba trochę konsoliduje, nie? Jeżeli chodzi o takie umiejętności. No i tu wchodzi właśnie nasze nowe szkolenie. Kurde, bo... Nie chcę, żeby wyszła jakaś reklama, ale właśnie to jest u nas głęboko przekminione, że brakowało... Spokojnie, mamy tu wstawkę, że na pewno nie zapłaciłeś za ten odcinek. Więc dostałem ostatnio jakieś zaproszenie do podcastu, nie zapraszam mu do podcastu, to kurwa gość płaci 3000 za występ, nie za wynajem studia. Słyszałem. No, wiem kto. Potem widziałem tam jakiś Michał Sadowski z Branda pokazywał, że to dostał. Właśnie Negacz na Instagramie że to dostał. Po prostu, wiesz... Wiem kto, Słyszałem o tym. Nie, ja się śmieję trochę z tego, ale nie, mam, wiesz, w sensie swobodnie, to nie jest reklama. W sensie... Ty nawet nie wiesz, o co ja cię zapytam, a zaraz zobaczysz.
Szkolenie z soft skilli wynikło z tego, po pierwsze, że ja chciałem je zrobić od 5 lat, tylko nie bardzo było z kim. I wreszcie znalazła się ekipa, która była dobrana do tego bardzo dobrze. Że to jakby byłem przekonany, że w IT nie zrobi tego dobrze jedna osoba. Potrzebujemy minimum 2. Przez lata rozmawiałem z takim psychologiem, który miał to zrobić. No ale psycholog do IT, no bez. I więc jakby soft skille mamy już zagospodarowane, mamy świetne szkolenie, super się sprzedało, ludzie teraz to przerabiają, właśnie to wtedy, to właśnie tam kumpel zadzwonił i pochwalił, co nigdy nikogo nie chwali. I teraz wychodzimy właśnie ze szkoleniem dla programistek i programistów, którzy zauważają, że to wygląda naprawdę inaczej niż jeszcze rok temu. Część osób może myśleć, że nie, ale po prostu oni tego nie spróbowali jeszcze. Jak to się liźnie, no to oczywiście, że jest dużo takich historii, jak o tym Leo, co mówiłem wcześniej, że zrobił coś i jemu wybuchło. Nie? No, tak. No oczywiście, że tak. Ale jak to się używa świadomie, to jest kosmos. I my właśnie będziemy uczyli, jak używać tego świadomie. Nie wiem, czy wejść w to głębiej 3 zdania. Bawię się, że to będzie nudne, ale to może pokazać jakiś tam proces rozumowania. Jeżeli to nie jest dla ciebie nudne, to nie będzie nudne. No ja tym się jaram mega. No właśnie problem był taki, mogę o tym mówić sobie właśnie, no jeszcze pół roku temu nie mógł, że przychodzi do nas ten Tomek Ducin, który będzie instruktorem, on jest specjalistą we frontendzie, czyli dla osób, które nie wiedzą, frontend to jest ta działka programowania, którą widać w przeglądarce, w aplikacji, UX, design i frontend, co nie? Backend to jest to, co się dzieje na serwerach, to jest taki krótki jakby wprowadzenie do IT, fakturka przyjdzie potem. I ten kod na backendzie, my zwykle mamy nasze szkolenia właśnie oparte na backendzie, tam się najwięcej dzieje, jest jakieś modelowanie, architektura, komunikacja między systemami, integracji i tak dalej. Ja zawsze bardzo to lubię. Tego frontendu ja tam nie lubiłem, nawet były takie śmieszki, że frontend to nie programowanie. Aczkolwiek zrobiliśmy świetne też szkolenie 4 lata temu, nazywało się Architektura na froncie, co było takim sztyczkiem w nos właśnie, że jak to na froncie architektura? Przecież to jest tylko dziubanie tego HTML-a, o którym mówiłeś i robienie, żeby te pieprzone kwadraty w divach były po środku, co jest najtrudniejsze w programowaniu. I właśnie tamten nasz Tomek Ducin pokazał, że da się do tego podejść świadomie, zaawansowanie i pokazać, że to jest sztuka też, co nie? I że tam faktycznie można się tym specjalizować. I teraz wchodzi AI, które naprawdę robi świetną robotę, jeśli chodzi o taki ten kodzik na poziomie juniora czy mida. I właśnie jak Tomek mówi, że on robi teraz rzeczy, które robiło 2 lata temu 10 osób, wiem, że tak naprawdę jest. No i te 10 osób, które to robiło, co oni teraz będą robić? Jeśli to w psach było. Gdzie ja teraz robotę znajdę, jak tylko przesłuchiwać umie? Psy polecam, to jest klasyk. Tak. Jeśli ktoś robił to, co robi teraz naprawdę AI, naprawdę nieźle, a będzie robił coraz lepiej, no to sorry. Jakby, no to sorry, bo to się będzie robiło samo. Skoro ja to zrobiłem sam, a 8 lat nie dotykałem kodu i to naprawdę jest okej, to co będzie za rok, albo co robi taki Ducin z takim narzędziem, no to jest dużo lepsze niż to, co robię ja przecież. Więc te osoby muszą albo pójść bardziej w stronę tego frontendu zaawansowanego, czyli właśnie tej architektury, modelowania i tak dalej. I to z tym pomysłem przyszedł Tomek. A ja potrzebowałem, żeby zaadresować też drugą część rynku, czyli właśnie backendowców. No i wymyśliłem, i to tak naprawdę jest. Ten backendowiec co sobie zawsze sobie siedział i zrobi to, co ważne, a resztę tam naklepią frontasie. Nie będzie, kurwa, frontasi. Po prostu. Dlatego też będziemy zapraszali backendowców, bo oni będą musieli to robić po prostu. Oni tego się muszą nauczyć, bo ten frontend, faktycznie on jest robiony przez AI, ale oni muszą wiedzieć, jak to robić. Żeby nie wyszła jakaś wielka kupa, co nie? Tak. A ja ten świat IT bardzo dobrze znam i widzę, że rzeczywiście goście, którzy i dokładnie też potwierdzam to z drugiej strony, że widzę gości, którzy robią robotę 10 ludzi, tak jak mówisz. I rzeczywiście ci, którzy ale mało jest takich, którzy rozumieją te dwie części. To się nazywa full stack, co nie? Jakby za moich czasów to większość programistów to byli full stacki, co nie? Ja tam robiłem wszystko, tylko... A tam się stworzył kanion, nie? Rozjechało się z racji tego, że wiesz, pojawiły się zaawansowane komórki, tablety, więc jakby na tym frontendzie po prostu było dużo więcej roboty niż za tych moich czasów, no bo kiedyś, wiesz, robiłeś pod wszystkie przeglądarki plus ten zasrany Internet Explorer 6, który już na szczęście nie żyje, ale nie, to roboty było dużo więcej, faktycznie można było się specjalizować, tych frameworków, strasznie szybko chyba mówię, ale jestem podekscytowany naprawdę. Puszczymy na 0. Ludzie właśnie nie będą mogli razy 2, nie? Kurde, tyle godzin i jeszcze nie można przyspieszyć, bo ten gość tak szybko mówi. Nie, tak w ogóle wtrącenie się, mega cieszę, że do ciebie przyjechałem, bo sam teraz czuję swoją ekscytację, której naprawdę przez lata nie czułem i
mega fajnie. Cieszę się, ja też zajebiście się cieszę. No i to jest to, co nie? I właśnie i ten AI naprawdę to zmienia. Jakby to naprawdę to jest. Mam znajomego, który akurat jakiś czas temu sprzedał swoją firmę za jakieś w ogóle bajońskie biliardy i spotkaliśmy się ostatnio na kawie i gadaliśmy o tych AI-ach. W kawiarni ja wyciągam kompa. On specjalnie z Warszawy przyjechał, żeby kawę ze mną wypić, bo się 12 lat nie widzieliśmy. Jemu z ekscytacji krew z nosa poszła, nie? W kawiarni, przy tym komputerze. I my tak, my musimy z tego biznesik jakiś zrobić. To kolejna będzie właśnie być może spółka w tym roku inna niż to, co robimy dotychczas, bo jest tyle fajnych możliwości. I ty czujesz, że to są te czasy, w których rzeczywiście będą praktycznie właśnie małe firmy z kilkoma osobami, które będą robiły właśnie kolejne Instagramy i tak dalej, które się będą, sprzedawały za miliard? Nie, ale sprzedawanie to ja tam nigdy jakby nie wchodziłem w temat inwestorów, sprzedaży firmy, nigdy mnie to nie interesowało. Zawsze chciałem po prostu mieć firmę naszą, żeby nikt tam nie mógł powiedzieć, co mamy robić. Okej, czyli ty jesteś z tego obozu nie sprzedajemy? Może wiesz, jakby ktoś przyszedł, powiedział, że da mi 100 baniek, a ja żebym sobie spadał, no to ja bym sobie wziął i sobie bym tym McLarenem odjechał. Właśnie o tym mówię. I bym sobie te kolejne 3 spółki założył jakieś fajne. Ale no tak, no. Czy to dzisiaj tak wygląda, że czujesz, że rozmawiam z kilkoma przedsiębiorcami, już rozmawiałem i czuję, że jest coś takiego, że większość przedsiębiorców, którzy nie są jeszcze na tym etapie, myślą sobie, że właśnie kolejny taki etap, do którego chcą dojść, to taki, w którym nie będą musieli się martwić o taki dzień powszedni, nie? Czyli co zjedzą i tak dalej, i będą wtedy mogli sobie robić biznes bez takiego ultra stresu, który jest dzisiaj. Czy ty dzisiaj jesteś w stanie powiedzieć, że ty jesteś na takim etapie, że możesz sobie robić, że nie zabraknie ci za dużo i możesz sobie robić ten biznes właśnie w spokoju? I czy to rzeczywiście tak jest? W tym roku nie robię w spokoju, w tym roku robię w pośpiechu, bo to mnie mega jara. Ja nie wiem skąd jestem, ale stres też jest. Tak, dobra. Chyba, że pytasz wyłącznie o finanse, o jakiś spokój wyłącznie finansowy. O finanse, dokładnie, bo ten stres, bo ty mówisz, że, bo wiesz, ja widzę w tobie ultra energię, nie? Mówi, jaram się tym i robię to, nie? I właśnie jest to w tobie, ale pytanie, czy jak sobie, czy w ogóle jesteś na takim etapie, bo to też jest ciekawe, że odsunąłeś sobie ten klocek finansowy i on cię już nie stresuje. A to już jakiś czas temu, tak. Tak? Okay. Znaczy, nie mam tyle, ile bym chciał mieć. Dobra. McLarena nie mam. Okay. Rozumiem. W bagażniku McLarena, Corvetta, McLaren do Wranglera, nie? Znaczy wiesz, to w sumie głupie takie mierzenie finansów samochodami, a z drugiej strony mało co mnie tak w życiu jara faktycznie z takich rzeczy materialnych, co nie? Aha, okej, jesteś takim petrolheadem, tak? Też nie. Okay. No byłem na torze wyścigowym, rozwaliłem 2 samochody, więcej nie pojadę pewnie, bo może to nie dla mnie, ale tam na S8 mogę sobie pocisnąć, ale też nie tym samochodem, bo on jedzie jak motorówka. Lubimy sobie popodróżować, na to na pewno jest fajnie wydać kasę i na przykład, nie wiem, jak widzimy hotel w Dubaju, gdzie kosztuje noc 10 000 euro, tam jeszcze pojechać nie możemy. A chciałbym kiedyś, co nie? Natomiast gdyby się wszystko teraz zawaliło, bym nie pracował od dziś już do końca życia, no to z tego, co mam teraz tam naciupane, no to pewnie bym mógł sobie przeżyć, tylko nie na takim levelu, jak bym chciał. Ale nie musiałbyś się tym stresować, Takie tak? codzienne, ja pamiętam taki jakby dzień, w którym nastąpiło to, że pomyślałem sobie, dotarło do mnie, co nie, że jak kupowałem sobie na Allegro budowę na telefon, że to nie ma znaczenia, czy ja zapłacę 5 zł za przesyłkę, czy nie. I to było tak, bo pamiętam dokładnie, siedziałem na balkonie, to było w dniu, kiedy DNA w ciągu jednego dnia zarobiło 2,5 bańki. Ja sobie akurat wtedy wybierałem etui na telefon. Kurwa, możliwe, że już nigdy tym się nie będę musiał przejmować. I to było takie doświadczenie, no to było już parę lat temu i no pamiętam je do dziś. I to właśnie rzeczywiście było tym doświadczeniem, o którym właśnie wszyscy mówią, że do niego dążą i ono rzeczywiście takie jest? Że zaczynasz wtedy czuć, kurde, jeden stres mniej. Dziwne to jest doświadczenie takie. To do mnie to docierało dość długi czas. Ja od kiedy pamiętam chciałem mieć kasę od liceum, co nie pamiętam kiedyś nawet to kiedyś mama wypomniała, że powiedziałem kiedyś tam przy obiedzie, że ja to kiedyś nigdy nie zjem mortadeli więcej, nie? I to było takie z mojej strony aroganckie, z drugiej strony hello, no dzień dobry, co nie? Chyba, że we Włoszech teraz. Ale
Chociaż też nie. Kiedyś po udanej bardzo kampanii wrzuciliśmy z Emi śniadanie, nie? Tam 4 pajdy chleba posmarowane paprykarzem szczecińskim. Nie? Świętujemy horyzont lidera, który zrobił właśnie 2 100 000, a my sama. Więc jakby też nie jest tak, że trzeba tam ciągle żreć ten kafior codziennie, ale z drugiej strony taki spokój dnia codziennego, że na rachunki, na jakiś tam czynsz, czy jakąś benzynę, to jakby jest już zaspokojone, tylko też trzeba do tego, mi się wydaje, jestem z siebie dumny, że nie odpłynąłem w ogóle, nie porozwalałem kasy zupełnie. Nie? Ona sobie leży w różnych miejscach, bezpieczna, coś tam trochę procentuje, trochę nie procentuje, nie ma znaczenia, po prostu jestem zabezpieczony, moje otoczenie, moi najbliżsi są zabezpieczeni i to jest faktycznie duży bardzo komfort. Tylko tak jak mówię, nie na takim levelu jeszcze jakbym chciał, no ale to dobrze, bo jakby jest motywacja także taka, żeby to wszystko robić. Okej, czyli to nie jest, czyli rzeczywiście potwierdzasz, że to jest warte, w sensie ten cel do odhaczenia, on jest taki, jak wszyscy myślą. Ten spokój, tak? no to tak? Wiesz, dużo bym chciał sobie teraz na przykład kupić, już nawet nie mówiąc tych samochodów, ale na przykład zbudować wielki dom, no jasne, to nie za tą kasę, która leży tam powkładana. Jasne, ona jest faktycznie, ona mi daje ten spokój po prostu. I to jest coś, jakbym sobie teraz wyobraził, że muszę znowu się zastanawiać, za co ja zapłacę ZUS za miesiąc, nie chciałbym nigdy wracać do tego już. Okej. Fajne jest to, że bogatym musisz się stać tylko raz, nie? I już jeżeli nie popełnisz błędów oczywiście później. Nie? No bo to są tacy, którzy no i dlatego jest Atlas Pasywnego Inwestora. Ding, ding, koniec reklam. Ale prawda, większość kasy mam w ETF-ach i obligacjach, tak jak tam chłopaki akurat uczą. Tak? Chociaż ostatnio... Serio? Tak? No. Okej, dobra. To też chciałem o to pytać właśnie. Bo jestem ciekawy, no w Białymstoku tyle kawalerek można by kupić. Nie? Mam jedną, to mi zalało ją kurwa rok temu i stoi taka zalana, bo już nie chcę mąd robić. Nie zdążyła wyschnąć od lutego do wakacji, to w wakacje wywaliło rurę drugi raz, nie zalało drugi raz. To jak ja się rozdarłem wtedy na tego kierownika tej spółdzielni całej, mówię sobie, panie, dobrze, że jak remontu nie zrobiłem, bym panu kurwa łeb chyba urwał, nie? I stoi taka. Ale i co z tych kawalerek? Wiesz, że to jest zamieszanie? No wiem. Ja nie lubię takiego niepotrzebnego zamieszania, jakby to jakieś nieruchomości, nie? Okej, nie? Dobra. Co do jednego tematu się uśmiecham, bo 2 tygodnie temu dosłownie, czy 2,5 zacząłem się interesować krypto i przesłuchałem nawet tutaj jadąc do ciebie teraz, słucham o tym dużo. To jeszcze nie kupuj. To jest hossa, nie? To nie ten moment. Ja się nie odzywam, nie powiem. Okej. W sensie wytniemy to. To jest w ogóle jeszcze jakieś porady inwestycyjne na krypto. Ty pójdziesz tam z ja tylko powiedziałem, że się tym interesuję. Koniec. I to jest bardzo ciekawy temat. Przez lata od siebie to ciekawy, odsuwałem bardzo. Traktowałem to wyłącznie jako jakiś tam hazard i głupotę. Ale wiesz, Szymon Negasz tutaj mówił, że jest załadowany w krypto. Ja nic nie powiem, ale ten hardware wallet sobie zamówiłem. No to dobrze, no. To pierwszy krok, nie? Właśnie nie pierwszy, ale tak. Nie pierwszy, bo wiesz, fizyczny jakiś gadżet masz, nie? Nawet z taką fajną kapsułą, która go ma niby tam ochraniać. Wodoszczelną, tak? Nie, właśnie. Nie, no dobra. A ja tam nie będę z nim pływał, nie? Wiesz, fajnie jest zgubić taki portfel, nie? Gostek teraz jakieś wysypisko kupuje, bo ma tam ten portfel hardware'owy wywalił sobie kiedyś przypadkowo i ma chyba $2 miliardy na nim i mówi, że kupi wysypisko, ale nie pozwolili mu, żeby znaleźć. No to przecież jest passphrase, który się wyrywa w metalowy, to nawet ja już wiem. Jasne, no. Tylko każdy to wie, ale... Temat ogólnie jest naprawdę dużo ciekawszy niż oczekiwałem. Słucham sobie też różnych podcastów na ten temat, właśnie jak to jest powiązane z polityką, z Trumpem, z Rosją, z Chinami, to jest fascynujące. I właśnie jak sobie nigdy tak jeszcze nie interesowały. A jak teraz to dokładam do tej całej historii tego Bliskiego Wschodu, ja sam się zastanawiam, jaki ja za rok będę oczytany, nie? I w ogóle taki elokwentny. Jeszcze nie, ale za jakiś czas. Mistrzowsko. Skąd w ogóle czerpiesz wiedzę? Nie lubię wiedzy, której nie potrzebuję i nie chcę. Jakby wiedza ma być dla mnie na żądanie, nie uczę się na zapas. I nie lubię wiedzy wciskanej mi jakoś tak po prostu. Mi się wydaje, że taka nauka na zapas to jest często pierwsza choroba prokrastynacji, nie, że jeszcze jeden kurs, jeszcze jedna książka. Nawet jak sprzedaję nasze, zawsze mówię, że ty nie kupuj kilku naraz, zrób jeden, wdróż jeden, bo od samego obejrzenia to ty się tylko poczujesz lepiej, co nie? Niż jakbyś oglądał Netflixa, ale to trzeba po prostu zrobić.
I ja czerpię, bardzo krytycznie podchodzę do wszelkiej wiedzy, jaka do mnie przybywa. Nawet jak słucham tych podcastów jakichś, to i tak tam szukam jakichś takich, a z kim oni są powiązani? A czemu akurat to krypto chwalą, nie? I potem sobie wchodzę, patrzę, kto to przecież, to teraz poszukam coś z drugiej bańki, nie? Tak, nie, jeżeli chodzi o krypto w ogóle... Zresztą mówię, krypto jest przykładem, nie? Tak mówię ogólnie, ale... Tak, ale krypto i YouTube to jest w ogóle, wiesz, są modele biznesowe kanałów, które promują, jak wiesz, wejście na daną giełdę i mają procent od obrotu tego człowieka, więc to nie może być dobre. Rozumiem. Aczkolwiek tak na giełdzie tradycyjnej to jest nielegalne po prostu tego typu rzeczy, więc to jest gruby temat, nie? Z kilku perspektyw popatrzenie sobie, jakby w ogóle od tematu krypto tylko tak wrzutka została. Monetyzację. No może tak być, no. Nie, śmieję się. Krypto z rybto w takim razie. Nie promuję. Nie, ja też nie mówię, czy kupiłem sobie hardware wallet, faktycznie nic nie mówię więcej. Czy kupuję, czy nie kupuję, bo się na tym nie znam, ale zaczynam się poznawać i jest to ciekawe po prostu, tak. Ja też się jaram. I to, co mnie dziwi, znaczy właśnie powinno przestać, w jakie nie wchodzę jakieś tam nowe obszary, to mnie zawsze zaskakuje taka rażąca niekompetencja, lenistwo, takie byle jakość, co nie? Jakby, żeby mnie coś zainteresowało, że zostanę przy tym, no to trzeba się trochę wysilić, tylko według mnie to jest rola tych, nie wiem, twórców, jakichś kanałów, żeby mnie tam zainteresować. Większość to jest po prostu shit. Zgadzam się. Ale jestem, tak samo, nie wiem, AI, automatyzacja. Będziemy sami w tym kierunku działali bardzo mocno, już działamy zresztą. I no też staram się tego edukować, co nie? Tak mój YouTube jest zapchany w historię oglądania właśnie jakimiś tutorialami, jakimiś tam wykładami i tak dalej. No to jest w większości po prostu gówno, niestety. To jest smutne. Czyli chodzi ci o to, że jeżeli robicie edukację, to też chcesz, żeby ona miała tą szczyptę entertainment i żeby to było podane w taki fajny sposób? Nie. Chodzi o to, żeby to było rzetelne, sprawdzone, żeby to nie były jakieś wyssane z dupy teorie, nie wiadomo skąd w ogóle wzięte. Czyli mówisz, że sama ta rzetelność merytoryka przede wszystkim, ale także sposób podania też. Właśnie nawet niekoniecznie rozrywka. Ja nie mówię, wiesz, bo jest taki, ja uważam, że to jest szacunek do widza, jeżeli zrobisz to właśnie dobrze też, żeby jego to angażowało i wpleciesz właśnie storytelling. No, z tego co wiem, to wy też tak to robicie, nie? W 2 ostatnich szkoleniach tak, tylko też jakby szczególnie jedna, to była inicjatywa właśnie 2 naszych instruktorów, którzy przyszli z gotowym scenariuszem na 14 tygodni serialu o programowaniu. Zajebiste. Faktycznie wydaliśmy, zresztą oni też się na to rzucali, co nie? Po jednym trzecie. Wydaliśmy na to masę hajsu, to wyszło super. Dlatego też z kolejnymi instruktorami powiedziałem, że robimy co chcecie, nie? Wynajmiemy helikopter, będziecie skakać sobie po Warszawie, jakby nie trzeba, bo to jest fajne. Tego akurat nie było, ale robimy, aczkolwiek według mnie to nie jest wymóg jakiś. W jednym z produktów, nad którymi pracujemy, nie będzie czegoś takiego w ogóle. Ma być tylko rzetelna merytoryka, przede wszystkim, żeby było widać, że ktoś wie, że się na tym zna. A nie jak oglądam jakieś tam właśnie tutoriale, jak zbuduj swojego agenta AI, widzę jak typ tam klika, konfiguruje bazę danych i klika, bo zobaczył na YouTubie, że tak się klika. Totalnie nie wie dlaczego. To jest po prostu niebezpieczne i takich hochsztaplerów to nie szanuję zupełnie. Dlatego jest większość. No właśnie to jest ciekawe, bo wiesz, cała branża, walczysz trochę ze stereotypami, cała branża kursów jest przez niektórych postrzegana jako po prostu skamerska. Tak, no i potem trafiają na nasze i zmieniają zdanie. Ale tak, szczególnie w COVID-zie, co nie, bo jak ja zaczynałem robić swój, na przykład, to szczególnie w branży IT, to tego nie było jakoś tak dużo. Wiesz, tam było Udemy, było Pluralsight i Mirek Burnejko był chyba pierwszy, z tego co wiem, na taką większą skalę. Chwilę później ja zacząłem, też właśnie w branży IT, tylko on do adminów bardziej, ja bardziej do programistów. I też rozumiem, skąd są takie opinie, że to jest branża skamerska. Szczególnie teraz, co nie? No po pierwsze w COVID-zie to każdy zaczął to robić, bo musieli jakoś się ratować, jak fizyczne biznesy były pozamykane siłą rzeczy, a ludzie, którzy nie umieją tego robić, to robią, to wychodzi potem słabe. Z drugiej strony teraz, no są kursy o robieniu kursów, gdzie wiesz, no czat ci napisze agendę. Znaczy agendę, mało tego, agendę, treść. Potem jeszcze wrzucisz to w Eleven Labs i to ci wyrenderuje głos. Wrzucisz to w awatara i masz, wiesz, Britney Spears ci mówi, kurde, o nauce śpiewu czy cokolwiek. No i tylko, że to jest słabe. No, więc zgadza się. Tylko właśnie.
będzie bardzo dużo, coraz więcej niż teraz, beznadziejnych kursów. Przez Tak. AI, zgadzasz się. Tak, totalnie. A gdzie oni będą je hostować i trzymać? Na naszej platformie. Serio? Po to ona jest. Żeby zarabiać także na tym, co jest słabe. Jak to? W sensie to po prostu, wiesz, jak teraz wchodzisz sobie na jakąś platformę i zakładasz konto, wrzucasz swój kurs. Ale nie będziecie się pod tym podpisywać? Nie, absolutnie Okay. nie. W sensie, żeby to było odizolowane. Tak, jakby wiesz, dostajesz własną domenę, własną grafikę i tak dalej. Nawet pod spodem nie będzie wiadomo, że to jest nasze. Może, że nasza platforma to tak, a na pewno nie bierzemy odpowiedzialności za to. Ale właśnie tak mieliśmy co zrobić z tą przyszłością, że tych kursów będzie na pewno coraz więcej. No co, no to gdzieś muszą je trzymać, tak? Czyli chciałbyś odciąć kupon też od tego? Tak. Czyli chcesz wszystko? Trochę. Tak, właśnie to z tymi nowymi kursami, podlane wszystko petrodolarami, to jak najbardziej, co nie? Kumam. No, może się to udać w twoim przypadku. Coś z tym, no albo po prostu krypto wystrzeli, wiesz, wybuchnie mi ten portfel aż w tej kieszeni. Dokładnie. No, tyle tego bitcoina tam będzie. No dobra, ale jakbyś teraz w tym momencie, nie wiem, no wystrzeliłby ci portfel bitcoinowy i miałbyś 500 milionów, to co, przestałbyś robić to, co robisz? Nie, wątpię. No właśnie. A czyli tak, wiesz, nie czuję, że muszę. No właśnie. I się cieszę tym, że chcę. To jest... Czekałem bardzo na ten moment przez bardzo długi czas. Nie myślałem, czy nastąpi, czy nie nastąpi. Teraz jest taki moment, że po prostu mi się chce. To jest fajne uczucie. I dzięki temu, że masz takie odczucie, tam jest ultra jakość, moim zdaniem. No bo nie chcesz już robić czegoś, co jest gównem po prostu dla pieniędzy. A nigdy nie robiłem. Właśnie mało tego. Nie chcę tylko, żeby nasze było ultra jakościowe, ale chętnie teraz zarobię na cudzym głównie. Właśnie dzięki tej platformie. Jak wiesz, taki ten abonamencik będzie kosztował 100 miesięcznie za to, że wrzucasz i masz naprawdę rewelacyjną platformę. Ja tą 100 przychylę chętnie, co nie, to sobie kilometr McLarenem przejadę za to. W sensie ja totalnie, w sensie z jednej strony rozumiem to myślenie, ono mi w ogóle się nie klei, jeżeli chodzi o ciebie, ale spoko. Ale... Przede wszystkim i tak potrzebujemy platformy dla siebie, bo żadna nie jest tak dobra jak nasza. A jak już tak, to idziemy krok dalej i fajnie po prostu jest mieć jakiś SaaS, biznesik, który można sproduktyzować, który przede wszystkim działa totalnie beze mnie, bo teraz tak nie jest. Maile piszę ja, na webinarach jestem ja, wymyślanie tego to jest u nas teraz bardzo już zespołowa czynność, ale ja osobiście jestem w to mocno zaangażowany. Taka platforma. Znaczy, z drugiej strony rozumiem totalnie logikę, no bo wy wiecie, jak ten produkt powinien wyglądać, bo macie lata doświadczeń z innymi produktami. No śmiem twierdzić, że nikt nie wie lepiej, tym bardziej, że przerobiliśmy tych platform naprawdę dużo i to tak naprawdę mocno, patrząc także na ich marketing. Mało tego, ja sam dzwoniłem telefonem, jak mówiliśmy o dzwonieniu, co nie? Dzwoniłem na helpdeski, dzwoniłem na usługę klienta, zmieniałem swój głos, że ja chcę założyć platformę, czemu akurat wasza? I mam notatki, która jak platforma się zachowuje, to jest tragedia, co nie? Jak my zrobimy to nawet 2 razy lepiej, to nadal będzie gównianie, a i tak będzie 2 razy lepiej. Jasne. A my nie robimy gównianie, po prostu my zrobimy to naprawdę dobrze, więc tego też się nie mogę doczekać. No jest to w sumie dobra ewolucja. Fajnie. Plus wiesz, fajnie, wtedy mamy totalną kontrolę nad tym, jakie tam mogą być języki. I lecimy sobie do takiego Dubaju, pokazujemy zajebisty kurs. Teraz wiesz, sprzedajemy te nasze szkolenia, ale ja wiem, na jakiej platformie one są. Na najlepszej, jaka jest i tak, i na najdroższej, jaka jest, mnie nie porywa, co nie? Jak ludzie mają doświadczenie z innymi, to mówią, że jest fajna. Dla mnie to jest takie tam 6/10, co nie? Nasza będzie 10/10. Pofruniemy, czy pokażemy dla szejka, jak była nasza platforma, on sam tam wrzuci swoje jakieś, wiesz, kursy, z czego tam mają, z hodowli wielbłądów, nie wiem, albo z podbijania kraju za pomocą 70 żołnierzy. Gołębie teraz. Będziemy zaraz z YouTube'a robić gołębiowego. Pozdrowienia. To jest duża nisza. Ja nie wiedziałem, że ona istnieje. Ale jak? Gołębie. Co gołębie? Nienawidzę gołębi. W sensie takie ptaki, no. To jest biznes na świecie warty bardzo dużo pieniędzy. Ale co się z nimi robi? W sensie, że się ma po prostu? Właśnie robi się wyścigi. Gołębi? Tak. Kupuje się, wiesz, no są gołębie, które możesz kupić za 300 koła, nie? Serio. Jak konie wyścigowe. To lepiej, żeby chleba nie zjadł umaczonego w browarze, nie? To jest duży rynek. Ja też nie wiedziałem, że on istnieje. Nie? Dopiero uświadomił mi jeden człowiek, że on istnieje i właśnie i też zmierza w twoje klimaty, jeżeli chodzi o, w sensie tamte tereny, jeżeli chodzi o sprzedaż. Na razie wartości bitcoina w gołębiach, nie?
No, ale no, to jest ciekawy rynek i on jest duży, ale myślałem, że może wiesz, bo ostatnio jak mówię ludziom, to no tak, wiem, że Nie, istnieje ja jestem taki rynek. ogólnie odcięty od internetu prawie całkowicie, co nie, jakby Rozumiem. wrzucam No. swoje, a konsumować to bardzo. To są rzeczy, które sobie ja sam faktycznie wybiorę. Okej. Te informacje, które czerpię, co się dzieje, to właśnie mówi mi moja Emi, bo ona ogólnie ma ogląd na świat, a tak to jakieś gołębie, to nie. No. Nawet jak było Euro czy Mundial ostatnio, to się dowiedziałem w połowie jego trwania w ogóle, że coś takiego ma miejsce. To totalnie to rozumiem. No. Ale to jest tak, że w ogóle nie konsumujesz żadnych? Nie, no powiedziałeś, że konsumujesz Instagrama to... scrolluję. Instagrama Just, tak. scrollujesz, okej. Na LinkedIna wrzucam. Challenge'ował mnie jeden typ w listopadzie z LinkedInem, powiedziałem mu, że ja ci pokażę, że ja mogę zdobyć 100 lajków bez żadnych kursów. No. I wrzuciłem pierwszy post i 120 lajków. Jakieś tak. I potem już zrobiłem tekst z tym 1000 ludzi na sali. No i już mi się nie chce. Zajebiście, bo to jest właśnie o to miałem pytać dokładnie, ale nie o LinkedIna, tylko o twojego bloga, który jest trochę dzisiaj legendą, tak przynajmniej z mojej perspektywy, jeżeli chodzi o branżę. No bo no, tak jest, nie? W sensie serio tak jest, no bo nie było innego bloga moim zdaniem takiego branżowego, który, no to jest blog top of mind, jeżeli chodzi o branżę, moim zdaniem. No był, tak myślę. Znaczy już teraz nie jest, bo ja tam nic nie piszę od 8 lat. Tak, ale być. Ale nie wiem, czy dzisiaj jest coś top of mind. Ja też nie siedzę w takich rzeczach, ale twój się wyróżniał. No, dziękuję bardzo. I teraz pytanie, dlaczego twoim zdaniem? Bo ty, z tego co wiem, to ty potrafiłeś tam zdobyć 60-70 komentarzy pod wpisem. To jest opór dużo. No to taka była norma wtedy, tak. I to było fajne, co nie, że faktycznie ja coś sobie siadam, piszę, a potem, no tam... Wiesz, dzisiaj na YouTubie zdobyć 60 komentarzy pod filmem to jest... No wtedy, wiesz, nie było Facebooka za bardzo, była może nasza klasa tam. Więc jakby to były zupełnie inne czasy. Wtedy się popularność bloga mierzyło liczbą subskrybentów kanału RSS, co teraz mało kto wie, co to jest kanał RSS. No, tak. No ale dlaczego, twoim zdaniem, była taka duże zaangażowanie i to jeszcze interakcja? Nie? No to było świetne. To czasami wracam do tych, właśnie z racji tego, że chcemy zrobić z tego bloga, którym jest teraz martwy, takim chcemy zrobić aktywnie żyjący portal dla branży IT, to siłą rzeczy trzeba było przejść przez te wszystkie wpisy. Robiłem to chyba rok temu, czy półtora. No i po prostu pokasować te, które mają się nie znaleźć na tej nowej wersji. No to ja spędziłem na tym parę godzin i tam się nieraz uchachałem, nieraz tak sobie klepnąłem się po ramieniu, że ale zajebisty tekst, co nie, naprawdę świetne. I to było dużo rzeczy takich sobie, ale dużo było naprawdę fajnych, tak. I to zaangażowanie wynikało też z tego, że na to zaangażowanie starałem się aktywnie jakoś wspomagać, jakoś wzbudzać, co nie, prosiłem o tę opinię, faktycznie odpisywałem na to, potem jeździłem na konferencje, gdzie z tymi każdy prosi i pisze, każdy robi CTA, no taki wiesz... No to może wtedy tak nie było, szczególnie w branży IT. Znaczy wiesz, to zawsze było takie dość wyjątkowe miejsce. Po pierwsze to był jeden z pierwszych blogów, więc on siłą rzeczy już zgromadził zainteresowanie wokół siebie chociażby z tego względu. Bo wtedy założyłem tego bloga 2007 albo 2008 rok, to już wiesz, prehistoria, co nie, to wtedy blog się kojarzył z rozżaloną nastolatką na Onecie, która nie wie, czy w poprzek, czy wzdłuż. A ja wyjechałem z treściami profesjonalnymi na początku swojej tak naprawdę drogi, bo ja założyłem bloga zaraz po studiach, żeby żeby coś udowodnić sobie i innym, a to się przerodziło w bardzo fajne rzeczy. I to też pomagało ludziom, co nie, jak wrzucałem swoje perspektywy i na przykład potem się okazywało, że się mylę. I ktoś mi wytyka, że a to wcale nie tak. I ja cyk do systemów poprawiać wtedy, bo faktycznie coś zrobiłem źle. I potem sprostowanko, co nie. Jak potem wokół tego bloga właśnie narodził się jeszcze podcast, narodziły się konferencje, potem szkolenia. Robiłem też bardzo fajny taki konkurs Daj się poznać się nazywał. To byłem z tego dumny mega. To był 2010 rok. Aktywizowało wtedy masę osób. Tam wymogiem było to, żeby założyć blog programistyczny i projekt open source i prowadzić to przez 3 miesiące, a po 3 miesiącach była nagroda. I wtedy w pierwszej edycji nagrodą było chyba krzesło za 7000 programistyczne, co było naprawdę super wtedy sprawą. Ale ktoś to sponsorował, tak? W sensie partner.
No, ja bo ty wtedy bo ty te akcje wymyślałeś, nie? Tak, to było, No. z tego jest, nawet wczoraj do mnie, właśnie wczoraj do mnie ktoś napisał na ten temat, dlatego może mi się przypomniało teraz, że brał w tym udział tam 10 lat temu i że to mu wszystko zmieniło i czy może o tym napisać na LinkedInie i wrzucić logo, czy ma moje pozwolenie na wykorzystanie loga tego konkursu. Mówię, no pewnie, że tak, aż mi się łezka zakręciła wokół, co nie? Wow, Więc tak, to ja w firmach byłem rozpoznawany, nawet czasami, wiesz, jak zapraszały mnie firmy na szkolenie merytoryczne, to ktoś tam na korytarzu sobie robił ze mną zdjęcie, albo przychodzi babka z HR-ów, wtedy tak było, babka z HR-ów i do mnie w przerwie szkolenia, ty, a kim ty tak naprawdę jesteś? Bo ciebie zobaczył na korytarzu koleś na rozmowie rekrutacyjnej i mówi, że skoro bierzecie Anisowicza na szkolenia, to on chce tą robotę, nie? To znaczy, że naprawdę dbacie o swoich pracowników. I to było takie całkiem fajne. Ja mówię do niej, to chodź pogadamy w takim razie. Ja mam taki konkurs, daje się poznać, szukam teraz sponsorów, no i bach, 15 koła, co nie? Więc tak, to jakby wyciskałem to na ile umiałem wtedy, a nie umiałem w ogóle, a i tak fajnie szło. I wtedy starałem się faktycznie, że spora część tego, co ja mam z tej działalności, wracało jakoś do tej społeczności w postaci jakichś, czy to nagród, czy to naklejek, czy kubeczków, miałem jakieś brandowane koszulki. Teraz to jest norma, co nie? Wtedy to nie było normą, tym bardziej, że ja to robiłem po prostu z prywatnej kasy. Kurczę, to brzmi jak gdybyś był takim, wiesz, urodzonym sprzedawcą, nie? Introwertyk, programista, urodzony sprzedawca. Nieurodzony w ogóle, co nie? No. To dużo mnie to kosztowało, żeby tak mentalnie się przemóc. Też mój bardzo dobry znajomy Andrzej Krzywda, serdecznie pozdrawiam, tłukł mi latami do głowy, że to, co ja robię, to powinno być dużo warte, co nie? I że muszę nauczyć się sprzedawać. Podsyłał mi jakieś materiały. Byliśmy kiedyś że powinienem napisać książkę. Wypraktykowane, niewyuczone, o tak. I właśnie mówi do mnie Andrzej, że byliśmy na Mazurach, na łódce, powiedział, że wracamy z jachtu, dopóki nie napiszesz książki, to ja się do ciebie nie odzywam. No zajebiście, Andrzej, ja lubię, to musiałem książkę napisać. Kozak. No to jest też kwestia odpowiednich ludzi wokół siebie i parę tych osób faktycznie na przestrzeni tych lat wczesnych również się pojawiło. Czy właśnie wspomniany Mirek Burnejko też okazało się, że my się poznaliśmy już jako dorośli ludzie, okazało się, że mieszkaliśmy 2 piętra od siebie w tej samej klatce, co nie? I się nie znaliśmy. Wow, serio? Tak. Mieszkał piętro albo 2 piętra nade mną. Mój ojciec uczył go na studiach. Ale jaja. No dobra, no to co jakbyś miał, wiesz, spróbować wyekstrahować, co sprawiło, że ten twój blog był taki poczytny? No, powiedziałeś, że to, że był jedyny. No. Nie, on był jedyny krótko, co nie, potem tych blogów nie zrobiło. No konsekwencja, bo jak wiesz, robiłem, czy ktoś czytał, czy nie czytał, ja piszę 3 razy w tygodniu. To już kupuję. No. I któryś chwycił bardziej post, któryś mniej. Potem odpaliłem właśnie za namową Andrzeja listę mailową. I on mówi, że tam zapisze 10 osób, 15 osób, zobaczysz, nie? Ale tylko się nie zrażaj, kiedyś będzie tego 1000. 1000. Odpalam w ciągu 2 dni 700 osób. Nie myślę, co ja teraz mam do nich pisać? Toż ja wszystko piszę na blogu. No i też Andrzej powiedział, no to podepnij tam RSS-a, niech nowe posty idą na maila po prostu. I tak zrobiłem przez pierwsze chyba 3 czy 4 lata zbierania listy mailowej. Po prostu to był RSS z bloga. Wow. No. Zajebiste. I tak powstała historia. No jako, że długo faktycznie to robiłem i regularnie, też patrzyłem, jak te blogi się pojawiają, do mnie ludzie pisali, jak to prowadzić. Mówię, zapytaj mnie za 3 lata, nie? Nikt nie wrócił po 3 latach, bo nikt tego nie robił tyle czasu prawie. Pojedyncze jednostki faktycznie robiły to, powiedzmy, dekadę. Okej, no to kupuję, że to konsekwencja. Zresztą patrzyłem ostatnio na twój feed na Tweetsach. No nie, tam zaglądać nie można, to jest pole do eksperymentów. Właśnie o tym mówię. Właśnie o tym chciałem powiedzieć, że widać, że rzeczywiście ty tam testujesz i tam jest po prostu mnóstwo wpisów i jak się nie wejdzie w twój feed, to ma się wrażenie, o kurde, Aniserowicz coś pisze, to zawsze wystrzela, ale jak już się tam wejdzie, to widać, kurde, tam jest po prostu dziesiątki eksperymentów i niektóre z nich po prostu żrą. Toż to nie ja na Threadsach to ja testowałem automatyzację, generowanie na sociale, wiesz, z czata. To wiesz, tam ostatnie z 50 postów to ja skasuję, bo bym się nie podpisał. Chciałem zobaczyć, czy tak wiesz, niskim nakładem pracy da się zrobić jakieś zasięgi, lajki. No nie wiem, czy się nie da, mi się nie udało, co nie? Tak ludzie pisali mi, że co to za gówno. I to pisałem, no wygenerowane, no co ci mam powiedzieć, nie? Okej, ale myślałem, że ty siedzisz i nawalasz te wszystkie posty, nie? Nie. To akurat, wiesz, to wrzuciłem
To akurat było właśnie w trakcie kampanii Horyzontu Lidera i wrzuciłem tam transkrypcji z kilku lekcji, akurat nie do czata, akurat ja korzystam z Claude'a najbardziej. Powiedziałem, daj mi tu teraz 80 postów na Threadsy. Zanim on tam sobie pisał, to ja sobie wyklikałem w 20 minut automatyzację, że sobie z Excela bierze takiego posta raz na 6 godzin i wrzuca tam, nie? Wow. I to... Ale całkiem niezłe tam wykręciłeś zasięgi z tego, co widziałem. To może ty mi je nabiłeś? Nie, to... Zasięgi? Nie, no masz tam zasięgi jakieś. No. To bym jak na tak młodą platformę i na, wiesz, na to, co tam się dzieje, no to... A to może na jakieś inne konto wszedłeś? Nie, jakby to... Nie. To nie wiem. To nie wydaje mi się, mówiąc. No raczej było sygnowane tobą. No ale dobra, no może to dla ciebie nie są żadne zasięgi, nie? Lajków tam nie ma żadnych. Znaczy nie wiem jak możemy mieć zasięgi. Akurat dyskusję o lajkach miałem też ostatnio z jedną osobą, która tam, że mówi, że gdzieś tam można by będzie więcej lajków. No dla mnie po prostu się liczą przelewy, co nie? Te lajki. Lajka sobie mogę dać sam. Przelewami liczysz. Jaki twoim zdaniem największy problem ma programista w Polsce, jaki udało ci się zidentyfikować? Nie wiem. Mi zidentyfikować? No. To się faktycznie udało. To właśnie było przy DNA, gdzie programiści doświadczeni nie mieli z czego się uczyć dalej i myśleli, że to już jest koniec. W wieku 30 lat. Tak. Czyli to jest ten problem, który ty też miałeś, tak? Tak. I to między innymi dlatego ja się wypaliłem po prostu. Myślałem, że tak już będzie przez kolejne 3 dychy, co nie? I na szczęście, że się wypaliłem, bo dzięki temu to wszystko powstało teraz. Ale to było coś, co było takie, wiesz, teraz i weź teraz powiedz to ludziom, którzy wtedy już zarabiają kokosy. Każdy na ich chucha i dmucha. Owocowe czwartki, piwne piątki, piłkarzyki, konsole, masz tu może awokadko, może bananka, co nie? Bo tu, żeby ci tylko nie nakruszyło na klawiaturę twoją za 17 koła mechaniczną. I teraz powiedz takim osobom, że wy jeszcze nie wszystko umiecie. No to było wyzwanie. Ja się trochę obawiałem, że to się nie da. Okazało się, że się dało. Zajebistą rzecz powiedziałeś, miałem o to pytać, zapisałem to, bo miałem taką hipotezę, że to właśnie wypalenie sprawiło, że jesteś przedsiębiorcą i że masz to, co masz. Przed chwilą to powiedziałeś. No, przedsiębiorcą też byłem trochę wcześniej, bo właśnie ta działalność pozaprogramistyczna była dla mnie zawsze ważniejsza. Co nie właśnie ten blog, podcast, konferencje, to mnie jarało naprawdę bardzo. A no moi rodzice są nauczycielami. Jedno i drugie, po prostu ja wiedziałem, że nie chcę przychodzić do domu z roboty i się wkurzać, że mi coś pani dyrektor powiedziała, a ja nie mogę jej powiedzieć, pierdol się. Okay, I to jakby to mi tak wiesz od zawsze nie lubiłem po prostu jak ktoś mówi mi co mam robić. Ale jednak po tym wypaleniu, tak go nazwijmy, rzeczywiście rzuciłeś się w 100% na głęboką wodę, jeżeli chodzi o musiałem, tak, programować nie dałem rady. Myślałem, że nie umiem nic poza tym, a się okazało, że jednak umiejętności tych nabyłem różnych na przestrzeni tych lat. No i całe szczęście. Bo wtedy też nie miałem odłożonej jakiejś tam poduszki, żeby faktycznie eksperymentować. Musiałem po prostu, wiesz, kończyła mi się umowa w grudniu, musiałem do końca stycznia zarobić na luty. I w ciągu miesiąca faktycznie musiałem to zrobić, no i tak się stało. To jest zajebiste, że to się w ogóle, że to się posklejało wszystko. Coś tam... Że ty to posklejałeś, bo tak mnie ostatnio zestrofował tutaj nazwiska nie pamiętam, ale że to nie się stało, tylko że ty to zrobiłeś. I tak. Ja tam jakby nie powiedziałbym, że jestem self-made man, jakby musiało się naprawdę dużo rzeczy złożyć, jakieś ogniskowa się musiała wytworzyć, cokolwiek to znaczy, żeby faktycznie w tym miejscu, czasie oczywiście, że dołożyłem tego swoją cegiełkę na pewno, właśnie z zaangażowaniem, tam uporem i jakimiś tam innymi rzeczami, pomysłami, ale mogło też tak być, że to w ogóle nic by z tego nie było. Zresztą jak ogłaszałem, że ja od programowania odchodzę, teraz jest DevStyle, teraz będzie blog techniczny, będę pierwszym programistą w Polsce, który będzie żył z prowadzenia bloga. To masa osób pisała, że już nie jeden próbował. Każdemu odpisywałem, no dobra, ale oni nie wiedzieli, jak to zrobić. Też nie wiedziałem, ale wiedziałem, że mi się uda. Już tu jest taki... Pytałeś mnie o jakiś Bambi. Znasz Włody? No jasne. Kurde, i tak słuchałem strasznie piosenki. Jest TNT, ma taką piosenkę. Trud i triumf. Po prostu tego słuchałem po 1 000 000 razy dziennie. I tam jest taki zajebisty cytat, który wrzuciłem właśnie w poście, w którym ogłaszałem, że odchodzę z programowania, ale zostaję w IT. Patrzcie, jak zdzieram podeszwy od słów do czynów.
musi być trud, żeby był triumf, czy coś takiego. Jakieś tak, to zdzieranie podeszw, no to mega to mnie to przemawiało i nadal przemawia 10 lat później. Czyli wytrwałość to jest klucz, jakbyś miał teraz sobie cofnąć, bo oczywiście jest tam pewna doza pewnie szczęścia, innych rzeczy, ale jakbyś chciał syntetyzować to twoim zdaniem to zdefiniowało, to znaczy wytrwałość i otwartość na iterację? No to pewnie tak. No i plus też jakby działanie mimo braku sukcesu, tak bym powiedział chyba. Jakby, że poświęcanie się temu procesowi, a niekoniecznie osiąganie po kolei celów. Bo tak naprawdę to wszystko, taki Steve Jobs, świętej czy też nieświętej pamięci, mówił o kropkach, analogię kojarzysz, że jak spojrzysz wstecz, to widzisz pięknie ułożoną drogę z kropek jedna po drugiej, a jak patrzysz w przód, to co widzisz? Pole minowe z tych kropek. Tak. I tak jest. No. Tak, analiza wsteczna jest trudna, bo zgadujemy. Tak troszkę znaczy można tak się pobawić, tam pobrandlować sobie umysłowo, natomiast to jest takie trochę bezcelowe, no bo nawet jak tutaj powiemy, to kto to zweryfikuje? Nikt. No oczywiście. No właśnie podobno istnieją metody naukowe, jak to zrobić. Będziemy o tym myśleć. Kursik można w takim razie. Osiąganie sukcesu. No i właśnie potem ludzie są zrażeni do kursów online. No, dokładnie. Nie no, wiesz, dlatego tutaj ja dłubię tutaj ten temat, nie? No to dobra, to tak. Od zawsze lubiłem pisać. Jakby pisałem opowiadania, jak w podstawówce pisałem opowiadanie, to zwykle było tak, że potem czytałem je na głos i to zawsze był obciach czytanie na głos w klasie. Po moim opowiadaniu przychodzili kumple, tacy wiesz, to było z dwóch takich wąchających klej na przykład, co nie, takie łobuziaki tak zwane. I że tak fajnie się tego słuchało. To dla mnie to był komplement większy niż ta 6 od tej pani, no. Wow, no. I to faktycznie było fajne. Nawet wczoraj z córką o tym gadałem, bo ona też super pisze akurat. No. I to pisanie bardzo pomogło mi w tym, żeby na przykład pisać potem fajne maile nawet do klienta, zrozumieć, co ktoś potrzebuje i do tego doszło analityczne myślenie. Do tego doszło takie poczucie przez połowę życia ówczesnego, że ja nic nie potrafię, więc chwytałem się troszkę wszystkiego po troszku. Miałem też takie coś, jakby, że bardzo chciałem, w sumie nawet nie wiem, z czego to do końca wynikało, z tym występowaniem publicznym, co nie? Ten blog też jakby wziął się z tego, że po prostu te posty, one były fajnie napisane stylistycznie, sformatowane ładnie, one miały jakieś tam wstęp, rozwinięcie, zakończenie, często były zaskakujące. Ja tam pisałem wierszyki programistyczne, jakieś fraszki, jakby to był dla mnie taki wylew kreatywności. Jak w liceum pisałem teksty piosenek sobie do jakiegoś notysiku, czy potem właśnie znalazłem ostatnio na Dropboxie, wiesz, plik edytowany 25 lat temu. Myślę, to Dropbox wtedy już był, co nie? Nawet nie wiem, czy był, ale w każdym razie tam wgrałem i tak znalazłem. I to naprawdę są fajne rzeczy, co nie? I ten blog też rozwijał się dzięki temu po prostu, że to naprawdę było warsztatowo dobrze robione. Do tego to mówienie publiczne pozwoliło mi przełamać się nie tylko, że mogę gdzieś tam się publikować, a na przykład, nie wiem, w liceum, na czatach tam WP bardzo dużo siedziałem, pisałem po prostu. Na jakichś forach pisałem. Jakby to pisanie było dla mnie takim sposobem na wyrażenie siebie. Był kiedyś taka gazeta Dobry Humor, nie wiem, czy kojarzysz, tam jakieś były takie głupie dowcipy. I tam była rubryka Napisz do mnie. No. Skontaktuj się. I tam pisali ludzie, którzy proszą, żeby do nich napisać list. Ja siadałem, do nich pisałem, wysyłałem pocztą, w kopercie list do obcych ludzi, nie? I niektórzy nawet odpisywali. To było tak, a ja bardzo lubiłem pisać. Ale czasy, no. No. Wiesz, wkładasz w kopertę, zaklejasz znaczek, ktoś to dostanie za 5 dni, jak po drodze pocztę nie zgubi. Robiłem takie rzeczy. Potem był mail, też sporo pisałem. I to tak właśnie, wiesz. Pisałem recenzje piosenek, recenzje albumów metalowych czy rockowych, których słuchałem. I tam też biznesik taki trochę, wiesz, to był rok 2000 chyba pierwszy. Poprosiłem, że ja na 18 nie chcę nic. Dawajcie mi kasę. Ja za tą kasę kupiłem sobie nagrywarkę pierwszą na osiedlu. I to kosztowało wtedy z 800, a 800 20 lat temu to było naprawdę sporo kasy. To mi się zwróciło w tydzień, co nie? Okej. Zrobiłem sobie stronkę w HTML-u z płytami, które mam. Ja wysyłałem, chyba to już się przedawniło, nawet wtedy to nie było zresztą przestępstwo. Wysyłałem pirackie płyty do Hiszpanii, do Francji. Zrobiłem, to był niezły tryk. Zrobiłem stronę, na której były do ściągnięcia okładki płyt, teksty płyt i były moje recenzje. Więc tam w jakichś altawistach się pokazywałem i była zakładka CD. Wchodzisz na CD, a tam MP3, które mogę nagrać na płytę i ci wysłać. Albo jakieś nagrania z koncertów. Kiedyś były takie, jak IRC,
Ja się nauczyłem to obsługiwać i gdzie były najlepsze pirackie jakieś bootlegi z koncertów? Nie na KZA, nie na Napsterze, na Ircu były boty, które miały po prostu takie perełki. Ja te wszystkie, bo nie dość, że miałem tą nagrywarkę, to jeszcze mieliśmy w domu internet, bo mój ojciec potrzebował do pracy. Byłem pierwszą osobą na ośce, która miała stały internet, co nie? Wcześniej ściągałem... Stałe łącze jeszcze. Tak, wcześniej ściągałem przez te modemy, co nie? Ale potem podłączyli stałe łącze. Komp tu chodził non-stop, ta nagrywarka, wiesz, aż tam się grzała. I był taki czas, że ja sobie temu założyłem konto mając 18 lat, bo po prostu ciągle listonosz przynosił mi kasę w gotówce, aż starzy mówili, co ty robisz, nie? Przychodzi i tu wylicza, tu tam 50 zł, tu 70. I ja miałem, wiesz, takie pliki banknotów po prostu, będąc w liceum. Potem szedłem, wszystko przegrywałem u bukmacherów następnego dnia, ale to było naprawdę fajnie. Tak sobie myślę, że gdybym wtedy poszedł bardziej w stronę biznesową, eksplorować te B2C, B2B, pouczyć się marketingu czy coś, wtedy to były takie czasy, że jak ja teraz o tym myślę, to w ogóle jakiś kosmos, że siedzi sobie szczyl 17-letni i jemu przychodzą pieniądze z Hiszpanii czy z Francji przekazem pocztowym, co nie? I mało tego, ja wysyłałem płytę dopiero po otrzymaniu tej kasy. Ludzie mi wysłali w ciemno jakieś z innych krajów. Okej, kiedy jeszcze e-commerce to było takie... No, to ja byłem jak Amazon, bo ja wysyłałem im to pocztą, nie? Nie, naprawdę. Czy nie, Amazon to książki, jak Netflix, no. Naprawdę, tak, wysyłałem płyty na całą Europę. I to była kasa taka, że zarabiałem jeszcze wtedy więcej niż na przykład moja mama nauczycielka, tylko nikt nie wiedział, bo ja nie wiedziałem, czy to jest legalne, czy nie. No bo takie... Teraz by nie było na pewno. Nie byłoby, wtedy, nawet nie wiem, czy było w Polsce prawo definiujące, co to jest pirat, bo wtedy normalnie się szło, wiesz, na szczęki, na rynek i tam były wszystkie kasety, płyty, które chcesz. No, ale nie, było tak, że jak był stadion 10-lecia w Warszawie, no to jak były rozłożone płyty, to jak szła policja, to się zwijały i wiesz, ubraniami zasłaniali. Ale wcześniej tak nie było. Jakby to się zaczęło od pewnego momentu, co nie? Okej, może. Wcześniej nie. Może tak nie wiem, który to był rok, czy to, co robiłem, było nielegalne, czy nie. W każdym razie pamiętam, że jestem pewnie jeden z pierwszych klientów w banku, bo potrzebowałem mieć konto, nie, żeby mi tam kasę przylewali, a nie kurde listonosz w kopercie przynosił, że już znałem go po imieniu. Okej, kumam. To Richard Branson chyba na pierwszej swojej wydawniczej działalności dostał jakiś wyrok właśnie, bo coś robił tam, przegrywał coś właśnie. O, to też wycinamy. Nie, tak naprawdę tak było. Ale też za gówniarza. Russell? To ten, co sprzedawał pistolet do strzelania ziemniakami? Nie. To pistolet, co do strzelania z ziemniakami? To mówisz... Mark Rober chyba? Nie wiem. Russell jakiś. Nie, Branson to mówił o Virgin Mobile, Virgin Atlantic. No. A to nie, to mi chodzi o kolesia od ClickFunnels. Russell Branson chyba taki, co wyskakuje ciągle w reklamach. No nieważne, że to z piekarnika. Obserwujesz takich gości, żeby się nie obserwuję właśnie. Absolutnie nie chcę, żeby się pojawiali, sami się pojawiają, też mają źle stargetowane reklamy. Okej. Fajne jest to, że powiedziałeś a propos odpowiedzi na poprzednie pytanie, że mówiąc o tym, że pisałeś, ale między zdaniami powiedziałeś coś takiego, że chciałeś zrozumieć, co ktoś potrzebuje. Nie? I to ja to tak wyłapałem. Nie każdy to rozumie, że produkt, i mam wrażenie, że ty to rozumiesz doskonale, że produkt właśnie musi być ultra wartościowy dla kogoś, kto go kupuje. To jest pewnie truizm dla ciebie i to jest po prostu pewnie tak normalne, ale nie każdy to rozumie. Pytanie, czy ty zawsze to intuicyjnie twoim zdaniem rozumiałeś? To pewnie nie. Pamiętam, że zawsze chciałem, żeby to, co robię, nie było obojętne, żeby to wywołało w kimś coś. Okej, dobra, fajne. Było czas na przykład, że po prostu bluzgałem ludzi na czacie, bo chciałem zobaczyć, jak się wkurwiają, co nie? I byłem w tym naprawdę świetny. To nie jest żadny tam powód do chwały, ale tak robiłem. Faktycznie to gdzieś też tam już mówiłem, wcale tego się nie wypieram. Aha. I to jeśli chodzi o jakieś tam budowanie konstruktów wulgarnych, obrażających wszystkich tam na 7 pokoleń wstecz, no to byłem w tym mistrzem. Okej, rozumiem. Czyli chciałeś wywołać reakcję. Tak. W taki sposób. To akurat było szczeniackie i głupie, co nie? Ale dzięki temu nauczyłem się bezwzrokowo pisać na klawiaturze, co mi się przydaje do dziś. Totalnie. Z drugiej, bo to robiłem często w nocy po ciemku, co nie? Więc z drugiej strony coś tam, ja tam nie byłem jakimś tam super nastolatkiem, co nie? Jakby sam to widzę z perspektywy i to było jedna z głupot, które robiłem po prostu. Ale jakieś takie właśnie, czy listy, czy jakieś tam maile też do nawet znajomych.
w podstawówce miałem znajomego też, który miał internet, tam osiedle obok i sobie wysyłaliśmy jakieś wiadomości sami i potem w szkole mówiliśmy, o, dostałeś mojego maila? To wiesz, to była 7. klasa podstawówki, to który to był rok? 96 chyba, Boże, to już w ogóle się cofnęliśmy aż za bardzo. Ale tak, jak chciałem wzbudzać nawet może nie emocje, ale brak obojętności, może to jest synonim, w sumie nie wiem. Okej. I na blogu tak samo, ja chciałem, żeby ktoś został z jakąś refleksją, nie że przeczytał, zapomniał, tylko żeby zadać jakieś pytanie na koniec, żeby może sformułować jakąś tezę, która ma podkręcić atmosferę. A jako, że faktycznie to zaangażowanie było bardzo duże, no to było, wiesz, woda na mój młyn tak samo. Okej, dobra. I to spowodowało to, że rzeczywiście czuję teraz, że właśnie te interakcje sprawiły to, że zacząłeś rozumieć, jakie tam mechanizmy działają i dlatego można powiedzieć, że jesteś dobry w marketingu. Może tak. Tak? Miałem taki post, Dobra. który chyba najbardziej popularny, jaki miałem, że z kilkoma dziewczynami w IT prowadziłem takie rozmowy, co cię spotkało złego dlatego, że jesteś dziewczyną. I każda nam coś powiedziała i zrobiłem wtedy post o takim tytule Dziewczyno, nie nadajesz się do programowania, wykrzyknik. I jeszcze jako grafika do tego posta, wiesz, jakaś tam lalka Barbie w okularach. Co teraz bym w Midjourney zajebiście wygenerował, wtedy była gdzieś tam wzięta ze stoka. I tam była mój pogląd na to, jak ta branża wygląda. No to hejtu od facetów była cała masa, co nie? I dobrze. Wow. I to po jakichś grupach było rozsyłane. I tylko jakby ja zawsze wiedziałem, że problem z tym w Polsce jest i na swój sposób chciałem z tym walczyć. Okay. Z jakąkolwiek dyskryminacją, z jakimś, wiesz, seksizmem, coś takiego, to ja byłem zawsze przeciwny, potrafiłem w biurze powiedzieć, wiesz, ktoś tam jakiś dowcip głupi powiedział do kogoś, potrafiłem powiedzieć, nie mów takich dowcipów po prostu, bo to jest chujowe. Tak, to w taki sposób. No. Okej. Ty masz taki chyba miły dialog wewnętrzny ze sobą, tak czuję, czy nie? Pewnie milszy niż z większością osób, które spotykam na swojej drodze. Kiedyś tak nie było, no. A dlaczego? Wiesz co? Zapisałem sobie to zdanie, jak coś powiedziałeś, mówiąc coś o sobie. Nie pamiętam, które to było zdanie, ale zapisałem sobie takie zdanie, że ty chyba miło ze sobą rozmawiasz. Nie zawsze, ale zwykle chyba tak. Jak zjem paczkę chipsów w nocy, to rano nie rozmawiam ze sobą miło. A, okej. Koniec. Okej, ale to ciekawe. No, właśnie Szymon Negacz mówił tutaj, że on na przykład, jeżeli chodzi o swój podcast, to miał taki bardzo, bardzo zasadniczy dialog ze sobą, wręcz dosyć wulgarny, że sobie założył, że po prostu zrobi 100 odcinków, co miałoby się nie dziać. I tak się zastanawiałem, czy ty też właśnie ze sobą tak rozmawiałeś, żeby być konsekwentnym, czy właśnie nie? A to nie była kwestia w ogóle ani dyskusji z samym sobą, ani w ogóle żadnej rozmowy. Po prostu było coś do zrobienia, to robiłem, co nie? Okej. Jakby Czyli to nie jest tak, że ty, sobie, że ty nad tym pracowałeś, tylko po prostu jesteś konsekwentny? Nad rozmową z samym sobą pracowałem, to zdecydowanie tak. Natomiast nad konsekwencją wydaje mi się, że od tej pobudki w połowie studiów to nie musiałem. Jakiś magiczne zdarzenie. Nie polecam nikomu stanu psychicznego, w którym wtedy byłem, o ile pamiętam, bo to była taka bardzo mocna realizacja i uświadomienie sobie, na jakim znajduję się niskim poziomie, w ogóle innym niż bym chciał. No i z tego to się tak wzięło. Okej, w sumie to mi się pokrywa trochę z taką właśnie teorią, że trzeba zejść właśnie na dno, żeby rzeczywiście się móc psychicznie zobowiązać. Chodzi o mentalnie, żebyś ty uznał, że jesteś na albo właśnie takim poziomie, który trzeba by zmienić, że jest kilka takich wzorców do zmian. Nie? I jednym z nich jest to, żeby właśnie nawet na siłę czasem wbić się niżej niż jest mentalnie. No tego nie polecam zdecydowanie, choć chyba też takie epizody mam za sobą. Nie wiem, no studiowałem, tak jak powiedziałeś, psychologię raptem 1 dzień, więc ja tu się będę wymądrzał. Wydaje mi się, że można w bardziej zdrowy sposób także podejść do tego tematu. Czy czujesz, że
właśnie przez to, że dbacie o tą drugą stronę, o tą jakość, to jest tak po prostu ta recepta na to, że wy generujecie takie wyniki versus inni. Czy może to jest też związane z tym, że macie jednak kapitał wypracowany latami w postaci właśnie ludzi, którzy wam ufają? Czy może właśnie siła marki o tym dzisiaj już działa, która się kumuluje przez lata budowania właśnie zaufania? Jak myślisz, co jest kluczowe? Myślę, że wszystko z tego, co Wszystko? powiedziałeś, plus pewnie 100 innych czynników. Mhm. Choć zawsze powtarzam w zespole, że od totalnej katastrofy dzieli nas tylko jeden chujowy produkt, więc wszystkie muszą być świetne. Okej, czyli wierzysz w to, że jakbyście teraz dali ciała, to praktycznie dynamika siądzie. Może tak po prostu gadam. Nie, Okej. znaczy wiesz Ale co, to jest fajne, to jest na pewno mądre, nie? to zaufanie wtedy byłoby nadszarpnięte Mhm. i na to zaufanie faktycznie wcześniej ja pracowałem przez ponad dekadę, teraz pracujemy wszyscy razem, jakby i to jest dowożone faktycznie. Plus zawsze jest to obietnica, że jak tobie się coś nie spodoba, po prostu my chcemy uśmiech na twojej twarzy, więc oddamy ci kasę i zawsze to robimy, co nie? Też niektórzy, wiesz, kupują, a zwracają za godzinę. No to po co? Może właśnie po to, żeby spróbować i zobaczyć, że my jednak nie zwracamy i potem zrobić burzę w internecie, nie wiem. Ale po prostu No tak, ktoś to i jest tak ma głupie kasę. chyba po I prostu. to nawet jeszcze jak produktu nie mam, to jest przedsprzedaż, co nie? No spoko, kasa poszła, tam straciliśmy 1,5% na prowizji od płatności i to nie ma znaczenia. No tak. Więc generalnie tego pilnujemy bardzo. O, ale takie rzeczy się zdarzają, to mnie zaskoczyłeś. No. No, znaczy zdarzają się... Ale to jest promil pewnie. Nie wiem dlaczego, co nie, jakby nie wnikam w to w ogóle. Czasami, wiesz, ludzie mówią, że tam długa gwarancja zwrotu spowoduje, że ktoś obejrzy całość i potem zwróci. Mówię, okej, no to co z tego? Jezu, tak jak mu się nie podobało, a obejrzał całe, to współczuję, bo stracił tyle godzin z życia, co nie? A jak obejrzał i się podobało, jest czas do dokonania zwrotu do któregoś tam dnia, no to jest zgodne po prostu z naszą polityką. Spoko, dla mnie żaden problem. Taki deal po prostu i tyle. Nie? No tak, ale nie będzie miał dostępu na przykład do aktualizacji, bo wydajecie chyba też dostęp do Zwykle aktualizacji. przez pierwszy, jak ten produkt jeszcze jest w miarę żywy i się sprzedaje, to faktycznie go aktualizujemy. No plus potem z czasem jakby produkt staje się naprawdę bardzo kompletny, co nie? Po prostu, że tam już nawet za bardzo nie ma co dodać. Bo to jest tak, w jakim czasie ludzie dostają te wasze produkty jakby w całości? A to jest Bo mówisz, różnie. że staje się Jak jest kompletny? nowe, jak wychodzi nowe szkolenie, to przedwczoraj wyszedł chyba 6. moduł z 14 w tym szkoleniu o soft skillach i po prostu 14 tygodni jest publikacja. Potem, i to też to wynika z tego po prostu, że my to na bieżąco montujemy. Nie mamy skończonego tego jeszcze całego. Teraz chyba w produkcji jest 8 czy 9, więc mamy tam z 2-3 tygodnie zapasu. Nie jest tak, że mamy całość. A potem to już jest różnie. To czasami, wiesz, mi odpali jakiś pomysł, że to ja dzisiaj odpalę sprzedaż do wieczora i zobaczymy, co się stanie. Tak miałem 3 chyba lata temu, właśnie ten nasz DNA. Zbliżał się Dzień Kobiet. Ja wymyśliłem sobie, że ja chcę napisać mailing z napisem, takim trochę rebusem na Dzień Kobiet, tylko jeszcze D z przodu. D na Dzień Kobiet. I to jeszcze D w nawiasie, a między D i N jeszcze wstawiłem ikonkę różyczki, co nie, że D na Dzień Kobiet. I tak po prostu napisałem wprost, że chciałem taki temat napisać. Proszę, dzisiaj bierzcie DNA do 21, od teraz jest dostępny i bach, pół bani, co nie? To akurat było... To w ogóle plan marketingowy. To akurat było takie bardzo, wiesz, real-time marketing narodzony w kwadrans. Najlepszy. Tak, to tak faktycznie było. No. Dobra strategia naprawdę marketingowa. Choć też właśnie, no to moja Emi, wspólniczka, też mi trochę nauczyła takiego podejścia. Pamiętam, że jak się poznawaliśmy, tam były pierwsze miesiące naszej współpracy i tak siedzę, tak mówię, kurde, no w styczniu sprzedaliśmy to, nie mam co sprzedać w lutym. Nie wiem, kolejnych produktów nie ma. I tak siedzę. I ona tak, takie genialne zdanie. Sprzedaj wszystko. Myślę, jak to sprzedaj wszystko? Myślę, kurwa, faktycznie, nie? Pach, sklepik odpalony, za godzinę mail poszedł, w ciągu miesiąca bańka zarobiona. I teraz od tamtej pory 2 razy do roku robimy sprzedaż wszystkiego. Raz na wiosnę, raz na Black Friday. I czasem na wakacje, bo nas przez wakacje 2 miesiące nie ma w ogóle, właściwie nie pracujemy zupełnie, więc sobie sklep otwarty jest, żeby nam w czasy pokapało. I tak działa. No. Jak sprzedajecie wszystko, to wtedy jaka jest cena? Taka jak była wcześniej, albo wyższa. O, okej. Zajebiście. Ale to jest, jak sprzedajecie wszystko, no to zgaduję, że to jest kilka tysięcy nawet, czy nie? Najdroższe mamy aktualnie 2999,
No i to już za tydzień rośnie, więc jakby będziemy mieli pierwszy produkt kosztujący więcej niż 3000 brutto. Okay. Chyba że ten DNA po angielsku, to on jest od samego początku, 1000 euro kosztuje, więc jakby to jest więcej, ale to inna historia. No tak. No więc tam są od 1700 do 3000 kosztują, ale właśnie teraz na końcówkę maja, początek kwietnia będziemy robili tu taką wiosenną naszą sprzedaż, wietrzenie magazynów, a raczej wietrzenie budżetów szkoleniowych w firmach, bo ludzie podostawali nowe budżety, to po co mają tam się kisić, jak mogą pójść w nasze krypto. Żartuję. Nieprawda? No. I potem po prostu wszystkie ceny już podnosimy dość znacząco, bo tam dawno nie było podwyżki. Jaka największa była jednorazowa transakcja od jednego klienta? 750 000 raz, tak się zdarzyło. Że ktoś zrobił taki przelew, tak? Tak. Tylko to był, dla tej osoby mi się wydaje, to był średni deal. Nawet po 2 latach wróciłem, zaproponowałem już w sumie, że ja mogę część tego zwrócić na jakichś tam warunkach, bo mi samemu było tak. Się okazało, że ta organizacja nie chce na ten temat rozmawiać, albo że chce więcej niż ja jestem w stanie zaoferować, no to okej, jak tam sobie chcecie. Ale to raz tak było. Teraz pracujemy nad ofertami B2B, bo ten rynek mamy niezagospodarowany zupełnie i właśnie to też wspomniany Szymon Negacz, pisałem nawet do niego w tej sprawie, możliwe, że będziemy go prosili o jakąś pomoc, bo to jest fajny bardzo segment. Ja do firm totalnie, zresztą widać trochę po mnie, po tym jak mówię, z firmami się średnio dogadam, bo się pewnie większość by poobrażała, ale jakieś coś takiego szykujemy. I do tego też będzie potrzebna nam platforma nasza, ponieważ żadna nie wspiera tego, co my chcemy robić. Więc jakby to jest tak wszystko ze wszystkim bardzo mocno poplątane, pomieszane i tak wszystko wynika ze wszystkiego. Trochę jak w czym? W Harrym Potterze. Może nie, nie wiem. W Krzyżakach w takim razie. Nie. W Matrixie. Kurde, powiedziałeś mi o połowie rzeczy, które miałem zahaczyć sam z siebie, nie? Bez pytania. To jest zajebiste. O czym... no bo tak rzadko gadam, widzisz, że czasem jak otworzę gębę, to nie mogę zamknąć. Nie, ale to jest spoko. Myślę, że te wystąpienia w ogóle sprawiły, że rzeczywiście zupełnie inaczej ci się rozmawia i z ludźmi i nie wiem, inaczej ci się żyje? To kosmicznie na pewno tak. Właśnie pytałeś jak te kropeczki wyglądały wstecz. Miałem takie sobie... próby połączenia i generalnie tak, no to było to pisanie, więc z tego narodził się blog, który był na swój sposób ewenementem, bo tego było mało. Próbowałem cały czas występować publicznie, co po 5 latach wreszcie mi się udało. Byłem wreszcie zadowolony z tego, jak to wygląda, więc umiałem już teraz i pisać, i mówić. Tylko jeszcze bez interakcji, takiego chit-chata, takiego jak teraz mamy rozmowę, to w tamtym czasie, te 12-13 lat temu, to raczej byśmy sobie tak nie pogadali. Really? No. Tak? Okej. No bo nie ma o czym, ja tam z ludźmi rozmawiać nie lubię i w ogóle nie. I właśnie to się zmieniło przez podcast z kolei, czyli taki trzeci czynnik. Skoro rozmawiam z ludźmi, którzy są zabiegani, ja ich muszę jakby właśnie zrobić jakiś tam research trochę na ich temat, na temat technologii, powymyślać pytania, utrzymać uwagę i to, żeby to się jakoś tam ciągnęło przez tą godzinkę powiedzmy i żeby oni cieszyli się z tego, że byli u mnie w podcaście, a nie odwrotnie. Znaczy, żebym ja też się cieszył oczywiście, ale żeby nie była to strata czasu, no to musiałem się nauczyć siłą rzeczy z nimi rozmawiać. I przez pierwsze kilka odcinków zapraszałem znajomych po prostu programistów i programistki, żeby nie mieć takiego stresu, chociaż miałem na początku i tak. Ale więc po iluś tam odcinkach miałem umiejętność pisania, mówienia do ludzi i rozmawiania z ludźmi. I te 3 czynniki spowodowały, że odważyłem się wejść na rynek szkoleniowy, gdzie w ogóle za 2 dni szkolenia mogłem dostać tyle kasy, co za miesiąc programowania. Szczególnie, że właśnie wtedy już miałem jakąś tam tę swoją publiczną personę, osobowość i jak mówiłem, że chcę jechać na szkolenie, to generalnie chętnych było dużo. Albo jak robiłem szkolenia, to nie prowadziłem szkolenia, chyba że była pełna sala, co nie? Jeśli to były takie szkolenia otwarte. I to mi też dało takie poczucie, że mogę faktycznie robić coś innego niż samo programowanie i że to prowadzenie szkoleń, nawet jak przestanę programować, to jeszcze z pół roku, rok mogę pociągnąć na tym. I trochę tak było, dopóki nie poczułem, że ja już nie do końca wiem, o czym mówię, bo już tego od kilku miesięcy nie robiłem i to, gdy to poczułem, to już było moje ostatnie szkolenie. Ale to były szkolenia techniczne. Tak, z programowania, tak. Takie dość nawet mocne, wiesz, z pisania testów, albo z wielowątkowości, albo z tak zwanych mikroserwisów, jakieś tam interakcji między usługami. Tak, no i generalnie zawsze były dobre oceny. No to w sumie to nawet to może świadczyć o tym, że faktycznie
wracając do pytania sprzed godziny, że byłem dobry. Bo firmy brały i na podstawie... Ładnie zatrzymałeś w ramię. Na podstawie ocen wracały po więcej, tak. No, fajnie. O czym twoim zdaniem większość tej branży kursowej jest przekonana, a twoim zdaniem to jest nieprawda? Że dobry produkt sprzeda się sam. To słyszę cały czas, że marketing nasz jest zbyt nachalny, że sprzedaż taka, że jakby było tak dobre, to by nie trzeba było tak sprzedawać. No i to jest nieprawda. Bo nawet tak na logikę, kto się dowie o tym, że ten produkt jest dobry? Ten, kto go kupi. Ja to zgadzam się z tym. Nie? To jest to samo jest na YouTubie z miniaturą, z tytułem też, jak nikt nie obejrzy, to... Znaczy nie można przegiąć pały oczywiście, albo można. Szczególnie z Midjourney teraz to pewnie łatwo o to. Albo wyszedł dzisiaj zresztą nowy model, że GPT-4 potrafi rysować o wiele lepiej niż potrafił jeszcze wczoraj. I to, co on robi, to w samochodzie widziałem. Jadąc nie można w komórce siedzieć prowadząc, ale jak jest taka prosta droga jak S8, to trochę można. Rysować w GPT można, jak się prowadzi. Albo patrzeć, jak inni rysują. Właśnie w sumie znowu wspomnę Mirka Burnejko. Bardzo pozdrawiam i bardzo polecam, jeśli ktoś nie zna, to żeby followować go na Instagramie. On pokazuje, co z tym AI-em można zrobić jednoosobowo i to jest kosmos, co ten Mirek tam robi w parę godzin dziennie. Po prostu super. Okej, fajnie. To nie wiedziałem nawet. W sensie mało śledzę w ogóle. Który dla ciebie element sprzedaży tych kursów jest ważniejszy? Czy właśnie baza mailowa, czy kampania? Jak one ważą, jeżeli chodzi o przychody? Jakbyś miał mniej więcej to ocenić? Kampania odbywa się na bazie mailowej, więc baza mailowa. Ale robisz oprócz tego chyba kampanię jakby poza. Znaczy są reklamy, no właśnie, są jakieś webinary, ale to i tak jakby od samego początku i to przyszło bardzo naturalnie, że jeżeli ja podczas kampanii muszę się mega wysilać, to znaczy, że coś zepsułem wcześniej. Ja chcę, że jak odpalam kampanię, ludzie o tym wiedzą, oni już stoją z portfelem i czekają, aż ja powiem, że już można, co nie? I to jest ten wysiłek włożony wcześniej po to, żeby w trakcie kampanii być właściwie spokojnym o wynik. I dzięki temu też ten czas na to rozgrzewanie jest bardzo długi tak naprawdę, bo ja mogę sobie napisać fajnego maila raz w tygodniu, czy raz na 3 tygodnie, albo zrobić jakiegoś live'a, czy coś takiego z ekspertem, czy właśnie już instruktorem, który porobi coś fajnego, nawet bez sprzedaży, ale dzięki temu już ludzie będą chcieli bardziej to. I jak porobię takich akcji kilka, to później nie lubię tak jakby mówić o ludziach jako o liczbach, ale powiem. Serio? No, generalnie tak. Jak wiesz co, to takie te pojęcia jak prospekt albo lead, to ja trochę tym się brzydzę, ale z drugiej strony jak ich nazwać? No, tak jest, nie? Więc mam bardzo wartościową listę mailową, o tak bym powiedział. I my o tę wartość dbamy bardzo poprzez różne mechanizmy, które zresztą są przedstawione przeze mnie w marketingu bez żadnych tajemnic. Tak. Później trochę oczywiście podochodziło jakichś tam różnych fajnych trików, ale podstawa po prostu była tamto, na tym to wszystko zostało zbudowane. Więc zdecydowanie ten wysiłek włożony przed jest dla mnie ważniejszy niż w samej kampanii. I do tego dochodzi jeszcze sam fakt, że kampania jak średnio pójdzie, no to można za miesiąc ją powtórzyć, co nie? Więc jakby to też nie jest nic złego. Mieliśmy też słabe kampanie oczywiście. Nigdy to nie była kampania pierwsza produktu, ale potem bywały takie, że poniżej naszych wyników, powiedzmy. Było tak, że jakieś były nierentowne? Nie, no to nie aż tak, bez przesady. Okej. Nie, znaczy wiesz, bo u nas koszty... Wiesz, to nie jest takie nieoczywiste, no bo wiesz, jestem w stanie sobie wyobrazić, że w marketingu tak bywa. Nie wiem. A my w ogóle mamy bardzo, bardzo niskie koszty operacyjne, więc jakby zatrudnienie, tak jak mówiłem, to jest 5 osób. Nie chcemy mieć 50, co nie? Tak na co dzień, no to jest koszt ludzki, jest koszt narzędzi, ale jakaś kampania, na przykład, no to są po prostu reklamy, co nie? No to nie wrzucę w reklam budżetu 300 000 na tydzień, bo wrzucę na przykład 30 i z tego zawsze jest na plus, chociaż czasami tym bardziej, że często reklamy ja klikam sam osobiście, a że nie do końca wiem, jak to się robi, tylko we współpracy z wieloma osobami widzę, że nikt nie wie, więc równie dobrze mogę porobić to sam i czasem jest tam powiedzmy ten ROAS tak zwany 1,5 współczynnik, czasem jest 15, więc to jest różnie, ale żeby być na minusie, to nie. Okej, dobra. Dlatego nie współpracujesz z kimś na zewnątrz, kto wyklikuje ci reklamy, bo czujesz, że właśnie jakbyś trafił na kogoś, kto
twoim zdaniem robi to ultra dobrze, to rozumiem, żebyś skorzystał z Moje usługi. czucie i moje zdanie nie ma nic do rzeczy, to są po prostu gołe liczby w Excelu i fakty. Z Excela korzystać nie umiem, więc po prostu taki wchodzę w tabelkę na Facebooku i widzę, co nie, ile wydane, ile wróciło. Gorzej niż ja, no to nara. Okay. I to się spotkałeś... powtarzało. Nie spotkałem kogoś, kto wykręcił wyniki na przykład dwukrotnie lepsze niż nasze. To kiedyś właśnie to moja Emi zawstydziła tą osobie, z którym pracowaliśmy, bo usiadła pierwszy raz w życiu reklamy na Black Friday i były 3 razy lepsze niż to, co nam ktoś wyklikał w poprzedniej kampanii. Więc jakby też nie do końca wierzę, że to jest takie, nauka jakaś po prostu. To jest kwestia miliarda różnych czynników. Możemy wiedzieć, na przykład mieliśmy kampanię Atlasu, mieliśmy zaplanowane już wszystko, no i nagle wjeżdża Putin na Ukrainę. To kto wtedy kupi kurs o inwestowaniu? No nikt. Tak. Tylko przełożyliśmy to o miesiąc. Więc jakby czynników takich jest dużo. A że ja jestem odcięty, tak jak mówię, od online, więc nawet nie wiem, jakie one są. Więc po prostu robimy swoje. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Takie analizowanie. Nie dojdziemy i tak do przyczyny. Wydaje mi się, że to jest wszystko zbyt skomplikowane. Więc po prostu trzeba robić swoje, patrzeć bardziej w przód niż w tył. Okej. Masz jakieś w ogóle wzorce tego waszego biznesu? Bo mam wrażenie, że tak, wy jesteście prawdopodobnie, po pierwsze, ty chyba nie jesteś kimś, kto ogląda inne wzorce. No raczej nie. Czyli wszystko, co robicie, jesteście pionierem i wy wymyślacie. Czy nie? Czy jednak na przykład patrząc globalnie, to patrzysz na jakieś, benchmarki światowe i... Patrzeć to nie, ale nie powiedziałbym tak bardzo, że sami wymyślamy, to pewnie byłoby zbyt bufoniaste, bo pewnie dużo rzeczy tam się przewija przed oczami. Na przykład na różne mailingi jestem pozapisywany i widzę, które na przykład chwyta moją uwagę, co nie? I potem mi jakoś nie spisuję sobie tego nigdzie nic, ale potem to jakby zostaje mi w głowie czasem. Podejrzewam, że się czymś zainspiruje. Choć z drugiej strony czasami dostaję mailingi od kogoś, które są żywcem kopiuj wklej moich maili, co nie tylko jest zmieniona nazwa produktu, to już jest inspiracja według mnie idąca nieco za daleko. Bo nawet powiedzmy takie szczegóły jak liczba wykrzykników czy wielkie litery identyczne jak w tym, co ja wysłałem powiedzmy pół roku temu, no to już tak trochę przeginka. Które firmy tak robią? A to nie powiem. Osoba, która ma wiedzieć, na jaką literę? Już wie. Wiem, że to się działo bez wiedzy i błogosławieństwa osoby za to odpowiedzialnej. Tak. To przynajmniej tyle. Tak. Czyli pracownik to zrobił. Tak. Jak ma na imię? Dobra. Mam wrażenie, że praktycznie to jest tak, że wy nie robicie czegoś takiego jak sprzedaż wychodząca, no bo wy też macie swoich klientów, jeżeli chodzi o tych dawców swojej merytoryki do waszych kursów. To są trochę wasi klienci. Nie wiem, czy ty ich oceniasz jako takich wspólników, czy klientów? Wspólników absolutnie nie. Właśnie. Wspólniczkę mam jedną i tyle. To są nasi partnerzy. O tak na to. Partnerzy. Tak, chyba. Współtwórcy, tak można powiedzieć. Współtwórcy. Czy ty w ogóle używasz jakiejś energii, żeby właśnie ich pozyskiwać? Czy masz dużo zgłoszeń? Czy to jest tak, że ty wymyślasz sobie kurs i znajdujesz najlepszych ludzi na świecie? Czy zgłaszają się do ciebie ci ludzie? Czy masz jakiś lejek w ogóle? Jak wygląda ta strona? Robimy tych produktów tak mało, a dobrych ludzi, robimy tych produktów dużo mniej niż jest ludzi, którzy mogliby je zrobić. O tak. I duża część z nich przychodzi do nas. No i w większości piszemy, że dzięki, ale nie. Czyli wy jakby nie podejmujecie rozmów. Dlaczego? Rozmowę podejmuję, tylko czasami są krótkie. Dlaczego? Na przykład w tym roku, tak jak mówiłem, co nie, czasami wypuszczałem po prostu jeden produkt w roku. Ja nie będę planował teraz na 5 lat kolejnych produktów, bo a co jak mi się odmieni? Nie chcę nikomu niczego deklarować. Aktualnie ten rok mamy programistycznie zagospodarowany i nieprogramistycznie w sumie chyba też. Zdarzało mi się wyjść z propozycją do kogoś, ale w większości przypadków to ci ludzie przychodzili do nas i bardzo fajnie. To też przez pierwsze lata to były osoby, które znałem po prostu tak, że tak face to face, tak, właśnie czy z konferencji, czy z prowadzenia szkoleń, gdzieś tam się przecinaliśmy, czy występowali u mnie w podcaście, więc też wiedziałem, czy to są spoko osoby, bo to jest dla mnie ważne, żeby z jakimiś fiutami nie pracować, co nie? A tacy też oczywiście są, bo wtedy jest najwięcej
problemów, tym bardziej, że przy takiej stresującym zajęciu, jak na przykład to, że dostałeś pół bańki na konto i teraz masz dowieść, no to w ludziach odzywają się czasem te ich ciemniejsze strony, we mnie zresztą też. No więc tarcia bywają oczywiście. Lepiej, żeby te tarcia były ze spoko osobami niż z osobami, których się nie lubi. Okej, ale zdarzyło ci się jakieś właśnie negatywne, no bo tak mówisz, tak jakbyś to znał z autopsji. Negatywne? No. To w każdym projekcie są tarcia, zdecydowanie tak. Okej. Nawet w jednym, co robiłem po prostu z kolegą, którego znałem od lat, zrobiliśmy coś takiego i to też jakby nie kryliśmy tego, że się pokłóciliśmy przy tym projekcie więcej niż raz i to tak naprawdę srogo. Okej. I tak po prostu jest, co nie? Ale lubicie się dalej? Czy nie? Tak, zdecydowanie tak. Dobra. Jakby, Gotówka pomogła? nie, właściwie to separacja biznesu od znajomości. To jest trudne, ale czasem się da. No czasem tak, czasem nie. Spoko, zajebiste. Fajnie. Chciałem zapytać o tą współpracę z Michałem Szafrańskim, Jackiem, a propos tego Atlasu Pasywnego Inwestora. Wy się znaliście wcześniej? I Arturem, tam to jest trzech. Tak. A, przepraszam, tak. Muszę pilnować, żeby było porówno. Artur Wiśniewski, tak, Stockbroker. Tak. No? Czy to jest tak, że wy się znaliście? Czy ty wyszedłeś z tą inicjatywą? Czy oni z Arturem się chyba nie znałem, z Jackiem nie pamiętam. Na pewno byłem świadom ich istnienia. Z Michałem się znaliśmy, on kiedyś zaprosił mnie do swojego podcastu. Plus ja też jakby nie ukrywałem, że pisząc swoją książkę bardzo się inspiruję jego działaniami w temacie self-publishingu, bo on świetną robotę zrobił, jakby rozkładając na czynniki pierwsze cały proces pisania i wydawania książki. To było dla mnie, jakby wiesz, encyklopedia. Co nie czytam, robię, wzoruję się dużo, to co mi podoba się, dla mnie nie podoba się, to sobie zmieniam. Więc tak, jakoś tam kiedyś spotkaliśmy się na kawkę, potem właśnie zaprosił mnie do swojego podcastu, nie pamiętam jak to jakoś tam dalej się potoczyło. Później miał w Białymstoku swoje spotkanie autorskie w bibliotece, coś takiego. Poprosił mnie, czy mógłbym być prowadzącym to spotkanie, więc też to fajnie nam wyszło. I po jakimś czasie faktycznie oto jego inicjatywą było to, żeby do nas się odezwać, żebyśmy stworzyli produkt na temat inwestowania, będący właśnie szkoleniem, jako taka kontynuacja jego finansowego ninja, który jest bardziej o oszczędzaniu. Inicjatywa była z jego strony, tak. Super. No, ten produkt, on też zrobił taki sukces, jak jesteś w stanie się podzielić liczbami? On zrobił albo 6, albo 8 milionów, nie pamiętam ile, ale bardzo ładnie. Bardzo ładnie, tak. Właśnie będziemy też w przyszłym tygodniu, albo nawet jeszcze może w tym odpalać sprzedaż, bo tam reklamy chodzą cały czas, to jest produkt uniwersalny, kierowany do wszystkich, więc wiesz, tam ludzie cały czas dochodzą na listę mailową, sekwencja mailowa jest bardzo fajna, więc jak ktoś się zapisze, to już przez samych maili przez 3 miesiące wyciągnie dużo wiedzy i ludzie sobie piszą, co nie, kiedy wreszcie będzie można kupić. Ja tak mówię, że pewnie na wiosnę i na Black Friday, być może na wakacje czy na święta, jakby czasami robimy takie akcje. I to jest tak, że wy szykujecie zawsze te sekwencje mailowe, to jest, kurde, w ogóle, nie wiem, to niby jest znany system, że ludzie robią te newslettery, ale mam wrażenie, że nikt tego nie robi tak, jak wy to robicie. Wy je w ogóle modyfikujecie? Jak w ogóle wygląda u was proces? Jak to się modyfikujemy? No, chodzi o to, czy, nie wiem, czy je ulepszacie w jakimś czasie, no bo to są, żebyśmy mieli jasność, ja tak, z tego co ja wiem, tak jak ty działasz, to jest tak, że to jest stała sekwencja i ona jest przez jakiś czas i na samym końcu możesz kupić, tak? Albo po prostu dostajesz maila, do zobaczenia za tydzień i nie ma tego tygodnia, bo się sekwencja skończyła, a ja nie napisałem zakończenia, bo nie wiedziałem, ile tych maili będzie. Okej. I pytanie, czy właśnie, nie wiem, coś ingerujesz później jeszcze w te treści? Akurat w Atlasie tak, raz do roku w styczniu zmieniam, w jednym mailu są podane stawki IKE i IGZE limity. I jak zapomnę to zrobić, to od razu mi ktoś przypomni, że ale czemu to są z poprzedniego roku, to wtedy wchodzę i to zmieniam. Ale tak to... Znaczy wiesz, tutaj mogę się pochwalić, jakby standardem było to, że zapraszasz kogoś na listę mailową, on tam sobie czeka, a potem po tam 2 tygodniach mówisz, żeby kupił kurs, bo akurat jesteś w trakcie jego tworzenia. Też tak robiłem przy kursie Gita, potem przy innym szkoleniu takim frontendowym, ale właśnie jak było DNA, to ja wiedziałem, że to jest coś, czego nie było na rynku i do czego na pewno sporo osób będzie miało sceptyczne podejście. No to był właśnie, wiesz, rok 2017 czy 2018, czy jakoś tak, więc to było dość dawno temu. Te marketingi też wyglądały zupełnie inaczej niż teraz i ta branża kursów to już w ogóle, szczególnie w IT, w ogóle szczególnie bez sensu. I przy DNA
powiedziałem chłopakom właśnie tym 3, którzy ten materiał mieli stworzyć, że to będzie produkt prawdopodobnie drogi. No wtedy kosztowało 1200, teraz kosztuje 3000, będzie kosztowało niedługo więcej, ale jakby to i tak nawet to 1200 w przedsprzedaży, no to było dużo więcej niż jakikolwiek produkt kierowany do programistów online, co nie? Wtedy szkolenia offline faktycznie fajnie żarły i tak jak mówiłem, sam je robiłem. Natomiast żeby 1200 wydać z własnej kieszeni, tym bardziej, że te budżety szkoleniowe, one w tamtych czasach to były właśnie na szkolenia offline albo na konferencje. A pójść do pracodawcy, powiedzieć daj mi 1200, żebym sobie kupił kurs online, to się w głowie pokłali. I właśnie przy DNA, no to my to zmieniliśmy. Jakby dzięki temu, że my tak bardzo forsowaliśmy, idź do pracodawcy, to ci się należy jak psu Buda, ty będziesz lepszy, to i firmy będzie lepiej, to faktycznie wtedy nastąpił taki switch, że od tamtej pory te budżety szkoleniowe są przekazywane na edukację online, na COVID tylko, wiesz, tam to jeszcze bardziej potwierdził. Natomiast wtedy wiedziałem, że po prostu powiedzenie, chodźcie, kupcie kurs, to będzie za mało. I z chłopakami pracowaliśmy nad sekwencją, która miała wtedy chyba 3 miesiące maili. Ogłosiliśmy ten produkt i faktycznie przez 3 miesiące, raz w tygodniu, wtedy wychodził po prostu piątkowe DNA czy tam architektoniczny piątek. I to w piątki sobie wychodziło. Dalej ta sekwencja jest ta sama, bez żadnych modyfikacji, bo te materiały są po prostu uniwersalne. I ludzie sobie to czytali, przeglądali i z biegiem czasu, ja wtedy bardzo dużo na YouTube nagrywałem vlogów, były też jeszcze podcasty, i wtedy ludzie odpisywali właściwie na każdy mail, w każdy piątek masa była odpowiedzi, kiedy wreszcie wypuścicie, bo jestem ciekaw. No i to wystrzeliło straszliwie. I tylko, że wtedy samo to proces ten podgrzewania tej atmosfery też był unikatowy bardzo. Teraz no myślałem, tak jak mówisz, że każdy tak robi, może nie aż tak. No. No i wtedy tak nie. Z kolei przy Atlasie to też nie będzie tajemnicą, jak ten proces cały marketing. Chłopaki mieli zrobić szkolenie. My właśnie wymyśliliśmy nazwę, branding, który po roku zmieniliśmy całkowicie, zaoraliśmy branding, zrobiliśmy zupełnie od nowa inny. I ta sekwencja mailowa to była u nas praca zespołowa w naszej firmie. Pochodziliśmy po chłopaków w podcastach, po blogach, po książkach. Oni podsyłali propozycje materiałów w miarę uniwersalnych, które można by wykorzystać. Ale żeby to ułożyć w spójną narrację, czyli wchodzi ktoś, kto nie ma totalnie pojęcia o inwestowaniu i dowiaduje się po kolei, jak obliczyć emeryturę, co to jest ZUS, co to jest IKE-IGZE, co to są akcje, co to są obligacje i dlaczego tym się jeszcze teraz nie interesować, bo najpierw wpłać kasę w IKE-IGZE i tak dalej. Taki spójny flow, to było moje zadanie i faktycznie te treści są tak prowadzone jak po sznurku, że za darmo osoba dostaje bardzo dużo wiedzy, która po prostu jest bardzo przydatna. Na przykład przy DNA nam mówili ludzie, że z samego tego mailingu moglibyśmy zrobić płatny produkt. No ale to tam zrobiliście w ogóle coś ciekawego, bo wyedukowaliście programistów, żeby stali się sprzedawcami waszego kursu do swojego pracodawcy. To jest trudna transformacja. Też tego użyliśmy potem w marketingu kolejnej edycji, że zobacz, że tutaj na stronie są. To właśnie było całkiem sprytne, bo faktycznie w samym DNA też jest o kontakcie z biznesem, że to jest inna komunikacja, że tobie się liczy zajebisty kod, dla nich się liczy zielony Excel. Oczywiście to jest wielkie uproszczenie, co nie, ale jednak to jest zupełnie inna perspektywa. Mało tego, że oczywiście, że oni zarabiają dzięki twojemu kodzikowi ślicznemu, bo tak powstają systemy, ale z drugiej strony, gdyby oni nie potrzebowali czegoś, to ty byś nie miał czego programować. Więc jakby pokazywanie tych dwóch, czasem więcej stron tego samego problemu, to właściwie przez wszystkie nasze szkolenie się przywija, bo to jest ekstremalnie ważne, a programiści tego mam wrażenie, że nie rozumieli. Ja sam tego nie rozumiałem zresztą. I była taka narracja w jednym mailu, że wejdź na naszą stronę i zobacz. Tam jest napisane, że to jest produkt dla ciebie, że jest świetny, że są super eksperci, że dostaniesz potem podwyżkę, dostaniesz potem awans, że zabezpieczasz swoją karierę, będziesz zajebistym programistą albo nawet architektem i tak dalej. I jakby upchnięte w jeden akapit z 10 korzyści, które tak skondensowane robią mega wrażenie. A teraz spójrz na naszą ulotkę dla firm, którą możesz wydrukować dla nich dla swojego menedżera. Tam jest napisane, że i kolejne 10 zalet tego szkolenia z innej perspektywy. I mówię, i teraz zobacz, co tu zrobiłem. Po pierwsze, przedstawiłem ci wszystkie zalety szkolenia, które czytałeś zapartym tchem, bo nie wiesz, do czego to prowadzi. Po drugie, pokazałem ci perspektywę firmy, po co im jest to szkolenie. Po trzecie, namówiłem ciebie, żebyś to wydrukował, szedł do menedżera. Po czwarte, kup po prostu, nie? To się nauczysz jeszcze więcej. I to takich, zagrywka to źle powiedziane, ale takich myków fajnych to w tej kampanii DNA było sporo naprawdę. Ja pamiętam moment premiery, omawialiśmy to u siebie, jak to jest perfekcyjnie zrobione. No. Tak, no to był już to. Tam też tak dużo rzeczy
Nie wyszło, ale dużo rzeczy wyszło zdecydowanie. Zakładam, że odzywali się do ciebie czy właśnie programiści, czy właściciele firm, że było to zrobione naprawdę dobrze, tak? Nie pamiętam wtedy, że jakby czułem taką falę, że coś się dzieje i wtedy właśnie powstało Slowbiz.pl, czyli taka ta odnoga marketingowo-biznesowa, że wtedy też pamiętam szybkie bardzo działanie. Rano wymyśliłem, że coś takiego potrzebuję, wieczorem już stała stronka z zapisem na mailing i pierwsze 2 mailingi były napisane. Więc takie działanie pod wpływem chwili i impulsu, ale skuteczne. Czuję. Nie, no i zadziałało, i zarobiło. No, to jest, tak, kurczę, fajne. Aż rzeczywiście fajnie by było to powtórzyć międzynarodowo. Nie? Czujesz, że nie będzie to właśnie jakoś super trudne, żeby to przełożyć na świat? Będzie bardzo trudne. Możliwe, że jest niemożliwe. Możliwe, że jest niemożliwe. Nawet tak bym powiedział. Nie wiem, zobaczymy. Jakby nie mam w tym zupełnie doświadczenia, to takie gdybanie. Potencjał jest na pewno, bo tam petrodolarów mają przecież bardzo dużo. Ludzi do przeszkolenia też mają dużo. Może w Emiratach mniej, ale w Arabii tak. I zobaczymy po prostu. Przyszłość mediów. Powiedziałeś, że AI to właśnie ogromna szansa, bo będzie dużo kontentu beznadziejnej jakości. Ja też w to wierzę, trochę już o tym rozmawialiśmy. Będzie dużo prościej, jeśli będzie się robić jakość. Z drugiej strony jest spore jakieś takie FOMO, jeśli chodzi o szybkie robienie biznesu. Czy ty wierzysz w ogóle w to, że biznes da się zrobić szybko? I co to dla ciebie znaczy? Szybko to znaczy 1 dzień, tak. Wierzę, że tak. I właśnie to Mirek Brunejko pokazuje u siebie na Instagramie, jak wpadł na pomysł, a wieczorem tego samego dnia ma pierwszy przelew. Okej. Więc zdecydowanie tak. I właśnie i te czasy przychodzą. Dzięki temu, że mamy wsparcie tych narzędzi, można to robić, tylko to jest kwestia jakby ten ludzki czynnik, czyli my jako operatorzy tych AI-ów, no to jednak dużo od nas zależy, co nie? One same z siebie mogą wymyślić, znaczy wiesz, to jest takie niebezpieczeństwo, że ja na przykład siebie uważałem, że jestem dość bystry, kreatywny, pomysłowy, skuteczny. Teraz bardzo łatwo jest to zdelegować do AI. Kreatywność, wymyślanie pomysłów, strategii. I wydaje mi się, że niebezpieczeństwo jest takie, że to może zaniknąć na przykład we mnie, co nie, jeśli za bardzo będę na tym polegał. I pewnie to dotyczy nie tylko mnie, to dotyczy wielu osób, że zbyt bardzo będziemy ufać tym, co nam pisze ta maszyna, bo ona może mieć rację, bo pisze bardzo przekonująco, a może się totalnie mylić. Ja czasem się z tym AI spieram, co nie, że co ty mi dałeś za gówno. Przepraszam bardzo, tu masz, kurde, pierdyliard kolejnych propozycji. Tak, no i teraz wybierz, nie? Tak, no z AI można się kłócić. Ostatnio widziałem jakiś taki wpis, gdzie ktoś się z nim kłócił, żeby mu narysować jakieś tam logo czy coś, a on cały czas go mówił, tak, już kończę, niedługo zrobię i te 2 tygodnie, wiesz, po prostu gadki, a on mówi, co jest? Nie? Ale rzeczywiście. Ja pamiętam twoje wystąpienie z pierwszego Founders Minda. Ulala. Strasznie rozjebałeś tam scenę, moim zdaniem. Tak, żeby ci, co nas słuchają, bo nie wszyscy je widzieli, o dziwo. Ojej, słabo to bardzo pamiętam. No, ktoś ostatnio o tym... bo mnie Michał Bąk poprosił nagranie reklamówki do nowej edycji i przy okazji tego tam ktoś mnie pytał właśnie o to pierwsze wystąpienie. Nie pamiętam za bardzo. Rozjebałeś tam scenę, moim zdaniem. To wyglądało mniej więcej tak, że ty jechałeś chyba po prostu specjalnie właśnie z Białegostoku na chwilę do Warszawy, bo nie wiem, miałeś jakieś święto rodzinne typu komunię córki, czy coś w tym stylu. W ogóle wpadłeś, rzuciłeś 50 żartami, uplotłeś to tak, że praktycznie wszystko rozwaliłeś, wszystko powiedziałeś odwrotnie niż wszyscy myśleli i jeszcze to właśnie z takim stand-upowym stylem. No ja się ubawiłem tam niesamowicie. Pamiętam, że to wystąpienie zrobiło na mnie ogromne wrażenie. I teraz, czy ty byłeś wtedy właśnie, w którym momencie ty byłeś? Czy to było tak, że ty już się czułeś dobrze właśnie na tej scenie? Na scenie na pewno tak, bo jakby pierwsze te szlify zdobywałem tylko na programistycznych i na inną nie odważyłem się wyjść, zanim się nie czułem pewnie na programistycznej. Więc tak, na jakichś marketingowych się pojawiały się zaproszenia. Właśnie mi się wydaje, że ja mam też taką intuicję trochę, co może wyjść, co nie wyjść, dlatego też teraz robimy tych dużo rzeczy, to jest takie oparte trochę na intuicji, że to chwyci, może nic nie chwyci, a pewnie wszystko chwyci w sumie, znając tak naprawdę jakby historię tego, jak te losy się dotychczas toczyły. I
właśnie jak to DNA wystrzeliło, to ja chciałem, żeby trochę się wyeksponować na tą stronę właśnie marketingową. Marketing wyszedł zajebiście. Nikt o mnie tam w ogóle nie słyszał i to nawet nie chodziło o to, żeby mnie wszyscy chwalili, tylko że a nuż tam jakiś biznesik wyjdzie i wyszedł, bo marketing zarobił też ponad bańkę, a to właśnie jakby jest konsekwencja tego, co nie? Potem Atlas zarobił te 6, też konsekwencja tego, że na Slowbizie była nazbierana masa ludzi, bo to właśnie było do ludzi normalnych, a nie technicznych, których mieliśmy w tej programistycznej ścieżce. No i wtedy faktycznie dostałem to zaproszenie, ale też wtedy Marek Jankowski z małej wielkiej firmy mnie zaprosił do podcastu i do wystąpienia na swojej konferencji. Wtedy, nie pamiętam, znaczy tego w sumie dość sporo było. Na I Love Marketing też występowałem, pamiętam. Akurat to było w COVID-zie, pamiętam, no. Oni zawsze mają z pompą te konferencje w kinie zrobione, w sali, tam jakieś, wiesz, że to z nimi organizowaliśmy 2 konferencje programistyczne wspólnie, to była fajna współpraca, w ogóle właśnie ta pompa, całe te lasery, jakieś tu balony, jakieś nie wiadomo co, kurwa, dywan z Holandii sprowadzany. I ja na tym wszystkim stoję sam na pustej sali, bo jest COVID, nie? To mnie wtedy akurat, to mnie wtedy zjadło, tak, to ja wtedy nie dowiozłem. Nie byłem najgorszy w ocenach, ale też tam jakoś w środku stawki, ale wtedy już czułem się mocno na Founders Mind, to na pewno. Jakby, znaczy może nie tyle mocno, bo nigdy nie pretendowałem do tego, żeby wiesz, mieć jakieś tam wyuczone te sztuczki, jakieś tam robienie tutaj tej Maryjki, czy coś tam, są jakieś, no jakieś są te triki, czytałem masę książek o tym, chodziłem na Toastmasters tak zwane, to było fajne, aż przestałem na to chodzić, ale chciałem czuć się naturalnie i swobodnie, co nie? I że komuś się może spodobać, komuś się nie spodobać, ale ja chcę czuć tam się dobrze przede wszystkim i nie udawać kogoś, kim nie jestem. Okej, dobra, bo ja myślałem, że to pamiętasz, bo kurde, to wystąpienie, ono naprawdę się wyróżniało, nie? Ja widziałem dużo wystąpień w tamtym czasie na pewno i to się bardzo wyróżniało. O nim się mówiło, że po prostu pozamiatałeś. Gdzie? Scenę. Do mnie tak nie powiedział. Od ciebie słyszę. Nie wiem, może wiesz, nie miałem numeru do ciebie, żeby zadzwonić i powiedzieć. Bo w sensie wpadłeś, zrobiłeś i uciekłeś, więc nawet nie miałem jak wziąć numeru. Też nie pamiętam tego, ale to mogło to być. Ja jestem w ogóle trochę zaskoczony, że mówisz bardzo dużo o tym, że większość tych waszych inicjatyw jest na twojej intuicji, a nie na testach i liczbach, bo ja spodziewałem się tego, i to wiesz, no, po prostu takie miałem założenie, że większość rzeczy jest oparte na takim właśnie ścisłym testowaniu i dlatego to wychodzi, że wy robicie, wiesz, 1 000 000 testów, a tak jak słyszę, to tak jak słyszę między wierszami, no to większość rzeczy jednak się udaje, bo sobie to wymyśliłeś, że to tak powinno wyglądać. I zastanawiam się, skąd tak dobra intuicja? Czy to jest tak, że po prostu ty kierujesz te produkty tak jakby do siebie z przeszłości i znasz tą branżę IT i może dlatego to tak czujesz? Ale też masz inne produkty, no właśnie, które właśnie nie są skierowane do IT, nie? Jak myślisz, skąd u ciebie akurat taka zdolność do tego, żeby dobrze strzelać? No bo to jest trochę zgadywanie, ale no czuciem to robisz? A na liczbach? Ostatnio właśnie ktoś poprosił nas o nasze grafiki reklamowe i tam był taki dopisek: dajcie te najlepsze, na pewno to macie przetestowane. Wysłałem po prostu, jakie mamy, nie pisząc, że jak to przetestowane. No właśnie, jest taki obraz chyba, że wy wszystko testujecie, no? Absolutnie nie. Nie. Szczególnie teraz, jak to faktycznie mogę usiąść i w godzinę sam zrobić kampanię, łącznie z grafikami, które dla mnie się podobają. Po prostu je wrzucam i idzie, co nie? A skąd intuicja? Nie wiem tego za bardzo. Kurde. Chyba się nie da powiedzieć. Można strzelać, nie? Ale kurde, to jest zaskakujące dla mnie. Znaczy wiesz, w sumie teraz też robimy sporo właśnie równolegle, bo i ta platforma, i te Emiraty, i Arabia, i jakieś rzeczy związane z AI-em i automatyzacją, i szkolenie to deweloper jutra, i inne szkolenie, które prawdopodobnie będziemy robić właśnie z automatyzacji i AI, plus krypto. Dużo jest tych, że w ogóle nawet ta moja korweta, o której mówiłem przed McLarenem, to po prostu zauważyłem na przykład, że jak miałem samochód, kupiłem sobie samochód 8 lat temu i poprzedni właściciel, bo ja samochodów nowych póki co nie chcę kupować, znaczy lubię samochód używany, bo mogę wtedy z nim zrobić co chcę.
I kupiłem 8 lat temu furkę i na mnie poprzedni właściciel czekał rok. Wisiało ogłoszenie, po prostu, że takich samochodów ludzie nie kupują, bo są mega niepraktyczne. I faktycznie był niepraktyczny, ale był zajebisty. Pochodziłem tym samochodem z 3 chyba lata, właśnie rozwaliłem go na torze między innymi i potem go sprzedawałem. Myślałem, że on się nie sprzeda za bardzo, bo po pierwsze było wiadomo, że ja się nim na torze rozwaliłem, bo to nie robiłem z tylko tajemnicy. Po drugie, no, że nawet na mnie czekał ten klient przez rok, więc pewnie też będę czekał. Się okazało, że sprzedałem go w tydzień i to za więcej niż chciałem. Ostatnio sprzedawałem samochód pół roku temu. Jak to za więcej niż chciałeś? W sensie dałeś cenę, a ktoś ci powiedział zapłacę ci Nie, więcej? powiedziałem wyższą niż chciałem i powiedziałem nie negocjuję i ktoś faktycznie nie negocjował. Okay. Tylko spytał, czy będzie czysty. Mówię, dobra, to 500 ci spuszczę, co nie, ale oddam ci brudny za to, będziesz musiał go umyć, bo tak. No i tak to było. Ostatni samochód sprzedałem w ciągu jednego dnia na Instagramie. Zrobiłem zdjęcie, napisałem, że no ja tam nim miałem trochę, bo ja miałem chyba nim z 12 wypadków, bo jakoś tak miałem ciężki właśnie czas, że jeździłem bardzo rozkojarzony, mówię, ale że jest pomalowany od stóp do głów, cały od lakiernika świeżo, tylko tam potem jeszcze raz pacnięte gdzieś tam jakąś gałąź i do wzięcia. Dzień później koleś pisze, że widzi, że jadę do Warszawy i on właśnie jest po drodze z Białegostoku do Warszawy, żebym zajechał, żeby on się przejechał i tyle. I 2 dni później samochód był już u niego, kasa u mnie. I go sprzedałem po 6 latach jeżdżenia za tyle, za ile go kupiłem. Co dla mnie też było dziwne. I miałem takie myślenie, intuicja, że skoro mam dość zamożną grupę odbiorców, to czemu ja mam im sprzedawać tylko kursy? Skoro już sprzedałem 2 samochody, nawet nie wysyłając maila, tylko po prostu YouTube'em, Instagramem, a ja chcę jeździć fajnymi samochodami, to ja mogę sobie ściągać fury, jeździć i sprzedawać potem je drożej. No i w tym roku prawie to się wydarzyło, co nie? Że w tym roku 1 samochód, w przyszłym 2 albo 3 i potem tak wiesz, tylko musiałbym wtedy mieć duży dom z wielkim podjazdem, żeby one wszystkie się pomieściły. No tak. I tak jakby iskierka tego szukania okazji biznesowych, nawet tam, gdzie one nie są na pierwszy rzut oka widoczne, no to mnie samego dziwi. Tak szczerze mówiąc. Okej. Dobra, to jest z drugiej strony, spróbuję o to zahaczyć. Czy ty rozmawiasz właśnie ze swoimi klientami w jakiś taki sposób, żeby przyłożyć to ucho do rynku, to tak. czego oni potrzebują? Tak? To tak, to znaczy za pomocą maili. Kiedyś robiłem tego dużo więcej, to zdecydowanie, bo właśnie jak robiłem czy vlogi na YouTubie codziennie, przez ten 360 vlogów nagrałem, to były komentarze, które faktycznie czytałem, odpowiadałem, część kasowałem, banowałem, ale w tym kontakcie byłem. Podczas pisania książki więcej spędzałem czasu odpisując na maile, niż faktycznie pisząc książkę. Bo też dowiadywałem się, kto gdzie pracuje, w jakim mieście są jakie firmy, kto gdzie ile zarabia. Faktycznie ludzie pisali mi wszystko, co nie? Dobra. I zdarzały się dni, że 7 godzin dziennie odpisywałem na maile, bo tego było tak dużo. To wynikało też z tego, że bardzo zachęcałem do tego, żeby mi odpisywać. Teraz, jak sobie wychodzą jakieś maile, to rzadko jest zachęta odpisz, bo nie mam czasu po prostu odpisywać. Plus też bardzo dużo, znaczy zupełnie to inaczej, ten biznes teraz zupełnie inaczej wygląda. Bo to nie jest już takie coś, że ja muszę słuchać, żeby wiedzieć, co jest potrzebne, po prostu wiem. Ale podczas prowadzenia kampanii z kolei w każdym mailu jest odpisz, jak masz pytania, wątpliwości. Ostatnio, nawet tydzień temu, kończyliśmy kampanię i mało tego, dają numer telefonu, żeby do mnie zadzwonić. Wow. Bo mamy osoby do obsługi klienta, 2 dziewczyny, które akurat obie się wysypały na czas kampanii, więc ja odpisywałem na wszystkie maile i odbierałem telefony firmowe. I faktycznie sporo osób zadzwoniło i jeden koleś mówi, nie wierzyłem, że naprawdę ty odbierzesz. Nie? No nie dziwię się, też bym nie wierzył. I tak faktycznie było. I czasami podczas kampanii wysyłam maila, to w sumie jest taki fajny trik, co widziałem, że niewiele osób robi w marketingu, na przykład jest napisane. Napisz w piątek maila mającego 1 paragraf. Mamy teraz kampanię, ciebie jeszcze nie ma na pokładzie, co ci powstrzymuje? Czekam albo na twojego maila, albo na twoje zamówienie. Pozdrawiam serdecznie, miłego weekendu, bye. To ostatnio na to z 80 osób mi odpisało. I wiem, dlaczego nie kupują. I nie namawiałem. Parę z tych osób namawiałem, bo to były argumenty takie, co faktycznie jakieś wątpliwości co do produktu i tak dalej, to tutaj namawiam. Ale większość ludzi po prostu nie miała kasy, nie? Okej. Że tu straciła robotę, tutaj straciła kawałek pensji, tu tamto. I właśnie też widzę, że ta branża, no to już nie jest właśnie takie Eldorado. Nawet jeden mail mój w kampanii nazwałem Eldorado się skończyło. No dobra, cieszę się, że do tego się dokopałem, bo zastanawiałem się, skąd to wiesz, ale już chyba wiem, skąd to wiesz. Znaczy wiesz, i te ludzie czasami dostaje takie maile, tutaj informacja dla osoby, proszę przekazać to dla Maćka. Albo tutaj informacja do promptu AI,
to proszę sforwardować do Maćka, nie? Tylko ja zawsze mówię, że po pierwsze, znaczy jak pisze się na kontakt devstyle.pl na skrzynkę firmową, to tego nie obsługuję ja. Tam faktycznie siedzą osoby i czasami do mnie trafiają niektóre maile, ale większość nie. Ale jak ktoś z kolei odpisuje na newsletter wysyłany, to już trafia do mojej skrzynki osobiście. Konsekwencją jest to, że na większość z nich nie odpisuję, ale trafia do mnie. To z tego względu, że osoby czasem tam piszą naprawdę rzeczy, które prawdopodobnie są kierowane tylko do moich oczu. Jakieś swoje historie, które często są nie do pozazdroszczenia. Jakby piszą to w zaufaniu, że to przeczytam tylko ja i tak się dzieje. Jasne. Zajebiste. To jest fajna obietnica. Kurde, dobrą rzecz czuję, że odkopaliśmy tutaj. Czy mógłbyś mi... mówiłeś o tym. Brałeś hajs za wystąpienia. Właśnie byłem ciekawy. Mam zapisane to właśnie, jak to się stało, że tyle wystąpień zrobiłeś, ale w sumie już czuję, że jest to uzasadnione w momencie, w którym brałeś kasę. Oczywiście, tak jak mówisz, no to nie była jakaś nie wiadomo jaka kasa. Nie, to było po parę tysięcy. To znaczy, to było, wiesz, jak na godzinówkę to było super, co nie? Tylko tak. z drugiej, tym bardziej, że... Trzeba było się przygotować. Przygotować, tak, tylko przygotowywałem się raz, a mówiłem to potem z 15 razy w całym kraju. Potem z tego jeszcze robiłem podcast, potem z tego pisałem teksty, więc jakby to była inwestycja, która potem dawała mi dużo treści, ale też wtedy przygotowywałem 2 wystąpienia roczne. Jedno na wiosnę, jedno na jesień. I mówiłem po prostu, że mam to wystąpienie w tym sezonie. Kto chce, proszę bardzo, przyjeżdżam, mówię, będzie zajebiście, obiecuję. Tylko obiecuję też to, że to będzie w całym kraju powiedziane, bo ja kiedyś faktycznie robiłem tego sporo. Co nie, więc jak wyjeżdżałem, to tam robiłem objazdówkę po 4-5 miastach, w różnych konferencjach, na różnych meetupach. I mówiłem to samo. Ultra wygodne, czuję. Czyli porównanie do stand-upu jest dobre, tak. Bo oni też tak robią. Ja wtedy porównywałem się do Merlina Mansona, tak. Dlatego też zawsze, wiesz, tu do fryzjera, tu fura na myjnie, jakby ja robiłem sobie takie przygotowanie, co nie, nawet jak padało, ja i tak jechałem na myjnie przed wyjazdem z Białegostoku, mimo tego, że ten samochód był upierdolony po 5 minutach, ja czułem, że ja jadę jakby zawodowo jako artysta na scenę i więc musiałem umyć furę. Gdzieś też przed przyjściem do ciebie sobie poszedłem wczoraj do barbera, co nie, elegancko, kremiki nałożyłem na twarz, no jasne. Zajebiście, to bardzo fajne podejście. I miałem właśnie takie coś, że wiesz, zdarzało mi się na przykład, nie wiem, wystąpić na scenie, środek dnia, a ja wchodzę na scenę w kurtce skórzanej, bo tak sobie wymyśliłem, co nie, że taki mam, w tym sezonie mam taki imidż sceniczny. I tak było, nie? Zajebiste. Takie gra trochę konwencją i faktycznie... Ja tam się troszkę czułem jak artysta. W sumie tak jak mówisz, jakieś tam żarty czy coś, starałem... Akurat na tych biznesowych to nawet tak jak mówię, nie za bardzo pamiętam. Na tych programistycznych to ja badałem, na ile mogę sobie pozwolić, interakcja z publicznością. Coraz więcej miałem tej interakcji z publicznością. Raz pamiętam, jeden koleś trafił się na pruty masakrycznie, jakieś głupie w ogóle też. W końcu powiedziałem, weźcie go zabierzcie, nie? No i faktycznie potem widziałem, że go ciągali śpiącego na takiej poduszce z grochem po ziemi. Nie był tak narąbany. Ale... W sensie w firmie? To było na konferencji, za którą zapłacił 1,5 koła, żeby tam być, nie? Więc to była taka droga, że bawiłem się też i konwencjami, wrzucałem czy jakieś zdjęcie, czy coś chciałem, żeby ludzie się zasmucili. Testowałem sobie, kiedy będzie brawo. Raz pamiętam w Łodzi miałem bardzo fajne wystąpienie i potem powiedziałem 2 kolesi, że to ostatnie zdanie było niepotrzebne. Gdyby nie to, to byś dostał owację na stojąco. Następnym razem nie powiedziałem tego zdania i była, nie? Więc wtedy faktycznie brałem ten feedback i też mówiłem do ludzi na wystąpieniach, tu jest adres e-mail, piszcie mi swój feedback z tego wystąpienia, ale ja chcę wyłącznie skargi i zażalenia. To, że jestem fajny, to ja wiem, ja chcę od was co mogę poprawić. I potem przychodziły faktycznie, co nie, sporo takich maili po takim wystąpieniu, bo nikt nie prosił w taki sposób o feedback i to się czytało tak sobie, ale potem za każdym razem brałem to wszystko pod uwagę, dziękowałem tym ludziom i starałem się, żeby faktycznie każde było coraz lepsze. Wow, no to tu mnie zaskoczyłeś totalnie. No to dobra, no to już mam potwierdzenie, że to jest taki growth mindset. Dobra, zrobiłeś tą umiejętność, czy to jest tak, że dzisiaj też pracujesz nad jakąś inną umiejętnością? Czy to jest tak, że właśnie, nie wiem, okresowo nad czymś pracujesz? Czy to była jedna po prostu z kilku i tyle? No tak jak mówiłem, przez parę lat nie pracowałem nad niczym zawodowo, teraz pracuję nad angielskim. Chociaż dużo osób mi mówi, że jest wystarczająco dobry. Nie w Białymstoku chodziłem po szkołach angielskiego, to nigdzie mnie nie przyjęli. Powiedzieli, że nie mają grupy tak zaawansowanej jak dla mnie. Dla mnie to nadal nie jest good enough. Co nie? Jakby jak pojadę negocjować z jakimś szejkiem do Arabii, to ja chcę mówić lepiej niż mówię teraz. Tak samo lektor, z którym teraz rozmawiam, też mówi mi, że mogę jechać na konferencję. Zresztą prowadziłem wystąpienia po angielsku i na Litwie, i na Węgrzech. I jakby te wystąpienia były ok, ale dla mnie to nie jest
takie good enough, co nie? Więc jakby tutaj akurat jeśli chodzi o angielski, to mam jakiś taki perfekcjonizm. Nie wiem, czy osiągnę ten poziom, z którego będę kiedykolwiek zadowolony. Być może nie. Znaczy cieszy mnie to, że jest wystarczająco dobrze, ale dążę do tego, żeby było tak, jak ja chcę, więc pracuję nad tym. No i właśnie teraz akurat się uczę i AI to codziennie, automatyzację codziennie, jakby codziennie wdrażam jakieś usprawnienia albo w życiu, w zadaniach moich zawodowych, albo w zadaniach, które też osoby z firmy mogą wykorzystywać. Mamy takiego bocika w firmie, nazywa się Francuś, tak nazywał się mój szczur, którego miałem w liceum i Francuś wrócił do życia i obsługuje nasze faktury, do jakiego katalogu wrzucić i potem bardzo miło odpisuje, że zajął się naszymi fakturami i czuję, że się rozwijam teraz tak. Właśnie w sumie w wielu aspektach, bo i ta Arabia, i te krypto, o którym słucham, i tyle w sumie to wystarczy tak naprawdę, bo to wcale nie jest mało. No. Dokładnie. Super. Ile ty dzisiaj w ogóle pracujesz na co dzień? I to też okresowo, no bo wiem, że to są różne Znaczy okresy. pojedyncze dni są takie, że więcej. Tak jak mówię, przedwczoraj było 8 godzin, to bardzo dużo. Zwykle tak około 4-5 godzin dziennie mniej więcej. Dobra. Czy ten podcast na przykład też zaliczasz do godzin pracy? Tak. Okej. Tam mi licznik nie leci, ale sobie potem to wbiję. Dobra. Jeszcze we wrześniu, jak byłem na innym podcaście, to liczyłem jeszcze dojazd do Warszawy i z powrotem też jako czas pracy, ale to mi potem zakrzywiało obraz tych raportów, w które w sumie nie zaglądam, więc to ma niewielkie znaczenie. Ale liczby zbierasz. Tak, ale teraz, no tak, liczby, o właśnie, zbieram liczby, ale potem na nie nie patrzę. Jak ktoś pytają, nawet jeszcze kiedyś, o Jezu, pytały mnie firmy o jak chciały współpracę na blogu, jakieś statystyki, jakieś Google Analyticsy i odpowiadałem, że ja nie mam zielonego pojęcia, bo ja wchodzę w te Google Analytics, czuję się jak debil, nie potrafię wysłać raportu, nie? Po prostu musicie mi uwierzyć, że dużo. No to nie działało. Okej. Czy jesteś trochę maniakiem i zbierasz więcej danych niż inni? Nie, to na pewno nie. Okay. Na pewno mniej niż inni, a zaglądam w nie jeszcze mniej. Okay. Chociaż to widzę, że też masz, tak? Ten pierścionek Oura Ring. Tak. No. To mi tam zbiera od ponad roku. Nazwy nie mogłeś mówić, to znaczy mogłeś, już się pytali o to. No. A co masz? Będziesz miał z jakimś Circularem czy Samsungiem współpracę? Chcesz, to wyjebaliśmy 3 sponsorów kolejnych ci. Jest, wywaleni. No. To nie, to Bitcoin Ring niech się nazywa. W takim razie. No. I to zaglądam codziennie. Tylko się okazało, że on nic mi nie mówi, czego nie wiem. Jakbym dostał ten pierścionek 15 lat temu, to by mi to zmieniło totalnie jakby podejście, bo mi pokazało, jak bardzo wtedy źle się prowadziłem. Teraz właściwie, no co, jak się budzę zmęczony i to mi mówi, że będę zmęczony, no to po prostu jestem zmęczony, nie? Więc to nie ma takiego wpływu, ale kupiłem to nasze. Znaczy, ale dla treningi fajnie bada i tam jakieś, wiesz, kurde, mi pokazał, że jestem 10 lat młodszy fizycznie, więc... Do tych dobiłeś? No. Mój rekord to 6, teraz spadło do -4. Okej, no to ja mam dychę. Ile masz lat? No, to więcej od ciebie trochę. No. Tak. No. Okej. A skąd wiesz, ile ja mam? Pierścionek powiedział. Research. Wiesz, twoja data urodzenia jest publiczna w necie, wiesz, bo jesteś celebrytą. Byle PESEL nie był, no. Okej. Rozumiesz. Więc tak, to zbieram, zaglądam, ale to jakby niewiele mi to daje, więc nie powiedziałbym, że gromadzę dane niepotrzebne. A nie chciałeś na przykład tego, wiesz... No już, kolejnego sponsora zaraz tego. Nie. Nie, bo ja myślę o tym, żeby mieć i to, i to. Też myślałem, ale potem pomyślałem, że i tak nie będę tam zaglądał właśnie. Poza tym mi się podoba. Dla mnie się podoba po prostu, jak to mam, tak. No nie, mi przeszkadza na przykład, nie da się wspinać z tym, nie? Wspinam się wyłącznie po szczeblach kariery, więc w tym mi to nie przeszkadza. Ja mam wrażenie, że ty całkiem wygodny biznes sobie setupowałeś. I dzisiaj już tak bym chyba powiedział. to już jest przyjemne. Nie? To często też nie jest, to nie, no bo maile do księgowej, dokumenty do księgowej co miesiąc też muszę wysłać, no i to wcale nie jest przyjemne, o czym księgowa wie, ale no trzeba to zrobić. Jest dużo rzeczy, których robić mi się nie chce. Nie wyznaję zasady Marcina Osmana, pozdrawiam, nie chce mi się, dlatego to zrobię. Raczej mam zasadę, że nie chce mi się, więc się wkurwię i to zrobię i pomyślę, jak nie zrobić tego następnym razem. Czyli automate, delegate, eliminate. No ale nie wszystko się tak da. To w sumie też tak mi się wydaje. Buduje trochę charakter, jak trzeba porobić rzeczy, których się nie chce, ale ja w ogóle nie sprawia mi to przyjemności, że jakoś pokonałem swój opór.
Nie czujesz satysfakcji. Nie, to właściwie jest takie, że zjebałem, bo musiałem zrobić to znowu, a miesiąc temu też mi się nie chciało. Okej, dobra, czuję. Nie wiem, tak jak rozmawiam z przedsiębiorcami, którzy w pewnym momencie złapali jakąś taką falę, dzięki której urośli, to większość z nich mówi, że żałują tego, że nie docisnęli jeszcze mocniej. A mówię tu o takich, którzy mają, na przykład zatrudniają 150 osób, nie? Mówię, kurde, żałuję, że jeszcze mocniej nie docisnąłem, nie? Ty widzę, że masz trochę w drugą stronę, ale mimo tego i tak zarabiasz całkiem niezłą kasę. I teraz co ja zarabiam, to wiesz, to nie jest, jak kiedyś byłem na działalności, to wszystko trafiło do mojego portfela, teraz mamy spółkę i ta kasa jest w spółce, co sobie wypłacamy, to nie też trzeba jakoś to uzasadnić. Widziałem, że fundację macie. Mamy fundację, ale to ona sobie powstała, pół roku pobyła i teraz sobie po prostu jest. Kolejne dokumenty, które trzeba wysyłać do księgowi, ale nie to jakby... A nie to, masz to pomysłu nie jakiegoś... Pomysł mieliśmy świetny, produkt mieliśmy zrobiony, ale to się wykoleiło po drodze. Być może do tego wrócimy, być może nie. Ale mieliśmy... Ten też kilkadziesiąt tysięcy się utopiło, ale było warto. Tak? A co zyskaliście? Nic. No, poczucie satysfakcji, że możemy jak chcemy. A, to też fajne. Spoko. Czy ty właśnie... Słyszałem, że publicznie to deklarujesz, że ty raczej kupujesz sobie właśnie czas wolny, ale z drugiej strony jak macie akurat sprzedaż produktu, no to mówisz, że praktycznie non-stop jesteś w pracy przez chwilę, tak? Też nie. Są takie dni, że faktycznie siedzę długo, ale i tak znajdę czas sobie na wspólny obiad miły, na wyjście do restauracji, na pojechanie sobie na rowerek, czy coś takiego. Więc to jest, żeby tak siedzieć od rana do nocy, no to nawet jeśli tak, na przykład no właśnie w ten wspomniany poniedziałek wstałem o 6, żeby pracować, o 6:30 zacząłem pracę, skończyłem o 21, no i przez cały dzień zbierało się do 8 godzin. A też nie jest tak, że, wiesz, że siedzę te 14 godzin non stop. Tylko właśnie też to mierzenie tej pracy pokazuje mi, że te przerwy mam dość długie, dość przyjemne i że w sumie to jest tak, dam tak jeszcze rady jakiś czas, patrząc na to, jaka może być za to nagroda i ile mam z tego satysfakcji po drodze nawet już teraz. Więc nawet jakby wiesz, nic z tego się nie udało, o czym dzisiaj rozmawiamy, to ja i tak nie żałuję. Okej. Spoko. A robisz sobie też dosyć długie przerwy. Jakie najdłuższe sobie robiłeś wakacje w życiu? Po prostu wakacje mamy 2 miesiące. Zwykle mamy w roku lipiec, sierpień prawie nas nie ma i grudzień, styczeń. Więc tak 4 miesiące w roku są raczej takie wyjęte z pracy. Plus sporo wyjazdów jakichś takich weekendowych albo coś takiego, tam raz na kilka tygodni do jakiegoś spa czy do jakiegoś ładnego tam hotelu się przejechać. Na przykład niedługo jedziemy, to jest fajne, mogę polecić, byliśmy w ubiegłym roku, w tym roku też jedziemy. Jest w hotelu jednym w Warszawie, w Westinie, taki apartament prezydencki, co ma, nie pamiętam, to w sumie nie ma znaczenia, czy ma 140 czy 240 metrów, ponieważ to i tak tych wszystkich zakamarków tam się i tak nie obejdzie. No to jest jakiś fajny pakiet, właśnie jedziemy niedługo po raz drugi i to jest taki super relaks. Tam jakieś spa i masaże i fajna kolacja i właśnie tam i pokój 150 metrów, w którym tam Snoop doknozował, czy jakaś tam Madonna, czy ktoś. Gdzie? Westin akurat to jest. Oni mają fajną ofertę na Black Friday i że tam jest 2 razy taniej niż normalnie. I tak dużo, ale tak jeszcze do przełknięcia. Spoko. Jak ty sortujesz w ogóle inicjatywy, które robicie, a których nie robicie? Czego na pewno byś nie zrobił, jeżeli chodzi na przykład o właśnie tą edukację, te kursy? Kursu o AI za 5 zł, jak zrobić książkę w weekend. To tym się brzydzę. Takim podchodzeniem do technologii w sposób takiego totalnego lenistwa i bezmyślności, to tym takich słów używam rzadko, ale po prostu tym gardzę. Tak mogę powiedzieć. Tego bym nie zrobił na pewno, niezależnie od tego, że jest na to popyt, że można na tym zarobić. Że McLarena kupisz? Nie, to nie jest warte tego, żebym potem nie spojrzał sobie rano w lustro. Dlatego właśnie jak będziemy w te tematy wchodzić na bank, ale właśnie nie w taki sposób, żebym potem czuł, że jakoś że się poniżamy, czy coś takiego. Tylko to będzie trochę inaczej. Dzięki temu albo przez to prawdopodobnie też zasięg będzie inny i potencjał będzie wykorzystany prawdopodobnie w inny sposób niż można by, stosując te promocje z 17 000 na 4 zł i tu ChatGPT za ciebie przeżyje twoje życie, to tak robić nie będziemy.
Jaki projekt do tej pory, który zrealizowaliście, na początku miał duży opór i ja mam wrażenie, że ty realizujesz to, co ludzie mówią, że się nie da, nie? Że to by zwiększyło prawdopodobieństwo tego, że ty to zrobisz, nie? Jakby ci wszyscy dookoła. Opór wśród innych ludzi, tak? Tak, wśród innych ludzi. Bo jak ma opór we mnie, to wtedy nie robimy. Tak, nie. Chodzi mi o to, że ty właśnie chcesz, tak? Ale to mój pierwszy kurs online chyba. Kurs Gita. Git to jest narzędzie, którego używa 97% chyba programistów i na ten temat było masa świetnej dokumentacji w każdym języku, i pisana, i wideo, i wszystko, wypisz, wymaluj, wszystko za darmo. A ja powiedziałem, że zrobię z tego płatny produkt i będzie lepszy niż to, co do tej pory widzieliście. Bardzo sceptyczny był odbiór, ale dowiozłem. Byłem przekonany, że zrobię to lepiej. Tak. Jakby znałem swoją ekspertyzę w tym narzędziu, swoją perspektywę. Wiedziałem, że ona jest bardzo wartościowa, tylko potem wyzwaniem było, żeby przekonać innych, że faktycznie warto tę perspektywę poznać. Więc to chyba to. A tak opór. Jakiś tam hejtów to przy Atlasie mieliśmy dużo, bo to był taki produkt kierowany do wszystkich, plus Michał był bardzo osobą publiczną w tamtym czasie, był rozpoznawany bardzo mocno, Jacek z Arturem zresztą też, plus produkt powiązany z finansami, więc to od razu rodzi dużo bardzo hejtu, to tam faktycznie było hejtogennie, ale to mnie już nie dotykało na tamtym etapie, po prostu ban. Lista zbanowanych kont na YouTubie tam się scrollowała i scrollowała. Właśnie słyszałem takie kiedyś od ciebie zdanie, że wszyscy, co mieli hejtować, już zostali zbanowani, więc nikt nie hejtuje. Był moment, w którym to cię ruszało? Tak, bardzo. Tak? Tak. Okej. Z drugiej strony prosisz ludzi o to, żeby ci właśnie na przykład po twoich wystąpieniach mówili, co było kiepskie, żeby poprawić? Ja bardzo mocno czułem przez długi czas, że po prostu ludzie mnie lubią, co nie? I to było takie miłe uczucie. Jakby wiedziałem, że oni lubią jakąś tam personę wykreowaną przeze mnie, nawet jak starałem się być naturalny, to siłą rzeczy to nie jestem ja, tylko to jest jakiś Maciek na scenie, a nie ja taki jako ja, bo każdy z nas ma jakieś tam różne oczywiście odsłony w zależności od środowiska, ale czułem, że nawet jak mi ktoś pisze, co mogę zrobić lepiej, no to robi dlatego, że ja go o to poprosiłem po prostu i on chce, żeby moje następne wystąpienie było lepsze, więc robi to dla mnie. I oczywiście, że się przykro czyta przykre słowa, ale sam o nie prosiłem także dlatego, że tak bardzo zależało mi na tym, żeby faktycznie te moje wystąpienia były coraz lepsze. To było coś takiego, takie duże zaangażowanie z mojej strony. Plus zawsze na tych konferencjach to masa osób podchodziła, właśnie jakieś tam ciepłe słowa, że tu fajny post, tu fajne wystąpienie i tak dalej, i tak dalej. Jeśli hejty jakieś były, to zawsze online, zwykle anonimowo i nigdy mi nic nie powiedział, nikt nie powiedział mi niczego przykrego na żywo, chociaż challenge'owałem ludzi, że podejdź mi to, powiedz mi to w oczy, a nie tam piszesz z jakiegoś randomowego nika jak pizda. Tylko spotkajmy się, porozmawiajmy o tym. To nigdy się nie zdarzyło, żeby ktoś mi to powiedział wprost. Dobra, a jak sobie w ogóle, jak dzisiaj do tego podchodzisz? No bo zakładam, że dzisiaj cię to nie rusza, jak ktoś ci na YouTubie napisze, że jesteś idiotą. A ja nawet nie wiem, teraz już czytam tego dużo mniej, staram się w ogóle, znaczy też bardzo mało publikuję ja jako ja, co nie, więc nawet jak są jakieś komentarze, to zwykle są do naszych produktów, jak są negatywne, to zwykle od osób, które wiem, że tego nie kupiły po prostu, bo przecież jestem w stanie to sprawdzić. Ale jak byłyby jakieś do mnie komentarze, to a nawet pod tym filmem w sumie mogą jakieś się pojawić, to mnie nie, mam wrażenie, że nie da się napisać czegoś, żeby mi się zrobiło jakoś przykro. Teraz już. Z drugiej strony ma to tę wadę, że jak ktoś mnie chwali, to mnie to też nie rusza. Bo jakby wiem, że te opinie dotyczą mnie takiego, jak jestem tu, a nie jestem tak naprawdę to ja. To jest jakaś tam publiczna manifestacja moich wartości zaprezentowana na takim poziomie energii, na jakim jestem dzisiaj. No, to jest ciekawe, że czyli czujesz, że przez to, że nie przywiązujesz się już do ocen negatywnych, również właśnie te pozytywne też nie za bardzo cię cieszą, tak? Cieszą, ale nie ale nie tak jak kiedyś. Miło jest na pewno, jak ktoś napisze, że coś tam. Właśnie na przykład jak wczoraj ten gość napisał, że daj się poznać, zmieniło jego życie, czy coś takiego. Zrobiło mi się miło, ale tak na jakieś 5 sekund, co nie? Kiedyś sobie robiłem nawet specjalne foldery w mailu, gdzie wrzucałem te pochwały, czy tam oznaczałem sobie serduszkiem, czy jakieś... To już teraz właściwie nie. Dlaczego już nie? No bo to nie jest do mnie kierowane. Bo tak naprawdę bardzo mało kto mnie zna i nie są to osoby z internetu, które piszą mi opinie, więc jakby
piszą to do swojego wyobrażenia mnie. Okej. Kim ty się dzisiaj czujesz? W internecie ktoś powiedział mi kiedyś, że jestem zwycięzcą, tobie też zresztą, nie? Z drugiej strony, że ktoś podpierdolił nasze marzenia. To ja te swoje gonię. Kim się dzisiaj czuję? Tak zawodowo to bym chyba po prostu powiedział, że przedsiębiorcą i że to jest fajne uczucie. Kiedyś tak bym siebie nie określił, teraz tak. Czuję taką sprawczość, niezależność. A nie zawodowa? Mężczyzną. Silnym. O. I docenianym. To fajne. Tak. To fajne, ładne. Z drugiej strony mówiłeś, a propos tych ocen jeszcze, że właśnie wy trochę zmieniacie życie waszych klientów dzięki waszym produktom. Tak jest? Wierzysz w to głęboko, że tak jest? W sensie masz pewnie potwierdzenia. Znaczy, wiem, że tak jest. Kwestia, na jaką to jest skalę, co nie? Czy jak kupiło to 10 000 osób, to czy 5 000 z tego ma lepsze życie, czy 50 osób z tego ma lepsze życie. Chciałbym, żeby jak najwięcej, ale no my robimy, co możemy. Też bardzo dużo zależy po prostu od danej osoby, co nie? Więc jakby tu nie mam żadnych takich targetów, na przykład, że wszyscy, nie wiem, że 70% ludzi musi ukończyć to szkolenie. Nawet nie sprawdzam tej statystyki na platformie. Okay, to jest, zależy po prostu od nich. Na przykład takie DNA, wiesz, tam jest chyba 30-40 godzin materiału. To kto usiądzie to obejrzy ciurkiem? No prawdopodobnie mało kto. Ale z drugiej strony przychodzą do nas opinie, że ludzie sobie, wiesz, to oglądają po 5 razy, ale na przykład przy zmianie pracy sobie przypominają jeden moduł. I potem dzięki temu modułowi idą na rozmowę rekrutacyjną, pozamiatają tam rekruterem po prostu, że okazują się, że są naprawdę świetni. To jest takie wiedza trochę wybiórcza. Okej, więc ciężko to nawet by było zbadać, nie? Kto no ile ja bym wyciąga, nie wiedział jak, tak. Mhm. Bo to też, to też mówią to nasi instruktorzy, co nie, że po prostu, bo o ile ja się wycofałem z tego życia takiego konferencyjnego i wystąpień i wywiadów, u ciebie to jest wyjątek, że jestem, to ci nasi instruktorzy, no ja dziękuję za zaproszenie po raz kolejny, to nasi instruktorzy cały czas działają, jeżdżą po tych meetupach, po konferencjach, spotykają się, prowadzą szkolenia, audyty, konsultacje i tak dalej. I po prostu do nich ludzie też na korytarzu podchodzą, czy w przerwie i mówią po prostu, że świetna robota, że to jest super. I nawet jak oni dostają pochwałę, to ja też się bardzo cieszę, bo to jakby to na tym nam zależy. Tu jakiś czas temu byliśmy właśnie ja, Emi i jeden z naszych instruktor Kuba, siedzieliśmy sobie w Hard Rocku w Warszawie i przy oknie akurat. I nagle ktoś puka w szybkę. I kurde, i podstawia telefon z reklamą naszego wspólnego szkolenia akurat. Nie, pomachał, poszedł dalej. To jest akurat mega miłe. Fajne, fajne. Tym bardziej, że cały czas, wiesz, mówimy o branży IT, co nie, więc to jest raczej taka, może nie tyle nisza taka jak biznes, o którym rozmawialiśmy w trakcie przerwy, ale z drugiej strony to nie jest moda, parenting, czy te takie najbardziej chodliwe tematy. Ale z drugiej strony to jest dosyć duża jednak nisza. Tak mi się duża, wydaje, tak. No plus jakby dbamy o to, żeby ta nasza ekspozycja wychodziła też troszkę poza. No, i to było fajne kiedyś, to było jeszcze w sumie przy drugim albo trzecim produkcie właśnie gość, którym to robiliśmy, mówi, że pojechał do Oslo. I w Oslo podchodzi do niego typ na ulicy, to ty będziesz tam za Inserowiczem teraz to robił? To było też takie spoko. No. Wow. Tak. Dobry zasięg. Który moment ty w biznesie twoim uważasz za przełomowy? Jakbyś miał się cofnąć, albo kilka? Się nie muszę cofać, bo teraz trwa. Okay. Tak nawet ostatnio rozmawialiśmy z Emi i mówiłem, że mam teraz takie poczucie, jak był pierwszy dzień przedsprzedaży mojej książki, te x lat temu. Ja nie wiedziałem, co się wydarzy, wiedziałem, że coś fajnego. To, że teraz po raz pierwszy od dawna czuję coś takiego właśnie. Okej. Wiem, o czym mówisz. No. Fajne. Czy jakbyś zaznaczył tak na osi czasu właśnie takie momenty? Byłbyś w stanie je mniej więcej umiejscowić, nazwać? Chyba tak. No to na pewno ten moment, w którym wszystko się zaczęło, czyli ta pobudka w połowie studiów i pomyślenie sobie, że dość już i że czas coś zrobić, cokolwiek by to nie było. Założenie bloga na pewno. Dużo zawdzięczasz w ogóle całemu temu blogowi? Tak, no firma się nazywa tak, jak blog się nazywa, więc tak, jakby od tego się zaczęło. Zresztą to wspomniane wielokrotnie przeze mnie Mirek Brunejko też miał podobną historię, miał bloga Chmurowisko, z tego zrobiła się spółka Chmurowisko, którą sprzedał potem za pierdyliard jakichś miliardów, nie wiem nawet czego, jakichś bitcoinów właśnie.
I potem śmiesznie, bo pamiętam jak z nim gadaliśmy i on już dawno temu mówił, że chciałby mieć Rolls Royce'a i potem patrzę na Instagramie, Mirek z Rolls Royce'em, myślę, zajebiście, brawo, nie udało się. Znaczy właśnie udało się, nie no. Zrobił. Udało się plus zrobił, tak, jakby jedno i drugie naraz. Tak. I no ten blog na pewno był taki kluczowy. Potem było dużo decyzji, które jakieś tam każda zmiana pracy oczywiście, czy właśnie decyzja o tych wystąpieniach publicznych, założenie podcastu, wejście w szkolenia, czego się bardzo wzbraniałem, a z kolei inny znajomy Sławek Sobótka, pozdrawiam, namówił mnie, że to już jest ten czas, jakby, że lepszego czasu dla mnie nie będzie i że on zadba o to jako właściciel firmy szkoleniowej, żebym ja czuł się komfortowo na moim pierwszym szkoleniu. I faktycznie tak zrobił. Pierwsze moje szkolenie było dla 3 osób, a nie dla 30, co nie? I specjalnie jakby tak z tego, co tak mi się wydaje, przynajmniej wybrał, żeby mnie wysłać tam, żebym nie miał presji. I faktycznie z 3 typami byliśmy przez 2 dni czy 3 dni i fajnie, bo jakby więź się nawiązała od razu w ciągu pierwszego kwadransa, stres ze mnie zszedł momentalnie i potem mogłem skupić się faktycznie na szlifowaniu tego warsztatu trenerskiego i na zbieraniu od nich feedbacku na żywo, na bieżąco i poprawianiu tego z dnia na dzień. Więc to na pewno było dobre, więc te szkolenia to tak. No i takie trudne było to odejście w ogóle z roboty, co nie? I takie wskoczenie na głęboką wodę, ale czułem, że to jakby to jest już dla mnie koniec i zawsze chciałem robić coś trochę innego i coś więcej. No i że to jest ten czas po prostu. Super. Fajna jest ta twoja historia w ogóle, tak ogólnie. W sensie ultra pozytywna, sporo się udało. Mega. No też o najgorszych się nie mówi czasami, co nie? Bo oczywiście, że bywało bardzo różnie, było wiele różnych problemów i zawodowych, i prywatnych, i tak dalej. I to życie tak wygląda, wiesz, sinusoida, jak to zawsze u każdego. Teraz jest taka górka akurat i super, bardzo się z tego powodu cieszę. No, są jakieś takie momenty, które właśnie, no kurczę, wiesz, bo my sobie tak rozmawiamy, wiesz, o wypalenie, sprawdziło, że mam biznes i tak dalej, ale to musiało być grube. Bardzo było grube, tak. To musiał być mega trudny moment, bo mówię, ładnie się o tym opowiada, ale co z tymi momentami, w których rzeczywiście było ciężko? Było ciężko, no i tyle, nie? Ale nie masz tak, że w ogóle o nich myślisz w jakiś sposób? Myślisz? Na pewno nie jest to nostalgia, raczej takie, jak już czasami do mnie to wraca, to takie raczej myślenie, co mi to dało, czego się nauczyłem, co nie? Raczej staram się nie rozdrapywać tego i że to było po prostu po coś. Bo w takich tych złych czasach, czy poczytałem sobie jakieś książki, czy jakoś doszedłem do jakichś wniosków, czy podjąłem jakieś bardzo ważne decyzje mające duże konsekwencje, z którymi trzeba się mierzyć i tak dalej. I wierzę tak chyba w to, że jakby, że są też w życiach naszych te złe czasy, żebyśmy mogli docenić te dobre. Dlatego też właśnie teraz taki jestem u ciebie napompowany, bo doceniam bardzo, że jest tak fajnie. Ekstra. Fajnie, że w tym momencie się złapaliśmy, bo to miło się słucha. Czy czujesz, że ten twój koncept związany z takim frameworkiem mailingowym, tak go nazwijmy, można by przeszczepić na inny biznes? Przykładowo, jakbyśmy mieli, nie wiem, zwykłą agencję marketingową, żeby puścić właśnie mailing i w ten sposób zdobywać lidy. Ja wiem, że to robią ludzie, ale mówię o takim naprawdę przeszczepieniu, wiesz, tej twojej wiedzy właśnie w coś takiego i czy by to działało w innych biznesach. Nie wiem, czy akurat agencji, do których jestem nastawiony, powiedzmy, że neutralnie. Tak, ale tak, przeszczepienie jak najbardziej. Właśnie dlatego powstało Mailketing. Wiem, że ludzie z różnych branż wchodzili w to szkolenie, robili 1 do 1 i potem pisali, że mają świetne rezultaty, więc jak najbardziej. I to nawet nie jest reklama, bo w sumie tam teraz sprzedaż jest otwarta, tam mało kto to kupuje, nawet żadne reklamy na to nie chodzą, nigdzie o tym nie mówię, bo w sumie ten temat mi osobiście się już znudził, nie zamierzam jakby robić wielkich kampanii wokół tego, ale po prostu wiem, że ten materiał faktycznie on pomógł wielu osobom i też wiele osób jakby po nim mi pisało, nawet lata po premierze już, że to faktycznie zrobiło im robotę. No to jest naprawdę dobry materiał. W sensie unikalny, tak mi się wydaje. Rozglądałem się za innymi, w sensie za konkurencją, dopiero po zrobieniu tego. Tak samo, ja zrobiłem tylko 2 kursy swoje własne, wszystkie inne sprzedaję cudze i tak samo było, nie, w sumie nie, w tym kursie to było inaczej, bo wiedziałem dokładnie, co robią wszyscy inni i wiedziałem, że chcę zrobić inaczej. Natomiast przy Mailketingu ja wiedziałem, co chcę przekazać, nie interesowało mnie w ogóle, co o tym mówią inne osoby, chociaż wiedziałem, że trochę osób o tym mówi, potem dopiero się porozglądałem i powiedziałbym, że zrobiłbym to tak samo drugi raz.
No, to jest bardzo dobry materiał. I mało tego, doczekał się właśnie aktualizacji, tak jak mówisz, nie? Więc to też jest fajne. Co? Jak to? No, Marketing? no była pierwsza wersja, a później było pewne odświeżenie tego, tak? Odświeżenie było, bo zmieniło się prawo, tak. No, I musieliśmy wymienić moduł prawny, więc moduł to prawny... jest Tak, super, tak, że tak, tak. macie po prostu, wiesz, że trzymasz, że to jest aktualne. Aczkolwiek nie Mimo obiecuję... tego, że to jest stary produkt, nie? Tak. Znaczy, 5 lat w sumie to jest sporo, ale nie obiecuję, że aktualizacje będą robione dalej, wręcz przeciwnie w sumie. Czyli nie będą, tak? Spoko. Jaką umiejętność, którą uważasz, że posiadłeś, była najtrudniejsza do zdobycia? To chyba te wystąpienia publiczne, tak mi się wydaje. Jakby to tak mi najbardziej od razu przychodzi do głowy, jak o to pytasz. Może było tego więcej. Właściwie wszystko, co związane z jakimkolwiek wyjściem do ludzi, kontaktem z ludźmi, to wszystko było dla mnie problematyczne, mogę powiedzieć. Okej. Nadal czasami jest, tylko że teraz to już ma mniejsze znaczenie. Okej. Jakbyś miał móc możliwość wgrania w sobie jakiejś nowej umiejętności, takiej, która naprawdę byłaby game changerem. Coś na zasadzie, wiesz, jak w Matrixie. Ty jesteś ten rocznik, że kumasz Matrixa. No, angielski. Teraz jakby też to zdecydowanie angielski na poziomie, nie wiem nawet jakie tam są poziomy, jakimś uber, fluent, proficient, efficient, w ogóle native speaker ze wszystkimi akcentami po kolei. Tak, żebym nie czuł w ogóle oporów przed mówieniem w tym języku. Ty masz w sobie, czujesz taki pierwiastek rywalizacji w sobie? Chyba nie. Znaczy w sumie bardzo mało się rozglądam, patrząc co kto inny robi. Ale chcesz mieć najlepsze na świecie coś. Tak, ale mam na szczęście. Tylko nie muszę dokładnie wiedzieć, co mają wszyscy inni, żeby być o tym przekonanym. Jest taka fajna książka The Deep, się nazywa, Seta Godina. O ile różne książki tego legendarnego marketera, to w sumie mi tak wpływały i wypływały ze mnie raczej bez emocji, to The Deep jest fajne. Może to, że ma 40 chyba stron, z czego 30 to obrazki, czy jakoś tak. Tam jest taka definicja, co to znaczy najlepszy na świecie. To jest kwestia zdefiniuj najlepszy, zdefiniuj świat. I potem działaj, żeby być w tym swoim świecie najlepszy według swoich kryteriów. O, fajne. Fajne. I że warto, co nie? Bo że ten najlepszy spija śmietankę. On tam akurat robi wykres lodów, chyba smak, że lody waniliowe to jest 90% sprzedaży na świecie, kolejny tam jest jakiś tam i to już ma tylko 5 i kolejne 5 to jest na wszystkie pozostałe smaki. Nie wiem, na ile to jest aktualne, możliwe, że pomieszałem w ogóle liczby i smaki, ale jakby taki przekaz jest, nie? Że najlepszy zgarnia największą pulę. I mi się wydaje, że tak jest. Tylko z DNA my tak zrobiliśmy. Potem były produkty na rynku polskim, które obiecywały to samo. Wiem, że nawet nie dorosły do wynikami. Ale to myślisz, że dlatego, że skorzystaliście trochę z zasady pierwszeństwa? Możliwe, czy tak. one też? Mam, wiesz, bardzo dużo opinii, te 10 000 jednak ludzi przeszło to i faktycznie trudno było, mi się wydaje, po prostu dorównać wszystkiemu, jeśli chodzi o ten produkt. Ja czuję, że ty się fokusujesz na jednej rzeczy. No w sumie twoja kariera tak wygląda, że masz fokus na przykład na tą właśnie branżę IT. No robisz jeden biznes bardzo długo. Jak to robisz, że się nie rozpraszasz innymi rzeczami? Bo ja słyszę, że to jest jedna z takich trudniejszych rzeczy do zrobienia, żeby teraz fokus. będziemy robili 4 czy 5 rzeczy naraz, więc akurat nie, ale fokus w danej sekundzie. Włączam sobie ten stoper, teraz robię to i nie jestem w stanie zająć się totalnie niczym innym przez powiedzmy najbliższe 15 minut. Ja takich czasami na Instagramie wrzucam, jak wygląda mój dzień pracy. To wiesz, to czasami jak mam 5 godzin, to jest poszatkowane tak, że są 3 ekrany. Po 5 minut, po 3 minuty, po 20 minut. I tylko, że ten czas to jest wtedy faktycznie skupienie. Ale to jest tak, że ty już się przyzwyczaiłeś do tego, że po prostu masz taki odruch? Czy w sensie, że teraz sobie ustalam, dobra, będę miał fokus i masz po prostu fokus, ale to dlatego, że już 100 000 razy to zrobiłeś? Czy myślisz, że masz jakiś, nie wiem, pierwiastek, wiesz, gościa, który jest konsekwentny? No właśnie, nie wiem, jest mnóstwo ludzi, którzy mówią, że mają problem z tym, nie? Żeby się sfokusować. Ty nie masz. Więc nie wiesz, jak to Może jest. Mam. Ale to jakie to ma znaczenie? Jak trzeba coś zrobić w skupieniu, idzie to szybciej, więc warto się skupić i to zrobić.
A jak koniecznie musisz sprawdzić, co się dzieje w tym czasie na TikToku, to zostaw telefon w drugim pokoju. Okej. Sobie cały czas szlifujesz. Akurat to jest też, że to poznałem się kiedyś, w sumie dużo osób się przewinie przez tą rozmowę, a ja myślałem, że ja nikogo nie znam. Rafał Mazur z Jaskiniowca. On ma takie fajne powiedzonko. Zresztą rozmawialiśmy kiedyś, dużo treści mi nie leży, takie są cisnące, chociaż pewnie wiesz, jak chcesz zdobyć złoty medal w triatlonie jakimś tam w biegu na Kilimandżaro w kąpielówkach, to pewnie trzeba mówić sobie takie rzeczy. Na mnie takie coś nie do końca działa, natomiast bardzo fajne ma takie powiedzonko, że twoim problemem nie jest to, że masz problem, tylko jest to, że robisz z tego problem. I akurat jeśli chodzi o pracę w skupieniu, to mi się wydaje, że to jest ta kategoria. Jak coś cię rozprasza, to wyłącz te rozpraszacze. Zamknij się w pokoju, włącz tryb samolotowy. A co cię może rozpraszać? No telefon, no bo co innego. Rozprasza cię Facebook czy YouTube, to zainstaluj sobie wtyczki, które po prostu wyświetlą ci pustą stronę, jak wchodzisz na przeglądarce. W sumie to jest ultra mądre. Ostatnio nawet gdzieś o tym czytałem a propos tego, że my nie jesteśmy gatunkiem, który łatwo utrzymuje, w sensie na przykład TikTok na nas super działa, no bo po prostu tak jesteśmy skonstruowani. Nie mam TikToka, nie wiem. Ale pewnie tak by było. Że jest coś takiego, że uzależnia, nie? Znaczy wiesz, ja też nie bardzo jestem zwolennikiem pojęcia pod tytułem silna wola. Jeśli ja mam się zmuszać do tego, żeby być w tym skupieniu, to znaczy, że ten jak w Diablo, grałeś w Diablo, tam... Nie, akurat w Diablo nie grałem. Było czerwone i niebieskie, było power i było mana. No a jeszcze stamina białe, to ta siła woli to jest jakiś jeden z tych współczynników. Jak go używasz, to on po prostu to się zużywa. Dochodzisz do momentu, o niektórych pewnie po 5 minutach, że już masz całą siłę, silną wolę wyczerpaną, no i potem co? I potem się rozpraszasz. Więc trzeba sobie po prostu pomagać. Jak na spotkaniach AA, na których by the way nie byłem nigdy, ale jest powiedzonko dość mądre. Jak nie chcesz się poślizgnąć, to nie idź tam, gdzie jest kurwa ślisko. Więc takie ułatwianie sobie przez organizację miejsca pracy, mi się wydaje, że to robi robotę. Ja mam, wiesz, swój stół, na nim stoi komputer, pali się świeczka, w tle sobie leci muzyka z winyla na wielkich, pięknych kolumnach i ja wtedy robię po prostu, tak jak rozmawialiśmy, szybko, dobrze i wpadasz sobie w trans, tak? I robisz. A to wymaga praktyki na pewno, bo jest tak faktycznie, wiesz, ja mogę być jakiś zmęczony, coś, oczywiście, że czasami to się nie udaje, bo jestem na przykład zbyt zmęczony, bo siedziałem długo, bo nie wiem, no bo cokolwiek, co nie. I są takie dni, że nie mogę się skupić. Ale często jest tak, że nawet jak nie mogę, to jak siadam i zaczynam robić, to się okazuje, że jednak mogę. Kto w biznesie ci pomógł? Często się radzisz innych, mądrzejszych od siebie? Nie. Staram się nie radzić w sumie. Jesteśmy sobie z moją Emi, mamy ogląd różne perspektywy, uzupełniamy się i tak zwykle to jest, że jak my coś wymyślimy i zderzymy dwie różne perspektywy i dojdziemy do wniosku, że to jest okej, to jest okej, a żebym tak kogoś się radził. Ostatnio radziłem się właśnie wspomnianego Mirka Burnejko na jeden temat i też w niektórych tematach sobie po prostu wykupujemy konsultacje biznesowe z mądrzejszymi osobami albo z osobami, które po prostu mają inne doświadczenia niż my. Jakie na przykład konsultacje kupujesz? Rozważaliśmy zakup kawałka jednej firmy. Mieliśmy na ten temat w sumie 2 chyba sloty konsultacyjne i nam powiedział konsultant bardzo jasno po 4 godzinach rozmowy, że lepiej tą kasę przepierdolić na tyrolkach. A ja mówię, a czemu akurat na tyrolkach? A co, tyrolki złe? I to było w sumie taki moment, że faktycznie gość, który... To akurat nie chcę mówić kto, bo chyba i tak będzie raczej jasne za jakiś czas, jakiej firmy ostatecznie nie kupiliśmy, więc nie chcę powiedzieć, kto nas od tego odciągnął. Sprytnie. Żeby tam nie było jakichś kwasów, ale ogólnie pokazuje taką perspektywę, tylko też jest kwestia zaufania. I jest takie mądre powiedzenie, że słuchaj osób, które wiesz, że wiedzą więcej od ciebie. A tak opinia jakichś randomów w ogóle mnie nie interesuje, albo jak ktoś mi mówi, że coś robię źle, albo że mam za mało lajków na LinkedInie. W dupie to mam, bo ty masz 1 miliard lajków na LinkedInie, a masz puste konto, nie? I jakby zależy po co się to robi. Jak ktoś robi po to, żeby mieć lajki, to faktycznie ta osoba wygrywa. Mi to nie na tym totalnie zależy. No tak, tylko trudno jest, wiesz, mieć przekonanie, że ta osoba, która ci radzi, wie o tym, co mówisz. To jest trudne, nie? To znaczy najlepiej by było, jakby była w tym miejscu, do którego ty chcesz dojść, nie? I już to zrobiła kilka razy, ale konsultanci przeważnie nie mają takiego doświadczenia.
No akurat na konsultację poszukiwaliśmy w obszarze, w którym totalnie nie wiedzieliśmy nic, nie? Więc a wiedzieliśmy, że ta osoba akurat ma doświadczenie w tym i to była faktycznie kwestia zaufania i to zaufanie zostało dowiezione zdecydowanie. Te konsultacje, powiedziałem zresztą, tej osobie mogłyby kosztować spokojnie 5 razy więcej. Okej. To potem ci powiem. Właśnie chciałem drążyć, ale sobie zastanawiałem się, czy sam podrążę. Czasem ciszą, wiesz, próbuję zadać pytanie, nie? Kiedy było ci najtrudniej o ten czas dla siebie, ale wtedy, kiedy to już było dla ciebie takie niewygodne, bo ty tak mocno deklarujesz, że ty musisz mieć tą swoją przestrzeń tego wolnego czasu. Czy w biznesie masz takie momenty, czy jednak biznes od pewnego momentu udało ci się projektować w taki magiczny sposób, że wiesz, że wszędzie, gdzie inwestujesz ten swój czas, no to on jest taki, wiesz, i ekscytujący, i fajny, i okej, mogę go tam poświęcić, czy wiesz, co cię wkurza, co jeszcze musisz robić, nie? No to wkurzają mnie na pewno wszystkie kwestie administracyjne związane z jakimś tam operacyjnym działaniem firmy. To akurat większość z tego robi na szczęście Emi, ja nie muszę, ale też czasami muszę. I no to tego nie lubię, ale tu staram się jakoś czy automatyzować, czy właśnie jakieś tam automatyczne analizowanie faktur, wrzucanie do odpowiednich katalogów, tam jakoś zaprzęgać do tego te różne narzędzia, które już potrafią to robić. A teraz czasu na inne rzeczy poza zawodowymi jest mniej niż było jeszcze pół roku temu, ale jakby to jest świadomy wybór, co nie, że teraz jest ten czas. Jakby ja teraz czuję się dobrze, teraz czuję się silny, teraz czuję się taki sprawczy, mam dużo energii i teraz faktycznie to nawet nie powiedziałbym, że można docisnąć, bo ja nie czuję się, jakbym dociskał. Czasem faktycznie, jak zamykam komputer o 2 rano, no to chce mi się po prostu spać i potem cały kolejny dzień nie jestem w stanie na przykład pracować, ale po prostu teraz jest taki czas i już. Na pewno nie będzie tak, że tak będzie wyglądała cała reszta życia, ale jak chcemy odpalić, wiesz, 3 biznesy jednocześnie nowe, mając 2 aktualne, no to musi wymagać trochę zaangażowania, samo to się akurat nie zrobi. I tak się cieszę, że i tak to się udaje zamykać w tych 5-6 godzinach dziennie, a nie 16. Nie no, tak. No, mi się wydaje, że to jest poukładane na tyle fajnie, że faktycznie i tak bardzo niewielkim kosztem udaje się te rzeczy pchać do przodu. Tak bym powiedział, z tego jestem bardzo dumny. A był taki czas faktycznie, na przykład, że jak byłem w kinie, to przez pierwsze 10 minut byłem wściekły na siebie, że ja siedzę w kinie, a nie pracuję, a po 10 minutach zasypiałem na resztę filmu, byłem tak zmęczony. I to sobie wtedy obiecywałem, że kiedyś tak nie będzie, no i teraz tak nie jest. A jaki to był okres? To było jak łączyłem jednocześnie jeszcze programowanie zawodowe z blogiem, podcastem, z występami, ze szkoleniami, plus miałem jeszcze portal parentingowy.pl się nazywał, zrobiłem go sam od zera i blog parentingowy i... rzeczywiście, był taki moment. No, ale to do tego nie ma co wracać. Ale chociaż jak ten portalik odpaliłem parentingowy.pl, to ja byłem przekonany, że to jest ten moment, nie? Że to jest coś super. I faktycznie byłem zadowolony, że zrobiłem go w pojedynkę po prostu w kilkanaście godzin popołudniami i że jak ta branża parentingowa, ja sobie obserwowałem przez jakiś czas i to wystrzeliło, tak wypadł ten portal nie wiadomo skąd i było takie poruszenie na tych blogach parentingowych znanych, jakieś takie artykuły, co to w ogóle jest, kto to zrobił, co to się w ogóle wydarzyło, nie? Gdzie tam można kupić reklamy, czemu to nie jest monetyzowane, czemu tam nie ma moich postów, to było śmieszne, a to był rok 2012-13 chyba jakoś tak. I wtedy też pamiętam do kilku parentingowych tych blogerek i blogerów się poodzywałem, wysłałem jakąś tam stronę do beta testów. To w ogóle był dość innowacyjny pomysł, nie? Bo to był taki niby agregator, których teraz jest dużo, wtedy nie było. Mi się wydaje, że to był taki w parentingu, to na pewno był jedyny przez jakiś czas. A to był bardzo dobry moment moim zdaniem na takie agregatory, bo jeszcze też pamiętam, tam powstawały takie na przykład Durszlak, nie wiem czy kojarzysz? Taki agregator właśnie blogów kulinarnych. Właśnie w tamtym czasie, dosłownie. Myślę, że 2013 to były takie czasy takich produktów, więc to niezły pomysł. To się narodziło najpierw jako agregator blogów programistycznych, to zrobił mój kolega. Potem właśnie w tym konkursie Daje się poznać zrobił, albo nie pamiętam, czy to on, czy to ja, coś podobnego dla blogów programistycznych, które biorą udział w tym moim konkursie. I potem właśnie wziąłem ten mechanizm, się okazało, że jak tam jest dodane 20 blogów, to wszystko działa super. A jak się dodało blogów 700
I to parentingowych, gdzie to stawiały osoby nietechniczne, więc w tych RSS-ach były błędy, więc tu coś się wywalało. No to tam sporo było tego dziubania, ale to potem to już było faktycznie odporne, co nie, tam można było nielimitowane ilości treści wrzucać i to i tak śmigało bez zająknięcia. No, było w Stanach chyba takich kilka bardzo dużych projektów, które tak ładnie szły, pamiętam, w tamtym czasie, bo ja też tam gdzieś obserwowałem takie startupowe rzeczy. No, to było fajne. Ale właśnie jakbym to traktował jako startup, to faktycznie może to by poszło jakoś tam w tamtym kierunku, bo pewnie można było to jakoś zmonetyzować, a po prostu mi to się znudziło po jakimś czasie. Z tego co wiem, mocno się wkręciłeś w terapię samego siebie i w sensie w ogóle terapię psychologiczną. Co byś o tym powiedział? W ogóle to jest wygodny temat dla ciebie, żeby o tym gadać? No. Tak? Okej. Dobra. Co bym powiedział, że warto się przejść i popróbować. A co ty wyciągnąłeś dla siebie? Gdyby nie terapia, to byłoby inaczej pod jakim względem dzisiaj, jeżeli chodzi o To zależy, ciebie? która. Teraz tak zabawowo jestem na 3, Okay. każda w innym nurcie. No tak. Ale ta ostatnia, ta trzecia, co mówisz, no to już nie jest taka, mówisz zabawowo, nie? No znaczy, że jakby nie ma jakiejś takiej palącej potrzeby, żebym, no, dzisiaj miałem na 21 ujście, ale napisałem do typa, że będę późno wracał od ciebie, więc nie pójdę. Popoznawanie siebie, poanalizowanie jakichś rzeczy, takie spojrzenie z zewnątrz. Ja to teraz tak patrzę na to hobbystycznie, plus analizuję i przeglądam się jakimś moim cechom, które mogą generować pewne problemy. No i ten gość mi mówi, jaka ta cecha może być i co to jakie może to mieć konsekwencje. No chyba tak. Okay. A to jakby pierwsze pójście. Ale czyli robisz to, żeby usuwać ewentualne blokady, które mogą się pojawić, tak? Żeby być lepszym człowiekiem, można powiedzieć. To akurat bardziej prywatnie, bo w biznesie nie wydaje mi się, żebym potrzebował usuwania jakichś blokad. Tak. A pierwsza terapia w ogóle, zanim poszedłem na terapię, to ja wiesz, znałem 2 stany, albo jestem wesoły, albo jestem wkurwiony i tyle, co nie? A się okazało, że tych emocji, czy uczuć, czy tego wszystkiego to jest cały wachlarz. Mało tego, że każda osoba, no byłem dzień na studiach psychologicznych, to mogę o tym mówić, co nie? No to tak. Że każda osoba odczuwa to na swój sposób i zachłysnąłem się tym trochę. Przeczytałem masę książek psychologicznych i tych jakichś prawdziwych takich od tam Junga, Freuda, czy od Frankla na przykład, ale też jakichś opracowań, jest taka książka nawet polska, Emo Sapiens się nazywa, to czytałem, chociaż czytałem różne opinie, ale to tam fajnie mi pokatalogowało niektóre rzeczy. Emo Sapiens? Chyba tak to się nazywa. Dobra. Ale to książka o czym? O emocjach u ludzi. A, myślałem, że o... No. Myślałem, że o subkulturze emo? Tak, dokładnie. Nie. Co tu się Ojej. Dobra. To nie. To z takich to polecam z kolei Długa droga z piekła autorstwa Merlina Mansona. Jak ktoś chce, może nie emo, ale autobiografię takiego pojeba. Ale w każdym razie takich książek o emocjach, o uczuciach sporo pochłonąłem i każda była dla mnie naprawdę fascynująca, co nie? Jakby dużo bardzo. O tym, w jaki sposób dzieci na przykład odbierają świat. Kiedyś bardzo mocno promowałem książkę, nazywa się Emocje w sercu dziecka albo W sercu emocji dziecka. Mi się to zawsze miesza. I na tyle, że dostałem z wydawnictwa maila, że skończył mi się nakład, co nie? I to masa osób kupiła. Mało tego, kiedyś zrobiłem taką akcję, że moja asystentka kupiła to 50 wybranym przeze mnie osobom, rozesłała w Polskę. Coś właśnie z tą książką. Ona jakoś we mnie, pamiętam, że mi płakałem ją czytając. Ona coś tam pootwierała we mnie. I w ogóle otwarcie na samo to, że coś można przeżywać w jakiś sposób, że wiesz, to nie jest tak, że chłopaki nie płaczą, albo że to, że ja jakiś, nie wiem, jestem zły, to z czegoś to wynika, a nie po prostu, bo temu, że świat jest chujowy i tak dalej. To mi dało takie spojrzenie. Spoko, a co? Choć ma też konsekwencje negatywne, jak się trafi osoba, która chce ci wmówić coś, co ewidentnie nie jest prawdą, a ona ma takie poglądy. To teraz już to bym był w stanie jakby wychwycić. Wtedy troszkę mi tam życia popsuła pani jedna. Ale i tak jestem jej wdzięczny, bo inne rzeczy, niektóre rzeczy były bardzo na plus, niektóre tak z perspektywy czasu tak sobie. Trzeba też trafić na dobrą osobę, nie? No monitorować samemu to, że tak powiem chyba, tak jakby nie poddawać się tak ślepo. Co było triggerem, że w ogóle się zainteresowałeś tym i dlaczego poszedłeś na... Nie rozumiałem sam siebie. Okej.
Chyba to jakoś tak. Mhm. Plus właśnie tam biznes troszkę się zaczynał, hejt bardzo mnie dotykał, Okej. nie wiedziałem co dalej, to jakoś było tak po napisaniu mojej książki, że się cieszyłem, że ona wyszła, ale nie wiedziałem co ma być później i kto mi ma powiedzieć, skąd ja mam wiedzieć, są względem mnie jakieś oczekiwania, Mhm. nie za bardzo mam z kim o tym porozmawiać i jakoś tak w sumie doprowadziło mnie do tego gabinetu. Mhm. Czuję. Polecam. Generalnie Mhm. jakby to nie jest łatwe i można trafić źle, można trafić dobrze, ale warto jest poszukać. Tak, to nie jest też dla każdego na pewno, Mhm. ale może być to ciekawe doświadczenie. Mhm. Co czujesz, że musiałoby się stać gdzieś na twojej ścieżce, żebyś w pewnym momencie stwierdził, dobra, walę ten biznes i w sumie nie wiem, czy miałeś jakieś alternatywę, ale żebyś po prostu w którymś momencie, wiesz, przestał robić na przykład ten biznes, który robisz, no bo robisz go konsekwentnie dosyć długo. Widzisz taki Jak scenariusz? zobaczysz, że tak się stało, to wtedy mnie zapytaj. No Okej. nie wiem, na razie nie zamierzam, chyba że... Znaczy, ja też sobie zdaję czasami sprawę z tego, że Mhm. w sumie rozmawialiśmy o tym, że energii, mimo tego, że dziś mam dużo, to będę dętka pewnie potem do końca dnia, być może nawet jutro Mhm. też, Mhm. bo tak. I może się wydarzyć, że teraz jestem taki podekscytowany, a za 2 tygodnie dopadnie mnie coś, na przykład, że kurde, już nie dam rady. Ale tylko z Okej. drugiej strony wtedy wiem, że dam sobie 2 dni totalnie luzu i po prostu, że tyle. wróci na jakąś tam... Mhm. Jak teraz jestem gdzieś tutaj tak na górze i ja sam to czuję, że to może być trochę niebezpieczne, bo już tak też bywało i to się kończyło różnie, Mhm. to jak tam zjadę w dół, to potem sobie, jak widzisz, jak kurs Bitcoina sobie wrócę gdzieś tam na te... 87 No na przykład. jak dzisiaj. Ten nikt nie wie, co to jest dzisiaj dla nas. To jest najlepsze. Co dziś czujesz, że jest u ciebie w biznesie największą barierą, którą jakbyś przeskoczył, to wiesz, zeskalowalibyście się mocniej? Czy w ogóle na skalowaniu ci zależy, czy na czymś innym? Wiesz o co mi chodzi? Na skalowaniu ewentualnie Mhm. przychodu na pewno nie zespołu, co nie? Jakby Mhm. zawsze Jasne, mówiłem, jasne. że dużej Mhm. firmy nigdy bym nie chciał mieć z racji Mhm. tego, że to jest dla mnie zbyt skomplikowane i wierzę, że można się bez tego obyć. Mhm. Więc szczególnie tam lata temu jakieś takie rywalizacje to może dużo powiedziane, ale tam patrzyłem jak inne osoby, wiesz, tu zatrudniały 50 osobę, 100 osobę. I wtedy tak myślałem, ciekawe jakby to było, ale po sekundzie miałem tylko myśl, kurde, współczuję, jak ja się cieszę, że tak nie muszę, co nie? Mhm. Teraz bariera, to w sumie ta rozmowa z tobą da mi sporo do myślenia, bo znów powiem, że angielski. I to jest trochę głupie z mojej strony, że blokuje mnie coś, co obiektywnie patrząc nie powinno. I masz na niezłym poziomie. Nie? Więc... Tak, właśnie o to chodzi, jakby, no. że nikt mi nie powiedział, że nie jest good enough. Oprócz ciebie samego. Tak. No, Temat na terapię. Może dziś jednak napiszę do gościa, że przychodzę. jednak wpadam. Jakbyś mógł dostać jedną prawdziwą odpowiedź na pytanie i byłbyś przekonany, że dostaniesz dobrą odpowiedź, ale miałbyś tylko jedno. I nie mówię tutaj o biznesie, może to być, wiesz, cokolwiek innego. To na jakie pytanie chciałbyś dostać odpowiedź? I o krypto mówić nie możemy. Oprócz krypto. O, za dużo to się przywija. To wyjdzie na to, że jestem jakimś kryptoheadem, a nie jestem absolutnie. No. Jedno pytanie, na które nie wiem, czy coś takiego jest, szczerze mówiąc. No, nie... Dobra. Ale kogo bym miał o to zapytać? No, ale nie, to ja ci nie powiem, no bo to nie to zależy. To zależy od tego. Nie, no chodzi o to, że miałbyś pewność, że ta osoba powie ci rzeczywistą prawdę. Oglądasz Hotel Paradise? Nie. No to tam jest takie coś jak wyrocznie było i tam się wrzucało krateczkę z pytaniem i się dostawało odpowiedź na temat innych uczestników programu. Okej. Myślałem, że na temat zasady działania świata albo fizyki kwantowej. Nie, Wiesz co, tak w sumie zaskoczyłeś mnie trochę tym pytaniem. Chyba bym takiego teraz nie wymyślił, szczerze mówiąc. Kiedyś miałem takie rozkminy, co bym powiedział z kolei sam sobie sprzed 10 lat. No. I bym sobie powiedział, że będzie dobrze. Rób ty swoje. Okej. Będzie dobrze. A jak czujesz, że nie jest dobrze, to znaczy, że jeszcze nie koniec, bo na koniec będzie dobrze. Okej. I teraz w sumie tak samo bym usłyszał, mam nadzieję, od siebie 10 razy starszego. Czuję w tym coś w stylu zaufaj procesowi, tak? W sensie... Procesowi, sobie. Okej. No. Spoko. Powiedz mi, Maciej, czego ty się boisz? Ale tak naprawdę.
Zadała mi to pytanie córka 4 lata temu, jak gdzieś tam jechaliśmy we dwójkę i w ciągu ćwierć sekundy odpowiedziałem, że samotności. Ale już chyba się nie boję. Wtedy się bałem. Czego się teraz boję? No głównie to chyba jakieś zdrowie. Teraz mamy tam różne przeboje akurat zdrowotne, szczerze mówiąc, w otoczeniu i to na pewno jest coś, co daje do myślenia. Tego warto dbać troszkę o siebie. Z drugiej strony, jak ktoś się nie pójdzie zbadać, to może tego nie ma, co by tam wykryli. Fakt. Dopóki nie puścisz rumby w chacie, to nie wiesz, ile miałeś kurzu, nie? No. Więc ona może go generuje. Nie, tak naprawdę, no to w sumie boisz, no to chyba bym tak powiedział, bo tak naprawdę jeśli chodzi o bardzo różne sytuacje życiowe, to w sumie czasami sam siebie rozczarowywałem, ale zwykle jednak nie. I mam takie zaufanie, że w różnych sytuacjach, co by się nie działo, to już tyle się wydarzyło przez te 42 lata, a jestem nadal na wysokiej energii, że po prostu sobie poradzę. Przytoczę twoje słowa. Ty kiedyś w rozmowie powiedziałeś, chciałbym mieć szczęście i spokój i zostawić po sobie coś fajnego. To jest takie to jest twoje słowa. No, Maciej Coelho. Tak. Wyryjcie to na moim nagrobku. Tak, dokładnie. Pytanie, co to dla ciebie w ogóle znaczy? Z tym, że zostawić po sobie coś fajnego, to mi chyba przeszło. Okej. Czyli nie patrzysz w ogóle na jakieś legacy, spuściznę taką, którą tworzysz? Hardware Ledger zabiorę ze sobą, nikt pinu nie będzie znał i tak. Nie, tak naprawdę to... Albo wyrzucisz na wysypisko jakieś. Wiesz co? Kiedyś nawet miałem wystąpienie i tak mówiłem nawet ze sceny do ludzi, że liczy się to, ile osób przyjdzie na twój pogrzeb. Teraz z perspektywy czasu, ja to mówiłem chyba z 9 lat temu, to w sumie takie trochę głupie. Nie wiem, czy to się liczy. Wydaje mi się, ja przynajmniej staram się tak skupiać na tym takim trochę mikro świecie bardziej niż makro. Okay. I to, czy komuś tam będzie dobrze przez to, że ja coś zrobiłem, to właściwie w dużej mierze zależy i tak od tych osób, do których to dociera. Nie jest to w ogóle moja odpowiedzialność. Ja chcę po prostu dawać z siebie tyle, ile mogę w aspektach, na których mi zależy, żeby być dumnym z tego, co robię. No i być szczęśliwym przy okazji też. Właśnie to dążenie do szczęścia, ono jest takie u ciebie, widzę, że duże, domyślne? No dzień dzisiejszy powiedziałbym, że jestem szczęśliwy. Przez długi czas bym tak nie mógł powiedzieć. Więc można powiedzieć, że checked. Spoko. Nie, bo ja się zastanawiam, czy to jest takie, bo to jest takie domyślne, często bezrefleksyjne, że dążymy do tego szczęścia. Czasem może wcale nie trzeba dążyć do szczęścia. No tak, znaczy czasem może warto zauważyć, że ono po prostu jest. Jakiś, nie wiem, wiesz, jakiś tam nie wiadomo, jakich celów na 15 lat, nie wiadomo czego. Właśnie ty w ogóle chyba nie stawiasz sobie celów. No, dzień dzisiejszy po prostu jest takim dniem, w którym i tak teraz jesteśmy. Nie wiadomo, co się wydarzy. Miłosz Brzesiński kiedyś w jednej rozmowie powiedział, nie pamiętam u kogo, pamiętam, że on, że kilkaset lat temu nikt nie zastanawiał się nad tym, czy jest szczęśliwy, czy nie jest szczęśliwy, po prostu sobie żyli, więc może to my sobie teraz wmawiamy w tej cywilizacji przepychu, że musimy być jakoś tam specjalnie szczęśliwi, co nie? I w ogóle co to znaczy dla każdego co innego. To usłyszałem dawno, to mi tak dało troszkę do myślenia, no. Aczkolwiek Miłoszu jednak ja bym chciał być szczęśliwy. W McLarenie. No na pewno się lepiej płacze w McLarenie niż w Fiacie Multipla. No, w Multipli. Ona ma tyle oczek, że tam z tej Multipli to te łezki szybciej ciekną. Tak, i ten odcinek sponsoruje Fiat Multipla. To było ciekawe. Dobra, to jedziemy po Daci od razu. To też nie zgadza się na sponsoring. Nie mogę tego powiedzieć. Możesz. Może mogę w sumie, bo nikt mi za nic nie zapłacił. Dostałem kiedyś jako celebryta białostocki zaproszenie do otwarcia salonu samochodowego. Myślę, kurde, fajnie w sumie przejdę się. Patrzę, kurwa, podpisano Dacia, nie? Taki. No, grubo. Jaki celebryta, takie zaproszenie. Nie poszedłem. Ale mógłbyś. Tak. Nie, no ja myślę na przykład, wiesz, sponsorem tego podcastu mógłby być jakaś chińska marka, bo oni teraz wlewają strasznie dużo Słyszałem o tym, budżetu. Tak. Mój znajomy sobie kupił, że są bardzo tanie i że są naprawdę dobre, podobno, co nie jakby, nie podobno. Wiem, moje motoryzacyjne, celów sobie nie stawiam, ale tak, motoryzacyjne 2 najbliższe mam i nie jest to chiński elektryk.
Ale wiem, że ładują bardzo dużo tutaj budżetu, nie? Marketingowego. I nie tylko marketingowego, jakby, że te samochody no. są z tego powodu tanie, po prostu, że tam jest władowana masa kasy, podobno jakieś tam subwencje są, żeby po prostu one były dostępne. Ciekawa strategia, no tak. Fajne to jest a propos tego planowania. Ja słuchałem twojej rozmowy. Kurczę, nie pamiętam jak ma na imię ta dziewczyna. Nie polskie imię. Takie Nino. O, tak. Czekaj, czy. Tak. Tak? Dobrze powiedziałem? Nie wiem, bo to nie ale, takie... Tak, Nino, ale no. takie nietypowe. Tak, Nino, gruzińskie. No. Tak, no. I tam powiedziałeś, że jeśli 10 lat temu zaplanowałbym drogę, która faktycznie się wydarzy, to na pewno byś nie trafił, a jakbyś miał plan na bardzo długi termin, to prawdopodobnie nie chwyciłbyś różnych okazji, które po drodze się wydarzyły. To ja sobie zapisałem. Jakie rzeczy mówię? Serio? To jest twoje słowa. To ciekawe, ile dziś powiedziałem takich tych. Nie, to jest, wiesz, to bardzo mnie zaciekawiło, nie? No w sumie zgadzam się z tym akurat, tak. Twoje słowa. Ale to, czasem mówiłem coś dawno temu, z czym się nie zgadzam, ale to było niedawno, chyba tak, zgadzam się. Tak, bo to jest takie fajne, że właśnie pokazuje, że można nie planować i to i tak płynie. Znaczy nie planować. No, ja od dawna naprawdę po prostu wierzę w siłę tego procesu, co nie? Tylko nie, żeby się trzymać na ślepo, tylko że optymalizować go w trakcie, ten kierunek. A właśnie kiedyś nawet taki mail był, a to już to było śmieszne, o tym mogę chyba powiedzieć. Mirek Burnejko, wspomniany już wielokrotnie, pozdrawiam serdecznie Miro, miał coś takiego jak szkoła ustalania celów, możliwe, że nawet ma. I kiedyś byliśmy akurat razem, jeszcze właśnie ze wspomnianym wcześniej Andrzejem w jakimś hotelu we trójkę, bo kiedyś tak jeździliśmy czasami sobie po kilka dni, czy w góry, czy do Białowieży. I on dostaje mojego maila z automatycznej sekwencji Slowbiz o tytule "Co zamiast celów?" I tam jest taka rozkmina, że może być kierunek, że ja tam celów nie mam. A on mówi, no kurwa, akurat dziś jak otwieram szkołę ustalania celów. To tak się niechcący złożyło, tak. No, zrobiłeś mu, no tak. Ale znaczy, wiesz, to nieustalanie celów to nie jest też takie lecenie całkowicie na ślepo, dlatego czymś warto się kierować. I tam właśnie było, że na pewno były, że wartości, nie pamiętam, bo ten mail był pisany już strasznie dawno temu, wartości, kierunek, rytm, czy chyba coś takiego, że dbać o coś trzeba i monitorować, czy mniej więcej to, gdzie zmierzamy, to jest to, gdzie chcemy zmierzać i korygować ten kurs, ale niekoniecznie, żeby się nastawiać, że tam na końcu czeka jakaś wielka nagroda, a potem będzie już super. Bo może tak wcale nie być. Tu też czasami też jest taka narracja, nie, że jak osiągnąłeś te swoje cele, to oznacza, że jesteś pizdą i miałeś za małe cele. No to ja z tym się nie zgadzam totalnie akurat. No. Ja jak sobie osiągnę cel, to bardzo lubię sobie go poświętować i właśnie jestem wtedy super gościem, że sobie ten cel osiągnąłem. No czuję to, ale czuję, że masz coś takiego chyba, popraw mnie jeśli się mylę, że często masz taką jakąś refleksję, żeby zapytać się siebie, czy idę w dobrym kierunku, wiesz, robisz sobie taką... To regularnie, tak. Jakiś mam notesik, w którym dużo piszę, długopisem, jakichś, wiesz, takich myśli z głowy. Tak. Jest też trend, żeby o tym gadać z AI-em, co w sumie próbowałem, nie powiem tak, żebym strasznie polecał, bo to jest znowu oddawanie jakichś części kontroli nad sobą tym głupim maszynom. Przepraszam teraz maszyny jeszcze. Jak... W razie czego. Tak, w razie czego. No, będą transkrypcje robić i mogą cię dorwać. No, sam zrobię i potem porobię z tego mailingi pewnie jakieś z tej rozmowy. Znaczy mi porobią. No więc tak, no to o celach to w sumie chyba tak, o pytaniu siebie to jak najbardziej. Jakby, jeśli robisz bardzo rzeczy wbrew sobie, no to właśnie to nie jest, wydaje mi się, powód do chwały, że ojej, pokonałem sam siebie, tylko raczej warto się zapytać, co jest nie tak. Ale mówiłeś, że notujesz sobie sam? Tak. I masz na to, w sensie, nie wiem, siadasz sobie, ja widzę, siadasz sobie różnie. Nie. To nie jest ustrukturyzowane. Kiedyś notowałem sobie co środę, tam faktycznie, ale to było lat temu z 10. Ja tych notatników mam dużo zapisanych, one się tam walają w różnych jakichś tam szafkach, w których czasami znajdę jakieś, wiesz, moje notatki, na przykład ostatnio znalazłem z 2013 roku. Otwieram notesik jakiś randomowy, co leży gdzieś tam w jakiejś szufladzie, patrzę, wow, nie, ty, ciekawe kim byłem 12 lat temu. I to jest takie ciekawe. Okej. I jak patrzysz na siebie wstecz, to jesteś zadowolony z tego, kim byłeś, tak? Znaczy z tego, kim jestem. Okej. Przypomina mi się cała ta droga. No, byłem różny. Nadal jestem różny. Nie jestem jakiś
Meganai, ale czasem jestem. Fajne, podoba mi się to. Maciej, w tym podcaście zawsze staram się dać tak, żeby podsumować to wszystko, albo nie podsumować, taką przestrzeń dla gościa. Wiem, że też ogólnie trochę jej miałeś, ale... Bardzo dużo dziękuję. Tak. To ja dziękuję, że ją tak fajnie wypełniłeś. To jest miejsce na chamską reklamę, myśl dla ludzi, coś, co ty chcesz powiedzieć, nie coś, co ja moderuję. Mam wrażenie, że przez cały czas tak było. Teraz nawet nie wiem, ile czasu rozmawiamy. Wiesz co, to jest 7 godzin. nie wiem dokładnie, ale coś około. To jest Remarkable, co masz? Czy to jest nie. Tablet. Apple'a. Okay. Nie, ale Remarkable jest na liście. Miałem, polecam, jest tak? Rewelacyjny. Ale ten czarno-biały czy kolorowy? Z 5 lat temu kupiłem, się okazało, że to była 2. Sprzedałem od razu, bo się okazało, że jest za duży. Ale technicznie wykonanie byłem w szoku, jakie to jest świetne. Naprawdę to jest warte. Tylko trzeba kupować wersję Pro, bo inne wersje... Tak. A to reklama, widzisz, chciałeś. Tylko, że nie moja. Bo wersja nie Pro jest nieszyfrowana. Jak ktoś ci podpieprzy to może sobie z twojego dysku zgrać, co chce. Wow. Dopiero wersja Pro, tak. I to na Reddicie o tym bardzo głośno. Akurat to mi gdzieś tam mignęło. Ktoś mi napisał na Instagramie, że Remarkable jest nieszyfrowany. I jak się okazuje, że jednak jest, to proszę mnie nie pozywać. Być może się coś zmieniło. Znajdę, kto mi napisał, że nie jest. No, ale z nimi to chciałbym współpracować. To jest mega w ogóle produkt, jeżeli chodzi o myślenie, o tworzenie, no takich... Potem szukałem takich, coś jak Remarkable, tylko mniejsze, wielkości normalnego Kindla, który się mieści w tylną kieszeni spodni, na przykład właśnie, żeby sobie pisać. No, znalazłem kilka, wypróbowałem i niestety każde w porównaniu do Remarkable, każde jest słabe. Oni zrobili idealne. No z drugiej strony z Dawidem Myśliwcem też off the records rozmawialiśmy też o tym, bo miał, ale mówił, że wrócił do nowego iPada Pro, ale mówił, że tylko przez to, że właśnie nie było kolorowej wersji, a teraz wyszła kolorowa wersja, więc to też jest ciekawe. To mi było za dużo. A to się pisze. Jeszcze na tablet z kolei to właśnie też ma ten rysik i jest taka nakładka Paperlike się nazywa, co niby ma powodować, że piszesz jak po papierze, no to Remarkable jest 100 razy lepsze niż ta Paperlike. Chociaż Paperlike samo w sobie też jest lepsze niż bez niego. Ale dobra, no to chciałeś reklamę na koniec, proszę bardzo. Dziękuję, do widzenia. Jestem taki skromny nawet, że nie reklamuję. Zreklamuję konkurencję, kurde, teraz jakieś tablety. No, grubo. Powiedz co chcesz ty powiedzieć. Było mi dzisiaj bardzo miło. Mam nadzieję, że naszym telewidzom, słuchaczom udało się coś z tego wynieść. Choć jeśli nie, to i tak było mi bardzo miło. Bardzo tobie dziękuję za zaproszenie i jestem zadowolony, że przejechałem tu do ciebie 200 km i będę teraz tyle samo wracał. To jest poświęcenie. W sensie, nie no, to jest właśnie klasa i otwartość, jeżeli chodzi o dzielenie się wiedzą, bo też, no nie oszukujmy się, kosztuje to i wiele energii i jest... Nie wiem, to jest dobry uczynek, to, że tutaj przyjechałeś. Naprawdę? No, serio. Tak, dla ludzi tak. Ogólnie ja mogę powiedzieć, ten podcast jest trochę misyjnym miejscem, jeżeli chodzi o... Tak, i nie ma tu jakichś... W sensie, to byłby najgorszy biznes ever. Jakby miał być biznesem, podpowiem. No, chyba, żebyś kasował od gości pod 3 koła, nie? Takie rozmawialiśmy. Tak. No, albo 30. Mógłbym. I mam jeszcze pytanie od innego gościa dla ciebie. Ja się zafiksowałem się na tym dobrym uczynku, nie patrzyłem. Nie mogę teraz przez całą drogę z powrotem myśleć, że jaki spełniłem dobry uczynek. Muszę angielskiego się uczyć. Dobry uczynek. No nie wydaje mi się. Znaczy w sumie fajnie, ale tak tego nie odbieram. Dawaj pytanie. Dobra. Ile pieniędzy pasuje w ogóle dla człowieka żyjącego w Polsce? To wystarczająco dużo pieniędzy, żeby się nie przejmować pierdołami i spokojnie żyć tak w perspektywie 10-20 najbliższych lat. Kto pyta? To zobacz, ale nie mów. Aha, nie mogę powiedzieć. O Jezu, tak na... Strasznie trudny podpis. No. Zaraz ci powiem. To ja tu nic nie widzę. Ale odpowiedź znam.
Miała być reklama. No to w Atlasie Pasywnego Inwestora po prostu chłopaki dają wzór. To jest 20 razy roczna pensja. Okej. Czy to miesięczna to chyba nie. Roczna chyba, tak mi się wydaje, tak. Jak tyle naciułasz i masz tyle gdzieś tam, to potem możesz sobie żyć z odsetek. Fair enough. Nie moja odpowiedź, no ale możesz... Nie będę ściemniał. Możecie kupić kurs i potem zobaczyć, co możecie zrobić z tą kasą, żeby właśnie się to ziściło. Tak. Nie? Nie pensja, tylko 20-letnie koszt. 20 razy roczny koszt twojego życia. O tak, to nie jest równe z pensją. No, żeby to odłożyć, to pensję musisz mieć większą. No tak. Ale ta pensja w domyśle, w sensie ja to zrozumiałem. Okej. Pensja, którą chcesz sobie wypłacać. Razy 20. I to jestem pouczony, policzony matematycznie. Życia nie oszukasz. Odsetek nie odszukasz. Chyba, że zainwestowałbyś to nie tak jak tam mówią, tylko w krypto. Ale dobra. Nawet nie skomentuję. To jest tyle. Nie ma już tu nic więcej. Serio, już możecie wyłączyć to. Na razie. Więcej już nic nie będzie. Krótka wstawka z podsumowaniem. Dzięki, że zostałeś do końca. Zgaduję, że jako jeden z nielicznych chciałbym ci się odwdzięczyć. Zauważyłem, że YouTube zaczyna zamykać się na komunikację bezpośrednią z widzami, więc stworzyłem listę mailingową do tego celu. Tylko tam będę publikował niektóre treści. Te, które uznam za najbardziej wartościowe lub intymne, bo uważam, że tam będą tylko ludzie, którzy najbardziej mi ufają. Zadbam, żebyś nie przestał. W mailach możesz spodziewać się m.in. zakulisowych nagrań z gośćmi. Co ważne, nigdzie indziej niepublikowanych. Wartościowej wiedzy o YouTube dla biznesu i sprzedaży, bo tym trochę się jaram, i oczywiście wszystkich informacji przydatnych w rozwoju biznesu, zarządzaniu, ogólnym rozwoju, wzroście, diecie, ćwiczeniach, rutynach i tym podobnych. Będą tam tylko wartościowe materiały wysyłane rzadko. Pewnie raz na miesiąc będzie dobrze, ale to też dopiero za kilka miesięcy. Obiecuję ci, że nie będę używał automatyk z dużą częstotliwością. Wszyscy znamy miejsca, gdzie codziennie dostajesz maile z naciskiem na zakup 100 kursu. Mnie to też wkurza i wiem, że nie zadziała w moim przypadku. Wierzę, że jak masz coś wartościowego, to nie musisz do tego natarczywie namawiać. W skrócie, jeśli znajdę coś wartego twojej uwagi, podzielę się tym z tobą. Jeśli nie, to nie pojawię się w twojej skrzynce. To pewna osobista obietnica. Dzięki za zaufanie i za twój czas, bo to najcenniejsze, co mogłem od ciebie dostać. Jestem twoim fanem i mam nadzieję, że dzięki temu kanałowi coś kiedyś będzie dla ciebie prostsze, tak jak zaczyna być dla mnie. Wracam gadać.